Чем больше мы задумываемся над тем, что мы знаем о себе, откуда мы пришли, что мы делаем, тем больше мы убеждаемся, что нам лгут. Нас обманывают все общественные структуры. А как вы думаете, почему религиозные иерархии никто не трогает? Религиозные иерархии этого мира стоят у самых основ порока. Религиозные иерархии в этом мире созданы теми же людьми, которые дают вам правительство, вашу порочную систему образования, которые создали банковские картели, потому что вашим хозяевам плевать на вас и на ваши семьи. Их волнует только то, что волновало всегда: власть и контроль над всем миром. Нас намеренно увели от правды о том, что такое высшая сила во Вселенной, которую люди называют Богом. Я не знаю, что такое Бог, но я точно знаю, чем он не является. И пока вы не будете готовы увидеть правду, какая бы она ни оказалась, кто бы вам ее ни сказал, хотите ли вы взглянуть на мир по-новому или продолжать играть в свою игру, то рано или поздно вы поймете, что вы заигрываете со вселенским правосудием. Чем больше вы развиваетесь, тем больше вы начинаете понимать природу вещей, тем очевиднее все становится, и вы начинаете видеть ложь повсюду. Вы должны знать правду, искать правды, и тогда правда сделает вас свободным. Им будет непросто, тем, кто полагается на истину авторитета, вместо того, чтобы полагаться на авторитет истины. Джеральд Месси, египтолог. TKD. Спутник, изображённый на древнем шумерском цилиндре. Rosie, get the bag. Вот ещё, и ещё, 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 и ещё, и ещё. Причём мы видим изображение Солнца, Луны, Месяца, семь планет нашего человейника, и спутник изображён как раз на своём месте. Кстати, почему не восемь? В смысле планет? А спросят, наверное, те, кто знает об официальном количестве планет Солнечной системы. Потому что во всех первых цивилизациях планеты — это блуждающие звёзды, а Земля не является планетой, поэтому и семь планет. Но такая концепция, конечно же, будет противоречивой и вызовет диссонанс среди сторонников официального и общепризнанного мироустройства. То, что невозможно идентифицировать, не имеет маркировок, объяснений, а также не согласуется с запусками ракет и пролётов спутников и так судорожно подбирают военные, это древний космический мусор. Нет? А что в таком случае будем делать с подобными сферами, когда ещё не было нашей эпохи и полётов в космос? Как, например, на этой иллюстрации из книги о хороших манерах Жака Леграна, 1338 год. Скептики уверяют, что это воздушный шар. Только вот воздушные шары изобретут только в 1783 году. Петроглифы в Гилгит, Балтистан. Точно такая же сфера, напоминающая бак из-под гидрозила. Поздним вечером 18 августа 1783 года группа самых разных людей, среди которых был итальянский естествоиспытатель Тиберио Скавола, художники, братья Томас и Пол Сэндби, а также пара сопровождающих их дам, присутствовавших на приёме в Виндзорском замке, вышли подышать свежим ночным воздухом на северную террасу замка. Вдруг небо озарилось вспышкой. С севера к Лондону высоко в небе приближался громадный белый шар, от которого эпизодически отделялись шары меньшего размера, цвет которых менялся от розового до фиолетового. Вдруг вокруг белого шара начало образовываться сферическое облако. Пока что визуальное и воспринимается как нечто похожее на комету, но это лишь первый пример. Картина «Распятие Христа», 1350 год. В правом и левом верхних углах изображены две горящие капсулы с человеком внутри. Тоже ничего удивительного, на точно такой же сфере приземлился Юрий Гагарин в среду, 12 апреля 1961 года. Легенда об Уцуро-Буне. Также Уцуро-Фуне и Уро-Буне, что в переводе означает «полый корабль», и прилагающая к ней иллюстрация. История о неопознанном объекте, который был найден в море в 1803 году в провинции Хитачи на восточном побережье Японии, которая есть в трёх текстах. Согласно легенде, привлекательная молодая женщина в возрасте 18-20 лет прибыла на местный пляж на борту пустотелого корабля 22 февраля 1803 года. А рыбаки отвезли её вглубь суши для дальнейшего исследования. Но женщина не могла говорить по-японски, и она там сильно отличалась от всех остальных. Франция, 12 июня 1790 год. В 5 часов утра несколько фермеров увидели огромный шар, который, казалось, был окружён огнём. Шар медленно спускался, колебался несколько раз и упал на вершину холма с такой силой, что разбросал растения по всему склону. Распространение тепла было настолько сильным, что трава и маленькие деревья начали гореть. Сфера была ещё горячей, и от неё распространялся сильный жар. И случилось нечто необычное, если не невероятное. Вдруг открылась какая-то дверь, и вышел такой человек, как мы. Женщина. Но этот человек был странно одет. На ней был костюм, который облегал её тело, и, увидев всю эту толпу, собравшуюся у шара, она сказала несколько слов, которых мы не поняли, и убежала в ближайший лес. Инстинктивно крестьяне отшатнулись в страхе, и это спасло их, потому что вскоре после этого сфера взорвалась. А вот, собственно, и сами древние космонавты. Знаменитая загадочная картина неизвестного художника в интернете распространилась как «Мадонна со святым Джованнино», а авторство приписывают Доменико Гирландайо. Во-первых, лично я не знаю никаких святых Джованнино, а во-вторых, среди всех работ Доменико Гирландайо нет ни одной такой картины. На изображении Мадонна с младенцами Христом и Иоанном Крестителем. Как я это понял? Легко, потому что подобных иллюстраций из тех же древних эпох огромное множество от разных художников. А также главная атрибутика Иоанна — крест из тростника. Но эта картина отличается тем, что неизвестный художник изобразил НЛО. Знаешь, куда идёшь? На указатель все. Вот тоже прут по указателям, не зная дорог. Не задумываясь, кто поставил указатели, зачем поставил и куда они приведут. Но повсюду растаяли легионы пастухов. Конспирологи, эзотерики, маги и целители, аналитики и политологи. Каждый из них работает, не покладая рук, придумывая новую правду. Всё для вас, всё ради вас. Выбирай, кем хочешь быть обманут. Практически во всех мифах сотворения мира мы имеем аналогичную картину. Первозданный хаос, из которого произойдёт сотворение Земли и всего космоса, распределение порядка, конец хаоса. Мировой океан, стихия и заполняемое стихией некое пространство в олицетворяющих формах, первичное состояние. Суша, окружённая этим самым мировым океаном. Небо, которое представляет из себя верхнее море. Некий герой, который побеждает зло в лице обычно дракона или змея, либо великана, иногда это какой-либо зверь. Те же самые концепции мы имеем и сейчас. Вся Вселенная появилась из ничего, пустоты и бездны среди темной материи. А после Большой взрыв начинает устанавливать порядки хаоса. Обозримая Вселенная также изображается в виде яйца учеными, либо пузырей. Первичный океан. Водная оболочка Земли, образовавшаяся в результате охлаждения планеты ниже 100 градусов Цельсия и начавшейся конденсации водяных паров. На Землю полились горячие ливни, и образовались большие водоемы. В атмосфере происходили частые грозы на поверхность Земли. Все одно и то же, потому что это тоже компиляция, которые дошли до нас в таком виде, в укладе религии современников, названной наукой. А вы думали, они такие потрясающие теоретики, что аж определили события за миллиарды лет до нас? Это обычные компиляции. Есть еще сомнение, что фундаментальная наука — это современная религия. Это точно такие же мифы, в которые верят подавляющее большинство, имеющие абсолютное сходство с древними источниками, но иную интерпретацию. Человек вообще ничего не способен придумать абсолютно нового. Так уж устроен наш мозг. Мы можем лишь редактировать из уже полученной информации. Простой тест. Придумайте абсолютно новый цвет. Не серо-буро какой-нибудь или пурпурный. Это редакторы, а абсолютно новый. Мы будем следовать по той же тропинке, рассматривая всю ту же компиляцию нововавилонской эпохи, на которой указано, что это компиляция, переписанная с более древнего источника, уходящая в тысячелетия, и восстановим те самые события, а также учитывая все остальные сказания, разбросанные по всему миру. Сказание было сложено, вероятно, в эпоху второй династии Исина, 7 век до нашей эры, с целью обоснования верховенства Мардука в вавилонском пантеоне, для чего были переработаны шумерские истории. Керамика массового производства, речь, письменность, литература, первые поэтические дебаты, гидротехника, системы орошения, первые проектирования, дамбы, колесо, колесницы, военное ремесло, плуг, первые фермеры, сельские хозяйства, приготовление блюд, целые текстильные фабрики, кирпич массового производства, древесина, металлургия, математика, счет, разделение времени года, геометрия, физика, химия, необычайная для их времени астрономия, крупные города, золото стало самым ценным материалом тоже у них. И стали эталоном богатства тоже у них. Первые украшения, обработка камня самой разной сложности, добыча и освоение огня, использование природных стихий, судостроительство, гончарный круг, использование средств гигиены, системы канализации, туалеты, стекло, монеты, зубные протезы, первые операции, компасы и многое-многое другое. Всего просто не перечислить. Все это придумали не мы. И все это в крайне ограниченных условиях. Среди пустынь, глины, палящего солнца, без крова, знаний, засухи и без ресурсов. Мы только улучшили и сделали передовым их успехи. Пришли на тепленькое и готовенькое. В комфортных условиях. Мы дополнили. Мы по-прежнему пользуемся всем тем, что не принадлежит к нашей эпохе. Это по-прежнему все те же компиляции и заимствования. Это все то, что чудесным образом к нам просто просочилось. В шумерской мифологии Гильгамеш тоже был рожден непорочным. Его матерью, по шумерским сагам, была богиня Нинсун, а отцом Лиль, что переводится как дух, призрак, воздух. Изида родила Хора или Гора чудесным образом. Помимо божественного, Хор имел еще и земное человеческое воплощение. И кроме того, вместе со своим небесным отцом Осирисом служил символом воскрешения. К тому же бог невинно пострадал и был жестоко убит, а своим последователям он обещал вечную жизнь после смерти. Главный христианский праздник Пасха, посвященный памяти о смерти и воскресении Иисуса, напоминает по своей схеме египетский миф об умирании и воскресении Гора, сына Осириса, который временно пришел на землю, чтобы затем снова вернуться к отцу. 25 декабря родился индоиранский бог Митра, которого ещё называли сыном Солнца и светочем мира. Впоследствии он был похоронен в склепе на склоне горы, а Иисус — в гробнице, высеченной в скале, и ровно через три дня воскрес. 25 декабря является также днём рождения Осириса, древнеегипетского бога возрождения, царя загробного мира, который был убит и также впоследствии воскрес. 25 декабря дни рождения греческих богов Адониса и Диониса, финикийской мифологии Адонис — юный воскресающий бог весны, опять воскресающий. Согласно традициям ранних адептов Кецалькоатля, Южная Америка, юноша приносил себя в жертву, искупая грехи других членов общества. Вуьшта ду шу массеран. Дела везийла. Дала доьза, марша догӀийла шу, шу олу буьйса дика. Марша догӀийла шу. Аша йиннарг. Ну, тут много чем может быть тогда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Ассалату вассалату, салат, винегрет, оливье, цезарь. من يهده الله فما يضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد. Как же я скучал по этому твоему знаменитому приветствию, Хаймарс. Хаймарс, цо ошибка даьккхи хьуна цигахь. Хаймарс, цо ошибка даьккхи. Ва барикату аьлла. Даьхка ма бе, Ӏарбо ма ца сан дика иштта. Ӏарбо вац сан. Хорошо, что суна и оццул хууш. Шайна сий дара царна, суна и оццул хаарна. Буьйса дика хуьлда шу вежарий, массаре а. Нагахь санна вай иштта цхьа аьтто балахь дац, тахана цхьа от 5 до 10 минут иштта цхьа хан езара суна чохь, иштта цхьа. Мега, тоба дела тохула. И хӀун ю, и книжник, элира иза. ГӀалат яьккхина ял. Ӏарбочун хатта, цхьа Ӏарбо карор вара те оццул нохчийн мотт хууш? Суна Ӏарбо хуучул нохчийн мотт хууш Ӏарбо карор вара те? Иштта мантитирар дика элира аса, ма вступительно дика яра просто. Ӏа ца велла элира аса. Аса дешне ял боху, аса Ӏоттар еш иштта хӀума боху дац аса. Дешне ял боху аса. Ӏарбоша гӀазкхийн мотт дика хаьара хаьа суна, нохчийн мотт царна тӀе а ала ца гӀара и ма аса. Мотт буй иза, ахча ду уггар хьалха. Хьоьга, масала, YouTube-ахь хьаэцча, цунна ца дуссу, хьоьга. Монетизацию, аудиторию, охват, на какой язык ты концентрирован. Масала, гӀазкхийн маттахь, тумсо, шмумсо цара хӀунда дуьйцу? Охват йоккха хуьлу, монетизация йоккха хуьлу. Цундела нохчийн маттахь ахча кӀезиг даккхало. Цхьамма дийца а дийцира и нохчийн мотт лаьцна, ишкола аьлла цхьа канал яра, цунна ца тӀеэцна, вон масала дара дуьйцу. Иштта оцу нохчийн матте царна хьоьга ахча кӀезиг даккхало. Ахча бахьана лелаш волу саг вуй, оцунна нохчийн мотт вуйга дац. Нохчийн мотт, любой мотт а бохург ду сан иза. Цундела гӀазкхийн матте царна бизнес хӀума лелало. Нохчийн матте кӀезиг ду цигахь. Лучше нохчаш, пускай гӀазкхийн маттахь Ӏамбийр бу, Ӏарбо маттахь Ӏамбийр бу. Ӏарбош нохчийн мотт Ӏамба ца беза, гӀазкхий Ӏамийчарна тоьаш ду царна. Вольф аьлларг вацара, 5 минот ло бохуш вара, 5 минот са, со хӀу аьллачо, вистхилачо, вистхила, иншалла, шуко. Антитеррор, Дела реза хуьлда дош даларна. Суна хӀора адамо шай-шай цхьа мыслить ма дой, шай-шай цхьа анализ йо кху хӀуманца. Иштта цхьацца анализ йинера ас, хӀуманна дац. Вай хьолан анализ йинера ас. Ас йина йолу анализ хьанах лаьцна суна аьлча, хьо цхьа паччахь вуй, ваций, нохчийн паччахь хилий, ца хилий бохуш иштта. Цу тӀехула ю сан тема в основном. Суна хӀинццалц дац, ас даимна гордиться дина, нохчийн цкъа паччахь хилла вац, нохчийн цкъа хилла вац паччахь бохуш дац, вот суна и внушение хета хьуна, чуьйрина хьуна арабский идеология, и санна. Вот в этой теме ду сан разговор ца волу. Нагахь санна, ас постараться дийр дара сайн мысль яц выложить. 5 минут, 5 минут, 10 минут выложить постараться дийр дара ас. Вай иштта, соьга дош дала шу аьтту хилча шайна, и сайн мысль лохучохь дӀаала лаар суна, Дела реза хуьлда. Дош дала вистхуьлуш вац со. Шозза дала дезаш ду. Депутат ма вац со случайно. Мегар ду тӀаккха, ас дӀаэр ду ас тӀаккха. Короче, цхьацца хӀумаш дагадогӀу суна ца волу, вай Нохчийчохь хилла дукха хӀумаш, эцу дукха хӀуман юкъахь хилла ву со ца волу. Масхадовца цхьа суд яц, цхьа шарӀе хин бохуш. Эцу судехь ша хӀун дан деза со уьш? Цхьаьнга хьожуш, вукхуьнга хьожуш, 900 леш ву-кх цо, 209 бу-кх цо, дац. ХӀинца са хьекъалехь, хӀинца ас йина вывод яц, цуьнан ша хӀун дан деза, хӀунда ца хаьа? Потому что он не почувствовал себя паччахьам, дари, ша руководитель почувствовать ца вина цо, ша цуьнан коьрта чохь ду хӀинца, суна санна дац. Со равно ву, массеран дош ду, со массарах тера хила везаш ву бохуш, коьрта чохь ду цуьнан он. Цхьа гӀорчӀ ял дац. Ай, ю къамел ю хӀара, хӀун аьлла, шарӀе кхойкхий, ца кхойкхий дан. ХӀокху хӀара демократический Не, бехк ма билла, цхьа хӀума аьлла тӀаккха хьоьга. Анализ дика ю, къамел дац, но хьо кхин кӀорге хьажа веза хьо. И оцу хӀуманиг, и цунна паччахь хетий, ца хетий, цу чохь Ӏадавина дац, хьежийтар бахьана хӀун ду? Уьш цигахь хӀун бахьана долуш вовшахкхетта бу? И ду цигахь коьртаниг. Первопричина цига хьажа веза хьо. Гена хьажа веза хьо хилча, поверхностно. Ну, кхидӀа дальше висту, хьайла, но главная причина цигахь бусалба дин ду. И хӀун ду ца хаьа, ма-дарра, и бусалба дин ца довзар. Шен буханца царна хила ма еза хаза нийсо йолуш законехь, судехь уьш балхьара цига цхьа решение хир яра. Так хьо паччахь хила веза, руководитель хила веза, чувствовать ты, ца чувствовать ты, это не зависит от одного человека, должна быть система. Это Масхадов, это не человек, это титул, это, который там каждый год там или 4 года меняют люди, лица там меняются. Это просто пост, я думаю, пост и всего лишь. Паччахь чувствовать веш, ца веш, да, закон нарушить, или паччахь вала, ваца чувствовать. Законан хьалха паччахь чувствовать веш вац ша цхьаммо. Каждый наг законан хьалха цхьатера ву тӀаккха бен, цунах цхьа порядок ца хуьлу, хӀума ца хуьлу. А так постоянный хаос и, в общем, жизнь ца хуьлу цунах. Да, антитеррор. И ду-кх ас боху, да, цхьа, сайн мысль правильно цхьа изложить ца гӀа со, но я попытаюсь щас, да, цхьа правильно хьадийца. ХӀинца и мича кхайкхина ву боху-кх, да, и мича кхайкхина ву, и мича кхайкхина ву, хаа ма хаьа, и йо садгичи, да, и мича кхайкхина ву, дари. И на самом деле цига вогӀу веш ма вацара эс метте, да. Ша за демократию, за Нохчийчоь, ша араваьлла, ша къомо хаьржина ма вара цхьана хенахь, да. Оцу хӀуманна тӀехь чекхволуш, оцу хӀуманна тӀехь ша и кӀант хила яхьарий, и цига вогӀу веш вацара на самом деле, дари. Ну, иза кӀорге ца гӀерта со, да, цига, кӀорге гӀийча. Ну, конечно, да, со стороны вайн атта ду и шадерг дийца, тухайна хилла йолу вай масалан даима дуьйцуш ду, и шайга обладать йина йолу знанешка хьаьжжина действовать дина цара, церан поступкаш царний, царна трезвую оценку елчарний для истории, для опыта долу ду вай, а так обсуждать церан личности, церан динехь. Суна дуьйзун, ма дийзар дин. Антитеррор, Авица гуш ду сон. Антитеррор, со уьш обсуждать беш вацара, царна оценка луш вацара, просто хӀинца таханлера долу хьол дац, образно цхьацца хӀуманна юкъа хӀума далош вара со, дарий. Со доцца дийча, хӀинца доцца хӀуманна тӀе волу со, дарий, доцца дийча, суна хӀун аьлла хета, хаьий? Всё равно хьалхаваьлла стаг вац, хьалхаваьлла стаг хила веза аьлла хета суна. Вайна хьалхаваьлла стаг хила веза аьлла хета суна. Суна хӀунда хила веза аьлла хетий? Хьуьлла Абдуллаш бац, церий хуьлу-кх хьалхаваьлла стаг, дац. Маца церий ву, именно вай хӀунда вац хьалхаваьлла стаг? Ну, так, например, отличаемся. Хьалхаваьлла стаг, цхьа хӀума ала теш. Кхузахь къастам бовза безаш бу вайн. Вай хилларг хьалхаваьлла стаг хилла вац бохург дац, вай демократи хилла боху. Вай феодализм ца хилла боху вай. Феодализм бохург хӀун ду? Каста ю, цхьа титулшкахь паччахь ву, масала, или хьалхаваьлла стаг вуй, цунга наследственно передавать ца йо власть. И бохург ду иза. И хьалхаваьлларг хоржуш ву. И хьалхаваьлларг вац бохург дац и. Князьший, царьший ца хилла боху. Царь это означает, это типа наместник, помазанник Бога, царствовать на земле, передающий по наследству. У нас такого не было. Хьалхаваьлла стаг хилла, муьлххачу меттехь, отрядехь, массо а меттехь, конечно, хьалхавоккхуш стаг ву де иза, ватахь хӀума ма лаьций, и дац оццул. И, в общем. А Джохар Дудаев муха хета хьуна, муха отношение шу? Дудаев нохчи, вуно ву-кх нохчи, шена тидиллина долу. Дукха чекхдоккхуш, шен бусалба вара иза. А? Бусалба вара. Бусалба вара иза. Бусалба вара аьлча, чӀогӀа самукъа долу со ши хӀинццалц, хӀинца суна дагадогӀу, хӀинца цхьа кхо-диъ шо дац, хӀинца канал хьаийлина ас, царах лаьцна видеош яьлла со волу-воллалц, цхьа инзаре кинош яьлла волавелла со царах. Со цара уьш яьлла волу-воллалц дац, масса цхьа кхо ламаз е аьлли, ламаз дан а ца хаарий, кхо ламаз дан деза моьттуш варий бохуш, цхьа иштта вуьйцуш вара иза, мехкан а дина, цхьа по сунне вацара, вообще джахил заманан нах бара уьш цхьа. Ю со волчу баьхкича, ма аша уьш вообще полностью ваххабиташ бо шайла а чӀогӀа. Полностью Ибн Таймия акъида яц, тавхьид тӀехь бохуш уьш полностью оцу ялсамани чу дӀа чу хьовса бо аша уьш. Со волчу баьхкича. Вообще уьш причём бу ца кхета. Цу дин дийца гӀерташ вац, цу дин дойуш вац. Ву, ву, дойуш ву. Хьан дин, Дудаевний, царна гонахьа, Дудаев бусалба хиллехь, хьо бусалба хуьлуш, Дудаевс бусалба дин харц ду аьллехьарий, ахьа и харц ду эр долуш иштта ду и. ХӀан-хӀа. ТӀаккха Дудаев, причём ма вац кхузахь, Дудаев нохчийн къоман кӀант ву, ну, шегахь хилла поддерживать хӀуманца хӀунда ду а иза, хьан мировоззрение поддерживать ма ца ю цо. Ӏарбоша религию исповедовать деш вацарий? Муха? Ӏарбоша религию исповедовать деш вацара иза. Ӏарбо религию исповедовать деш со а вара. Ну, и вари боху, со ма вари иза. Иза а вара, со а вара. Со а хилла хир вара иштта исповедовать деш, дӀаваьллехьара, со веллехьара. Что Ӏилман тӀе а ца кхочу. Ас юха тӀаккха бо дика ойла, ладогӀал а дешнаш, хьажал дика ладогӀал. Дудаев нохчийн къоман кӀант ву, шегахь долу Ӏилманцани, шегахь долу знанешцани действовать шега далуш дерг, нохчийн къомо шена тӀедиллина долу дукъ дуй, и дӀакхаьхьна. Шега ша юха ца волуш, ша ма волу, дӀавахана нохчийн къоман кӀант ву иза. Шегахь долу Ӏилманцани, кхетий? Тахана Ӏилма алсам ма ду, де мел долу алсам, опыт ма ю иза. Масала, йолуш, дийшкахь йолу, мифашкахь йолу жертваш, цхьа принести еш, масала, жуьгташна. Шайна цхьа хӀума ца хуьлуш, уьстагӀ бина, жертва принести еш, за это, короче, богигара награда оьцуш, цхьа обойти деш хӀо дина цигахь, а так остальных мифах, остальных мифах жертва ю, что-то приносит от себя. Принести жертву. Стан, секунду, собар дела, ишала. Массо мифах цхьа жертва ю приносить деш, обычно какой-то бог или вот этот рассказывающий из персонажей, то он что-то приносит, жертву или чего-то лишается. И хӀун бохург ду? Ӏилман, ради мудрости, в основном ради знаний каких-то, чтобы что-то получить взамен каких-то божественных знаний, сакрального или ещё священного. Это значит, что, масала, мел дика ю лаьман буц йовза юххе волуш, хӀума ду нохчийн. Иштта тӀе а хӀоттало, хьо ластавича, ахь жертва принести ца йича, хьуна хьайна тӀехь опыт тӀехь хьуна ца хиъча, иштта хьуна ца догӀу, и знанеш дац, иштта стигала чу а догӀу, хьан ца догӀуш иштта. Иштта, иштта жим-жим, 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 иштта Ӏилман тӀехь хӀора дийнахь кхелхьарма гучудолуш. Ша эцу тӀе хӀоттавелар вайн иза ниччан тӀе, кӀанте дӀаолу цо, хьо тӀе ма хӀоттавала, хьо тӀе а ца хӀотталуш хьуна, уже хаьа, хӀинцале хаьа йиш ю хьуна хьан, со хӀоттавелла хьуна, цу тӀе хӀотталахь, оцу ниччо овза хьуна. И кӀантана уже хууш хуьлу, и дальше дӀавоьду и кӀант. Иштта хьадогӀуш ду и Ӏилма жим-жим. ХӀунда аьлча, дика ду делахь, Дудаев бусалба вара, хьажа устаз, индехь хӀинца дин дӀахоьхьуш бу бохуш цхьа нах бу вайн. И массо а и дуьйцуш долу хӀумаш хьаъ яц хӀинца, оцу тӀехь довлий вай? Иудейшна муха отношение, еврейш буй исповедовать деш болу? Еврейш шай дин ду-кх национальный. Хаза уважительный отношение ю-кх. Шай 3000 уже как лет они придумали для себя свою национальную религию. А мы другие там приписываемся вот этому арабскому религии. Так, еврейш чеченский язычество исповедовать иза аьлла хетий хьуна? Ца хета суна. А нийса хетий хьуна чеченский язычество? В смысле нийса хетий? Ну, в каком плане нийса? Ну, иза деланаш бац, и языческий буй, суна ца бойсу уьш муьлш бу царна поклоняться дарий, и шадерг нийса хетий хьуна? Или вообще существа дикша я? Язычество. Различие, понимаете, если хьуна кхузахь санна иштта поклоняться деш, и там, хьуна единобожие санна иштта хӀума дац кхузахь, хотя. Ну, а олуш хеза суна малх. А малх Дела ву олуш хеза суна просто. Ву, ву, ву. Ву аьлла хетий хьуна, вуй? Еврейшна тийша безий малх Дела ву аьлла, тийша безаш буй уьш? Ца кхета нацас бохучу. Ах, бо. Да, аьлла, вай, так, ца секунда. Расулат, хьо Дала велла. Гонда долу хӀума дуй, гонда долу хӀума дуй, нохчийн язычество хуьлу иза, скандинавский язычество хуьлу иза, индийский язычество хуьлу иза, индуизм олу цунах. И жуьгтийн язычество хуьлу иза, иудаизм олу цунах, или Ӏарбойн язычество хуьлу, ислам дин олу цунах. И хӀора язычество хьуна цхьаннара хьайогӀуш яц иза кхуза. Шен гондахь долу хӀума дуй, реальность дуй, ша окружать деш волу. И описывать деш в каком-то мифическом, культурном каком-то образе дӀаязъеш, просто описание ю иза. Кхин там хьуьлла бакъволу Дела вуй иза, малх Дела вуй бохуш, в 21 веке со гӀо боху, с каких-то, суна вуьшта нийса хетий боху ахьа цхьа иштта. Бусалба дин хуьлучул нохчаша шайн дин хила деза аьлла хета. Конечно, хила деза дера. Тахана вай и дой, через 3000 лет-то, жуьгташа санна, 3000 шо а долуш дин хир ду, вай нохчийн къоман шайн дин хир ду. Хета суна. Нах хӀинца масал буьйлур бу-кх уьш тахана. Нохчийн дин кхолла деза, иштта стаг ара а ваьлла, пайхамар вара тахана, туда-сюда, цхьа туьйра придумать, Тора, дукха Тора туьйра. Придумать дан деза аьлча. Масала, оцу нах буьйлур бара бацара ца бохуш, иштта ара а ваьлла, стаг дӀа а нах придумать. 3000 шо даьлча, даже 3000 шо даьлла ца веш, 100-200 шо даьлча, уже хӀинца дийцарг вай ойла, цӀара яьлла бо бохуш нах хӀун дийр дац. Ну, тахана, заставлять деш хӀун бу, ойла еш бах. Тахана, понятно, тахана надо более в сторону науки, исследований, развития двигаться, как вот, например, Израиль, кстати, который ты упомянул, и брать пример. То есть Дела тийша вац, как я понимаю. В смысле, сан даг чохь долу тешам хьуна при чём бу, ас теша аьлла? Сан просто шу логика тӀаьхьа гӀертачу, нохчийн язычество продвигать ма до еш. ХӀинца хьажал, ас со теша боху хьоьга Делах хӀинца. Бакъ ду дац муха хуур ду хьуна. Суна уьш дац, а даг чу хьажалур ву, хӀитта я ца хӀитта. А хӀун дан хьоьжуш ду ахь, сан кийра дерг, там хьоьжуш ду ахь, шу логика хетарч хӀу цо. Сайн луъург аьллаш ма ю, сан кийра ца нохчи, нохчи язычество, муха дар, продвигать ма ду еш, тӀаккха. И шу нохчи язычество продвигать ца до, хьажа, нохчи язычество продвигать. Нохчи ша долу хӀума продвигать до. Вообще нохчи мел долу, нохчи хӀума. Язычество, ну, язычество, язычество. Царна опирать, тӀетойжан хӀума дац кхуза направление. Полностью чужеродный организм, вирус ду чу деана долу. Арар. И ара тухуш, и ара даккха, нохчи хӀума даржде. И ду кхузахь херг. Именно цу юкъа йогӀуш, и язычество, важа а ду, ша йолу агӀо ю, язычество ю боху, и дӀахӀотте боху ду, хӀара дӀа а хӀотте, поклоняться де боху дац, сохранить де боху ду иза. ХӀара дӀаяьккхина дара, язычество, и тавараде, шуна дина, и туьшелю, и Ӏибадат деш, либо пайда боцу къамелаш ца еш, ворхӀ дайш бу уьш, уьш бахьана долуш, царах хьадолу дуьнен чохь ду уьш, ца хилла уьш чохь дуьнен чохь дацара, цара шайн синош дӀа а луш, за своё место под солнцем бийца а дина, хьаеана ю и меттиг. Бусалба дин тӀеэцча шуна шайна прекрасно хаьа. Аша тахана дуьйцуш долу бусалба динна хьожа кхаьчна нах уьш ца хилли, бусалба дин тӀеэцна бохурш. Уьш суфиш хила, уьш мушрикаш хила, но таш кхин эхь ца хилча, кху чу даьхча шуна уьш бусалба хуьлу. Тысячи шо Ӏа дуьйна стаг бусалба хуьлу шу уьш. ХӀинца со цхьа кхин бусалба волуш хенахь, я кхечу шел санна бусалба стагана хьалха шайн цхьа къовсам баьлча, первый тӀамехь белларш 20-30 лет назад хилларш мушрикаш беш бу. ХӀокху чу веача, нохчи Ӏуьйла сахьаб Мухьаммад волуш дуьйна стаг бусалба хилла хуьлу. ХӀокху чу баьхкича. Со кхечу вац аса двойной стандарт шу. ТӀаккха обычный нохчи вац цо и чеченское язычество исповедовать еза аьлла хетий хьуна? Ца еза, ца исповедовать е бохуш хӀума дац кхузахь. Сохранить. Пайда боцуш ма де, язычество ю, яц и шу истори ю. И специально яйархьама, хьо хьайн чу даьллан долу хӀума дуй, деана долу вирус дуй, чтоб хьо хьайн орамах дӀа а хадийна, хӀун ю ца хьогина, хьо испарить до. Хьуна чу деана долу вирус. Оцу вирусиг хьо дӀа ма хадавайта. Дуьхьал ваьлча, то есть истори сам сохранить дийза, да, истори да, там, шен луъу исповедовать, шен луъу исповедовать. Теша бохург ю, тӀаккха теша хьуьлу. Мал делу, теша ма вац. Короче, тӀаккха сон хӀун моьттура хьайна шу, язычникаш ду моьттура сон тӀаккха, хатта олура со, иштта еврейша я А, со вуй язычник ву, со язычник ву со. Вуй, тӀаккха хьан религи еврейша исповедовать еза аьлла хетий хьуна? Хьайнаг нийса хетий хьуна кхечарал? Са йолу религи ю-кх жуьгташи, са йолу религи исповедовать еш бу-кх уьш. Еврейши? Ага. Цара цхьа дела ма олу нематериальный. Ой, цхьа дела баьхча ду. Какая разница, ши дела аьлча, цхьа дела аьлча. Цхьа. Исламах хӀоттийча ю тӀа иудаизме. Муха? Исламица хӀоттийча ца тӀаккха. Плане. Ислам от язычества, и? Ага, от иудаизма. А, ислам от иудаизма различается. Да. Ну, во-первых, различается, то самое главное, различается, то, ну, тем, что иудаизм национальную религию, а ислам интернациональную религию. Ну, вначале, хотя тоже национальная религия. Ну, иудаизм кхечу нацешка ма йолу гийр пройти. Йолу, но, ну, вайн хууш ма дуй, йолахь, йой, ца йой. Еш нахам бу вайн интернационал. Хьажа, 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 хьажа. Призыв яц церан. Вот. Это. Чо, йокъа, чо вайлала хьаллаг? Межрелигиозный беседа чу вайлала, мел чо ю хьайон? Межрелигиозный беседа дерг ца хаьа суна. Иудаизм. Кхечу къомашка, гойшка, иудаизм тӀеэца бохуш, дӀакхайкхадан деза аьлла, церан динехь ду боху яхь. Церан динехь вообще иудаизм дош да а дац вообще. Собаде, церан динехь даӀват ду боху яхь, гойшан. Гойшани? Так. Дац даӀват. Ну, именно Танах тӀехь хьаьжча, да. ТӀаккха национальная религия ю. Национальный, я, Талмуд тӀехь ду, даъват аьлла понятие йолуш ю Талмуд тӀехь. Вай, собарне, это ке хӀинца дац боху, а хӀинца ду боху, а Танах тӀехь дац, хӀу Танах тӀехь дац? Иудаизме призыв ю боху аса, Танах и, Ю, ю, ортодоксальный иудаизм а дийца, ю цигахь призыв йолуш ю. То есть... Хаймерс, иудаизмехь хӀора и соблюдать динарг вуй, все эти иудейские правила. Законы, заповеди. Да, да. Цигахь даже массо а жуьгти вац рай воьдуш. Къаьсттина меллаш 200 тысяч цхьа иштта бен жуьгти вай рай гӀур вац бохуш ду цига, во-первых. Во-вторых, хӀора и жуьгти вуй, рай попасть бу. Ну, шай и супер дин лела а дина, гуттар чӀогӀа строгий правила йолуш ма ю церан. Цунна 2000, по-моему, 800, со хьера ца ваьлла, я 2900, я 2000 гой лай хир ву баха цигахь обслуживать деш. Тесла, Тесла, хьажан, свободный там секунду. Да, сун баха, хьайн, и гойш мичара бер бу окху ма багӀара призыв хуьлуш хилча. Иза-м дита хьуна ара, цхьанна лаьцна иудейгини цхьанна примите Яхве, спасите свои души боху. Я даже Гена сон, гена ави Яхве аьлла хӀиттина. Шуна ссылка кхуссу группе. ЧӀогӀа цара дӀасахьоьжуш. Важно дац, дӀаяхкан, короче, важно дац, абсолютно. Это веление времени, это не иудаизм, это современные какие-то шайтан. Шайн мотт баржбеш шойлох, исламский юьйцу нарратив ю хьаэцна, заметьте, чохь гина сон, Facebook чохь реклама хуьлу. Facebook яц хезна, Тесла. Эс Facebook чохь кхуьйсу реклама сих-сих, хотите узнать настоящую Библию, начните изучать иврит бохуш. Чисто шайн, ну, почему быдло есть, тоже за исламом идёт, почему же своё не распространить, а дӀайолийла тенденцию, видите. То, что это национальная религия, не подлежит сомнению даже на миллиметр. Цхьаммо хӀу багӀа, хӀу я призыв шо, гиюр шо, цаюр шо. Это исключительно ихняя религия, привязана к ихней истории, языку, ихней родине, ихней вождям. И микрофон, да, я хьо вистхуьлуш волчу хенахь. Да, христианство, еврейш, Хьажа, хьажа, свободен, там, секунду. Свободен. И микрофон дӀаелла. Тесла велар ю? Ага, полный привязка цигахь, это даже не нужно обсуждать, очевидно. Не, иза-м Тесла ма хилийта, иза-м просто различие ислам дин, иудаизм, хӀу ю аьлча, просто, например, аьлла иза более глубинный цхьа историю йоьшучун царна, поверхностный знание йолчун царна дийцун дац. Различие шорта ю иудаизмехь, Муса ву пророк, цул тӀаьхьа вогӀуш ву Мухьаммад ву, исламехь, ислам ю. Иудаизмехь цхьа Муса вац. Иудаизм ю. Иудаизмехь чӀогӀа дукха бу хьуна пайхамарш. Ну, различие шорта ю цигахь. И дальше? Не, ас различие именно в атрибутах Бога боху ас. Ца хаьа суна, хир ю-кх тхан различие, хир ю-кх цигахь. Да, христианство, аьлла, и дуьйна интернациональный дуьйна, еврейша хьаделла дуьйна, хӀолахь. И муха хета хьуна тӀаккха? Нормально хета. ХӀунда, а ислам нормально ца хета хьуна, ца хетий? А хӀунда хӀун различие хета хьуна тӀаккха, ши интернациональный ма ю? Ислам динехь цхьа логика яц, цхьа къинхетам бац, цхьа тар ду аьлла, хӀара ду аьлла, цхьа некъ буй, пазл яц, цхьа картина дац, цхьа масал дац. Ю. Хьан да-нанас хьоьга язычество леладий бах, хьан да-нана дий деза аьлла ду цигахь Библи тӀехь, муха хета хьуна тӀаккха? Библи тӀехь дукха хӀумаш ду. Ну, тӀаккха муха хета хьуна? Ну, христианаш шу, хӀинца цара да-нанас иным богам поклоняться де аьлла, цара байа буьйш ду-кх шайн да-нана, нийса хетий хьуна? Мичахь ду ахь боху? ХӀинца хьан олан со валел. И как обычно, Библии, Новый Завет, царна отличие ца хаьа хьуна. Собаде, цхьа жима хаттарш дайта хӀунга цхьа бусалба дин хууш ма вара. Хаймарс, хьоьгара ошибка даьккхина. Собаде, цхьа. Просто вистхуьлуш вара точно. Хьала даш, цхьа ситуация ю, Къуръан тӀехь ма ду, Библи тӀехь ма ду. Къуръан тӀехь, если они будут сражаться с тобой, чтобы ты приобщил ко мне сотоварища, которого у тебя нет знаний, то не повинуйся им, но сопровождай их в этом мире по-доброму. То есть дика относиться де боху, но ослушаться де боху, ну, язычество цо призывать деш. А Библи тӀехь хӀун ду? Второзаконие, 13 глава, стихи с 6 по 10. «Если твои родные призывают тебя поклоняться иным богам, то убей их, побей их камнями до смерти», аьлла ду. Второзаконие, говорю, а? ХӀаъ, 13 глава, вот, къинхетам бац цу тӀаккха. Второзаконие, хӀун ю хаьий хьуна вообще? Тора ю, Тора ду. ХӀинца полностью йийци ас хьуна, хӀинца логика йийци ас хьуна ислам дине. ХӀун ю иза, то есть христианство. Ну, Къуръан тӀехь хьагайтина къинхетам, да-нана шайга мел чӀогӀа хьо призывать веш хиларх, цаьрца дика отношение лелае аьлла ду. А вот Библи тӀехь бай беза аьлла ду иза. ТӀаккха къинхетаме хӀун кхуьссуш ю? ТӀаккха хӀинца христианстве логика йийци ас хьуна, тӀаккха кхетавой ас хьуна? ХӀаъ, хӀаъ. Давай. Ислам динехь, цхьа ден-нанас, Делаца накъост лаца бала, царна просто повиноваться ма де аьлла. Цхьа момент лаьцна, цхьа более, муха эр ду, цхьа оцу ислам динехь цхьа да-нана де ма де аьлла, представить дойуш уже къинхетам бу-кх аьлла. Цхьа момент карийна, оцу дог диг, оцу ег боьхалла ю-кх аьлла. О меттехь, хьуьлла Ветхий Завет яц, цкъа эх, оцу хӀума обсуждать дан волавалли теми царна, иза дӀаяа, микрофон муха ву, и чу са а доьгӀуш, хьалалате, амма, хьуьлла Ветхий Завет чуьра, хьуьлла Товрат яц, жуьгти бац, царна тӀедиллина хилла долу законаш дуьйцуш ву. Христианство, и ма яц, нагӀаст, иудаизм и. Христианство цул тӀаьхьа веана исполнить дан закон. Всё, я сам приношу себя в жертву за все грехи, у вас нету никаких грехов. Я сам пришёл в этот мир через своего сына, через своё слово направил к вам, и за ваши грехи умру я один. Это, в общем, и закон будет исполнен, и моё, в общем, любимое создание будет спасено, и закон Бога не будет нарушен. Дуьнен чу веана, в общем, къинхетам беана, простить дина, Дела христианстве дӀавахана. Хьуьлла цхьа хенахь цхьа хилла долу цхьа жуьгтийн законаш дац, уьш дуьйцуш ву хьо. Это Библи чу. Цундела христианство нормально ду боху ас, христианство нормально ду. И хӀума ахь дуьйцуш долу хӀума отменить дина ду христианстве. Ахь дуьйцуш дерг иудаизмера закон ду. А мичахь дина ду и отменить, ас хьуна христианаш гойту хӀинца исповедовать деш? Да, валла, хьайн Делахь Ӏад де, Делахь хьоьца цхьа кхин дӀа къамел дан цхьа. Ой, Тора интерес. Канон юкъа яц боху. Хезий, со бадин виствала, цхьа хьайца дальше цхьа къамел дан цхьа жиммал цхьа хилийта, байла хилийта, хьайна хала дац, цхьа Ӏовдалламаш ма дийца, хьайна ца дойзаг ма дийца, ас хьуна хӀара гойтий, ас хьуна важа гойтий, ас хьоьга йо тӀаккха бо, Ветхий Завет чуьра дуьйцуш ву хьо, закон ду и, Тора, Ветхий закон — это закон ду и. То есть Ветхий Завет — это был закон. Нельзя было его нарушать, жёстко каралось всё. Это была подготовка там к приходу самого Бога в этот мир, кхетий, чтобы он исполнил этот закон, его, вот этот жестокий закон, он сам его выполнил, исполнил. За все грехи заплатил. И если кто хочет там к Отцу, к нему самому, к его Отцу через Иисуса там пройти, он просто следует заповедям Иисуса. А у Иисуса 10 заповедей. А ты щас привёл заповедь из Торы, где 360 каких-то заповедей было. В христианстве 10 заповедей. Или там, не знаю. Ну, царна яра, жуьгташна яра 10 заповедей. Ну, в общем, Товрате царна, Талмуде царна, цхьа 300, цхьа хӀун яхьа заповедь вовшахкхетта церан. А хӀокхахьара вообще кхинарг ду христианство. Ну, православный точка зрения, как йийцина гери? Ну, православный, католический, вот, цигахь цхьа концепции шу ма яц, разные, различные. Ну, в основном ду-кх поверхностно, ду различия. Логика ю кхунна христианский. Ну, церан Дела в основном, ши церан, в основном соединение. Церан Дела нийса хийта хьуна тӀаккха. Церан Иисусан ученый яц, Иисусан ученый суна берш ученый хета, оцуннаг ю, мила ву, Мухьаммадичун хьаьжча. Иисусо, масала, цхьа пример эр ду, как раз книжник чохь ву. Книжник вара и шариатский судья, масала, ваьлла. И суд дагадогӀу шуна цигахь, дуй къарбар тӀехь дара-кх. Къоман хьалха дӀа а хӀоттана, схьахетарехь, конституци, президентство принять деш, иштта конституци ларйийр ю олий дуй бу-кх. Христианаш, цара американцаш Библи тӀехь бу, и вайчара Къуръан тӀехь бу-кх. Ю, и дуй къарбан мегий, ца мегий, ваьлла вара-кх. Ахьмад-Хьаьжо доказать до-кх, бусалба динехь дуй къарбан мегаш хилар шен, цу ла гӀоле дерг карийна. Шамил Басаев яц вара, о, била, цо хац, бусалба динехь и дуй пайда боцчу хӀуманаш аша лелош делахь, со кхеташ вац, иштта бусалба динехь хила йиш яц. Пайхамар бусалба дин ца девзара, и бан ду ас боху. ХӀун меттехь Иисусо дуйнаш ма да, шу да да хилийта, нет нет хилийта, го, нохчичунца догӀуш ду. Нохчи дуй бууш вуй, нохчи дуй бууш валахь, и цуьнан дош мах дӀабаьлла бохург ду иза. Его слово ничего не значит, ему пришлось клясться, кхета, ему не доверяют, значит, он потерял слово. Потерять слово, нохчи это дуй къарбар, ма, вообще дуьйцур дац. Дуй къарбар, то дуй баар, уже ду инзаре осал пайда боцу. Дуй къарбар, бусалба динехь мегаш долу къарбар. Это вообще страшное дело. Юккъе а тӀам тӀехь насиловать. А мича аят къарбан мега хьагайта? Ну, хьаэца хьажа, Къуръан чу аяташ ду. Суна ца гина, къарбан. Ну, дешаре гур дара хьуна, первое наказание. Освободи, хой Google чу забить де, освободите двух рабов али, карор ду. Просто аят аьлла в конце тӀеязъе. Освободите двух рабов, аят дӀаязъе в конце. Карор ду. Первое наказание, по-моему, ши марха ду, кхо марха ду, цхьа ду, цигахь. А хӀун наказание? Ну, хьайн дуй къарба лууш ву, йо, къарбиний хьайн дуй, короче. Ши лай. А наказание хӀунда ю мегаш хилча къарба? Астагфируллах, хьо ма тамашийна стаг ву, вист ца луьту те? Астагфируллах, муха бу? А мегаш ду, аса валлахи, олу нагахь. Вист ца луьту, со бадни, хьайн микрофон дӀаеа, вистхуьлуш волча, хьуна бусалба дин ца дойуш де, хьуна дийца дезаш ма хаттар делахь, хьуна дуьйцуш ма ву. А мегаш ду боху, дуй къарба. Микрофон дӀа ца еа, йо, хьайн микрофон дӀа. Хьо муха ву? И хьайн пайда боцу сурт дӀадаккха, цхьа, хӀун ю? Двух рабов аьлла язйича карор ду. Мегаш ду боху, кху ду, Аллах установил для вас пути освобождения от ваших клятв. Ма гина боху дуй? Я хьайн ши пӀелг биллале цхьана секундана сацийна ладоьгӀча, ас дуьйцур ма дара хьуна. И ма гина, иди, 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 иви, иви. Антитеррор. Нохчашна юкъахь дуй къарбича хӀун наказание ю тӀаккха? Вайна юкъахь, вай Ӏадатехь. Наказание, хьо вообще цхьаьний стаг ца хета, юккъе хӀун наказание ю хьуна? Массанхьа хьо дӀаяьлла, осал хӀума ю, ха, дош, дош. Да, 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 да. Тюремный закон, там, да? Дуй баар хӀун ду? Дуй баара, как бы, ну, уже пуьч-пуьч ву, так, как правило. И он как бы своей клятвой пытается сделать так, чтобы он звучал убедительнее. Убедительно звучать гӀерташ ву просто. Потому что это, да, основном, ше харцдерг дуьйцуш ву, в основном дуьйцуш ду ше. Мухьаммад гина Къуръан чохь. Мас на каждом шагу клянусь падающей звездой, зарёй, утренней росой, ой, камням, лошадьми, луком, чесноком, ой, клянусь. И дерг ах сов Къуръан клятваш ю. ХӀе, мунафикъашна ма атта хир ду и, дуй бууш дӀалелар бу уьш шайна луург деш. Им ду. Хьо юха шайн ца къаьстина, ца кхетам хилахь, муха бале йийр ю. Вовшах кхетта, хӀокхеран лайш хьа а балийна, хӀокхеран шайн лайш, ши зударий хьа а балийна, хӀокхеран шайн лайш, зударий хьа а балийна, вовшийн неӀалт хуьлу хьа ца волчун аьлла, дӀасабевлла бу уьш, юха первый цхьана синехь цхьаъ ца хууш тасавелла, цхьаъ ца хууш тасавелла лаьтта кхетта, я цхьаъ цамгар кхетта, цхьа первый семья церан цхьаьний цхьаъ хуьлий, шу хилла, короче, дац, муха бале выиграть йина ю, тӀаккха кхета, иштта по исламу. А цара Йо, кстати, кхин мунафикъаш бац. Евронохчо. Собар де лаьцна, цхьа секунда. ДӀаяла мац, ой, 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 хьаша. О, мац. Иштта ду, короче. Юха, дийца, чо стакка ца волу, со ца ди дац, свидетель деш, по шариату изменять, ца ди ца волу, со. Антитеррор. Къар мер дац, а дуй би, къар бокъо вайн юха нохчиш хийла. А уьш къона вай Шилай, бу, ма лидер Шилай бац. Освободить туьйчан ваьлла, Шилай освободить туьйчан. Шилай освободить туьйчан, Далла гергахь ваьлла иза, масалан, суна пуьчаш-пучаш дуй биънарг, сайн лаахь со къинтӀера вер ву цунна, сайн лаахь со къинтӀера вер вац цунна. Иза адамийн юкъахь отношени ю. И ду-кх вай боху шайн шариӀат, шайн Делан цӀена леладай, шайн лаахь къинтӀера долуш ца долуш, хӀун меттехь цхьа массарна а, хьалха ша верриге цхьатерра нисволуш цхьа закон олу цунах, цхьа Ӏадат, цхьа хӀума дӀахӀоттадай вай цхьа низам. Адамаш вовшийн юкъахь йолу отношенеш ю, динца йолу отношени ю, Делаца йолу отношени ю. Вай вовшийн къинтӀера довла, ца довла, вовшийн лата, дала, гергарло лело, ца лело, вовшийн деза, ца деза, вай лаамаш бу уьш. Делан динца цхьатерра хила веза ша верриге, бусалба верг. Вай хьуьлла муха дезаш ду хаьий шуна хьуьлла цхьа? ХӀинца вай мича кхаьчча ца хаьа вайна. Вай хьуьлла 300, 400 ца хаьа суна цхьа. Цхьа эзар цхьа шо хьалха, цхьа 2000 шо хьалха вай ворхӀ дайша Ӏийна хан яц, оцу хенахь ду моьтту вайна вай хӀинца. Цхьа ша верг шайн дош да а волуш, цхьа ша верг бусалба а волуш, цхьа ша верг чӀогӀа цӀена а волуш, нийса а волуш, цхьа. Оцу мийрехь ду вай хӀинца цхьа иштта, вай нохчий иштта, вай шариӀатца дуьстар дуй, вай бусалба дуй, вай шариӀат хӀоттар. Тайп-тайпана бу нах, нах алсам бовла хӀинца, пещерный, племенной, цхьа законаш, шариӀаташ, цхьа хӀумаш дӀадуьйла. Массо городаш ю, кхин ю, нахах хуьлу адамийн стадо ю шуна, вай муьлхачу уровне тӀехь доцу шкала тӀехь хьовсийша. Дуьххьара адам даржа долуш хенахь, пещера хуьлу я шайн дин цӀено хуьлу, цу чохь шайн хӀусамца хьанехьа зуда, доьзал, хӀусамнана, доьзал. Хан мел йолу, хан мел йолу, и цӀено, и хӀусам йоккхуьлу, юххехь хӀусам до, юххехь цӀено до. Цунах уже цхьа хӀусам ца хуьлу, цунах тайпа хуьлу. ТӀаккха цунах тайпа хуьлу, тайпа хилча, кхечу тайпанара зударий хьабалабо, дӀабохуьйту, цхьа контакт, цхьа юкъаметтиг лело, йолайо. Ю и тайпанаш вовшах детта долало. Оцу тайпанашех тукхамаш хуьлу, дерриг дуьнен тӀехь, дерриг дукха ас дуьйцург. Массо а хӀора а, хӀинца тахана Африкехь, хӀинца цу тӀехь лаьтташ ду цхьацца долчеран. Цхьа роди, цхьа племя и пустыньшкахь, Африкехь кхечу нахе хир ду-кх уьш. Более цивилизованныйш цхьа, кхуьуш догӀуш долу къаьмнаш дуй цхьа, кхин а гӀерташ долу цхьа. Царах дерг аьлча. И нах а, и тайпанаш а, и тукхамаш а вовшах кхетта ю, царах къам хилла. Къаьмнаш вовшах кхетта, йоккха пачхьалкх хилла нисло. Шайн цхьана идея тӀехь. Цхьа, ша верг а разный валахь а, массо а тайп-тайпана валахь а, уьш вовшах тухуш, царна юкъахь цхьа хӀума хуьлу. Уьш массо а реза волуш цхьа хӀума карадо царна. ХӀорш бусалба балахь а, хӀорш христианаш балахь а, хӀорш керста балахь а, цу юкъа бохуш берш. Уьш массо а тайп-тайпана валахь а, ша верг а реза волуш цхьа хӀума карадо-кх царна. Оцу хӀумано вовшах тухий, йоккха пачхьалкх йо, или кхин йо, кхин йо. Иштта оцу развитие уровень хуьлу-кх цунах, импери тӀе дӀадоьду. И юкъа и шкала оцу тӀехь вай мичахь ду, примерно? Вай лаккхарчу декъан тӀехь. Цхьанне уступать деш дац. Лаккхарчун тӀехь вай далахь а, вай верриге вовшах тухуш цхьа хӀума хила дезаш ду вай. Вайна юкъе керстанаш, бусалбанаш, хазанаш, ирчанаш, массо а вай саг вуй, вай реза волуш, вай цхьана хӀуманна тӀехь реза хилча, цунах цхьа организаци хуьлу. Оцу организаци название государство хуьлу или страна хуьлу. И адам реза долуш цхьа хӀума каруш ца хилча, государство ца алало, Цунах вилаят ала дезаш хуьлу, или имарат ала дезаш хуьлу, или халифат ала дезаш хуьлу. Цунах пачхьалкх ца хуьлу, цунах къам ца хуьлу. Цунах бусалба уммат бохуш цхьа дакъа хуьлу, хьан къоман юкъера йистагӀа даьлла, вообще чӀогӀа ша тухуш ду шаьш аьлла. А мичахь ду шун уммат хӀетахь, шу тхойхан дӀакъаьстинера шу, шун уммат мичахь ду? Аьлча, цара хьагайта уммат ца хуьлу, ши-кхо Ӏарбо бен. Уммат хьо дӀаяьллахь, хьо вообще второсортный, нохчий ю хьо, гӀазкхи булахь, я хьо бохуш Ӏаш хуьлу уммат. ТӀаьхьа ша деш хьо. Хьо дӀакъажуш вац цунна тӀаьхьа ша деш. Хьо всё равно уммат бохуш хуьлу, кхо мел тӀаккха цхьа. Хьайн къоман мел ямарт саг хуьлуш ву тӀаккха. Ойла яц цунна. Хьо бусалба уммат бохуш. Просто багара дош, бусалба уммат дош долуш волу саг. Ма-дарра аьлча, шен ворхӀ дайшна, шен къоман мел ямарт саг ву, ойла е. Ша хӀумма яц бохуш болу нахана. ХӀан-хӀа, суна хьоьлла а юххера уьш ма бу бохуш. Хьо боьха хӀума ю, хьо Делан мостагӀа ву, со хӀума яц бохуш болу Ӏарбош всё равно суна юххера ма бу. Цара бохучун тӀехь хир ма ву со бохуш. Уьш бакъ ма бу бохуш. Церан агӀор дӀаоьхкуьйтахь, мел ямарт саг хила веза шен къоман. Буьйса дика хуьлда, кӀентий. Салам-маршалла ду шуьга массаьрга. Дала вуьйцу, марша. Марша вогӀу, марша вогӀу. Делера салам-маршалла хуьлда. И цхьа сих-сиха трогать еш ю тема, дац тахана вай чӀогӀа больной ду вайн, хӀумаш дац уьш, действительно, динех дерг, вукху агӀор дерг, мел йолу агӀо дац, именно вай къоман тӀехь еш харцонаш ю, лелош ду, тӀекхуьуш хӀума а ду, кхидерг ду, кхидерг ду. Делахь, всё равно вай нахана, вай нохчийн мотт буьйцуш болу нахана хаа дезара, ца хууш хир бацара уьш. Делахь, тахана и вай нохчашца вара деккхула хьадеана, хьаделла, мел далахь, иман долуш ду, хьекъал кхочуш ду, хӀуманна тӀехь кхуьуш ду. Вайна изначально хаа дезара, простой нах ду вай, дац, вай нохчий именно подчёркнутый ду иза, дац, и адамалла юй, иза чӀогӀа ю, нохчашкахь. Гуттар хилла а ю цаьргахь и адамалла бохуш долу хӀума. ГӀазкхичо адамалла лелош хилча, дешна вай. Но кхечо лелош хилча, и адамалла лелош волу любой стаг дац, вайна хьоме хилла а ву иза, вай и тешалла дина а ду цуьнгахь адамалла ю бохуш, вай даккхийдина иза адамалла. И адамалла изначально Адам-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда царна массарна а, дац, эцу Адам-пайхамара тӀера хьадогӀуш ду аьлла, цунна делла ду бохуш ду иза, и дин первый адамалла. И массара а доказать деш ду иза, до, цара а до иза, вукхара а до иза, жуьгтиш, муьжгиш, вукхара, дехьа болчара, массара а, иштта, эс тӀера хьадогӀу ду аьлла. И тӀаккха и первый дин дуй а хаьа вайна иза, дац, кхин дӀай-схьай кего ца оьшу, дац, и адамалла тахана дӀалелош хилча, эс нохчашкахь товш хилла а ю, эс нохчаш хиъна а ду иза, муха лело еза. Кхин цхьа а хӀума кего а ца деш, дац, эс шайн Дала хьакховдийна долу и дуьххьара и хӀума дац, и хӀорш бакъ буй, дӀонаш харц буй, и муха хир ду иза, муха нисло иза, дац, Дала кхоьллина долу хӀума, ша долу хӀума, хӀокху дуьнен чохь долу хӀума, ша дерг эс Дала кхоьллина ду аьлла, бусалба наха а тешалла деш хилча, вукхара а тешалла деш хилча, вукхара а тешалла деш хилча, тӀаккха и Дала кхоьллина долу хӀума ша дерг ларам болуш хила дезаш дац вай? Юкъаметтиг муха ю хьовсуш, юкъаметтиг лелийчхьана довлуш ду-кх вай. ХӀинца бусалба наха а боху, керста наха а боху, вукхара а боху, шайтӀанаш ду, жинаш ду, Дала кхоьллина ду боху, иблис Дала кхоьллина ду, малик Дала кхоьллина. ТӀаккха эс Дала кхоьллина долу хӀумийн ларам бан дезаш дац? Дуй? Ду. ТӀаккха и вовшийн юккъехь и меттиг латто езаш ю цигахь, расстояние хила езаш ю цигахь. Мелла аккуратно хила дезаш ду иза. ТӀаккха и тахана хӀунда къестадо и хӀумаш, и адамалла хилчахьана дац, и стагехь дац, и муьлхачу динехь ван, какая разница? И къесто дезаш дац, вайн юкъехь къестамаш цундела хилла бац, вай и догӀу суьйлийн махкахь тӀебаьхкина болу нах а, дехьа агӀо болу тӀебаьхкина болу нах а, цаьргахь адамалла хилчахьана бохуш тӀе а лаьцна лелийна ду вай. Вайгахь а шира а долуш, шира а долуш. Ас иштта гӀазкхийн маттахь олу ас, прозрачный долуш. Вуй мрамор санна отточить дац, вешан Ӏадаташ долуш нах ду вай. Нам не надо куда-то смотреть. Нам не надо Аль-Бухари мила вуй, Аль хӀунех динарг мила вуй, хьайн вара да мила ву хьажа, хьайн шича-маьхча мила хилла хьажа, хьайн геройш мичахь хилла хьажа. Иза таханлерчу дийнахь хӀунда ца вуьйцу аша и дац, миччанхьа вийца а йиш йолуш дац, уццул шаьш Ӏилма долуш хилча Авторханов хӀунда ца вуьйцу аша, а? Уццул дац развитый хилла волу кӀант, а? ХӀунда ца вуьйцу? Шуна хаахьара, шу Делах уццул аша дуьйцучу агӀор Делах тешаш делахьара, и Делах теш болу, и Далла хьалха, и нийсо лелийна болу нах а бойзур ма бара уьш. Цундела вешан адамалла лело езара вай. Вешан хӀуманна тӀегӀиртичхьана, вешан хӀуманах даккхийдичхьана, вайна бийр бу шуна йохкам, кӀентий. ХӀинццалц бан а бина шуна, шуна ган ма гина, гиний, шаьш дика хӀума дича дац, йохкам шайн бой, ган ма гина шуна. Хир ду шуна вайн юккъехь маслаӀат, вай дешчхьана, вешан хӀуманах дешчхьана. Вешан хӀуманах даша а ца дезаш вай, нехан керта гӀиртича искуьза ма, боху цара. Хьо, короче, хьайн кертахь дерг цӀа нисде, нахос дац, тӀаккхий бай хьокхахь. Вайх цхьа а вешан вац. Вешан хӀума лардан деза вай, вешан хӀуманах даккхийдан деза вай. Изий бай вайн карор доций хиъча, иза тахана ца хууш ма дац вай, оццул развитый доцуш ма дац вайн, мел долу аят девзаш хилча, Къуръанаш девзаш хилча, ткъа развитый хила дезаш нах ма ду вай, дуй? Ду. ТӀаккха хилий вай, а? И адамалла а йолуш. Баркалла, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Вахар ва, аьлларг дацара. Так, муха аьллара хьай? Ца бан дела. Ца бан делаш. Шен кертахь дерг го бохург дац, иза дон, чуьра, Иисусан учение юкъадогӀуш дон, иза не видя в своём глазу бревна, пытаешься вытащить соломинку там из глаза ближнего твоего бохуш дац. Сначала вытащи там, короче, ну, дика чӀогӀа а веш, тентик волуш дац, хьайн бӀаьрг чуьра бревно хьадаккха цкъа, тӀаккха кхин цкъа тӀаьхьадогӀуш ду цига. В общем, иштта, цуьнан дешнаш ду кхуьш, Евангеличу. Заметить дина ас, тидам бина ас, хийла вай нохчий цхьа олуш хилла долу кицанаш, хӀумаш, и, яла и Библи яц, христианство йовзор йолчу, хийла цу юкъахь догӀуш, цуьнца нислуш хӀумаш хуьлу вай, баккхийчу нехан олуш хилла долу хӀумаш юкъера. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а суна и Библи, Таврат а, уьш нохчийн матте яхана хьалхе, Къуръанал хьалха нохчийн маттахь йолуш вай уьш хиллий. Къуръан хилли а Ӏарбо маттахь хилла. Вайца догӀу вай тӀелаьцна ду бусалба дин. Вайца догӀуш ду, вай тӀелаьцна ду, лелош ду. Вайца догӀуш а мукъане дацара иза, вайца догӀуш а мукъане дацара иза, собар де цара. Къуръан билгало ца ю цига цхьа шеко йоцуш, аса бохург нийса хилар хаьа. Къуръан нохчийн матте, кхечу матте деха оьшуш ма дац и, переводчун дукха бусалба нах реза бац, бусалба нах арабийр буьйр чӀогӀа реза ма бац и бусалба нах. Перевод дерна а, цунна вообще перевод йохкарна а. Цундела и перевод оьшуш а яц, цундела и цунна еш а яц, и хууш а яц, христианствехь дуьххьара Европехь ма-хиллара, в начале вот этих времён, да, молитва «Отче наш» на греческом, Библия на греческом, цхьа избранный чан бен, шайхашан бен, хаа ца хууш, церан ма хиллий движение. ТӀаккха вай дуьххьара и тӀеэцна, тӀеэцчера хууш ду иза царна, цхьа дӀа а вогӀий, гӀумкъе вац или гӀумкъе хуьлий, суьйле хуьлий, дӀа а вогӀий, тахана Соситнинский санна, хӀокхарна вайна цхьа хӀумаш дийца волавелла, царна маттахь цхьа юьйцур ю-кх, вай язычникаш, викингаш, Церан муха хилла и ситуация, уьш язычникаш, христианаш объединиться а дой, нагахь союз заключать еш, иштта совместно, иштта движение дӀайолаелла, и гӀуллакх дӀадоладеллачул тӀаьхьа, постепенно, постепенно, всё равно победа яьккхина оцу христианствос цу къаьмнаш юкъахь. Иштта шайн постепенно дой, типа, союз юй, союз бусалба буй, хӀорш бусалба буй, бохуш, гӀазкхи дуьхьал буй, шаьш а бохуш дуй. И лайш буй эцу Дагестанехь, вовшах тоьхна болу бусалба дин цара. Вообще хууш ма дуй вайн бусалба дин лайийн дин ду. Маьрша стага бусалба дин лелош дан а дац, лелийна а дац. Эта религия была предназначена для рабов. Первые мусульмане являются рабами. Их купил Мухаммед, ему ещё подарила их Хадиджа, и Мухаммад сделал их мусульманами. Не они приняли ислам, потому что раб не имеет воли принимать что-либо или отказывать чему-либо. Мухаммед сделал их мусульманами. Ислам первый никто не принял. Он был навязан рабам. Поэтому ислам — это религия рабов. Ахь нохчий рабаш бу, ахь бу рабаш. Ну, ислам дин дойуш бохург ду сайн иза. Хьо хӀинца суна санна хьуна гуш ду иза, тӀаккха хьо, со хӀинца бусалба ву, со лай вуй хууш, лай, но суна со стороны гой, ну, нохчичунна, бусалба дин лелочунна шена га ма ца гой, со стороны ца хьажадо иза, хӀунда аьлча цунна знанеш ца тоьа цунна. Нохчий Ӏовдал хилли, ца хилли дац кхузахь дерг, юха тӀаккха хӀинца тахана дийцина, и шайгахь хилла долу Ӏилманца и шайга далуш дерг дина цара. Царна билла бехк бац, шайна далуш дерг дан а дина, уьш дӀабахана, тахана вай далуш дерг вай ду дан дезаш дерг. Вай цаьрга хьежа дезаш дац, цара динчунца кхиссарчу лела дезаш дац, вай ваьш ду дан дезаш дерг. Вайна цара хьакхачийна, дальше вай ду дӀакховдо дезаш дерг. Вай нислуш дерг нисдеш, тӀетолуш дерг, тӀетолуш дерг тӀе а тухуш. Муьлхха нохчи хьаваккхий, бусалба вац ала, цуьнга девне вер ву-кх. Ахь Дела цхьаъ ца во, пайхамар бакъ ца во ала, муьлхха нохчичуьнга. Хьо коьртан дика вац, ма цунна. Ой, со дика хӀунда вац? Психушки чохь ву, мичахь ву? А, ву Нохчийчоь, психушка ю-кх хьоьга хаьттича. Со бусалба вуй хаттахь соьга. Книжник, хьо раб вуй? Со бани, со раб вуй хаттахь соьга. ХӀун, со бусалба вуй хаттахь соьга. Со нохчи ву, бусалба вуй хаттахь соьга. Ас хьоьга 2 миллион нохчи вуьйцу, хьо ца вуьйцу. 2 миллион нохчиг хаьттина. Хьажа, хаьттина дика ду, собар делахь. ХӀинца дика веана. Вай маьждиг чу волу, со векуьйш, Ӏаш волу мел дукха ханнара, хьан марш вогӀийла, Дела Ӏалаш войла. Хьажа, устаз, вац, Индия дин дӀакхойкхуш лелош бу бохуш болу нах бусалба нах буй? Бусалба дин основа цо цхьа гал йоккхуш йоцуш, Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш волу нах буй, берриг бусалба бу. Гал болу, Кадыров Рамзан, Кадыров Рамзан видео гойту хьуна, ниццарчу чу кхуссу хьуна лаахь, вай веш верг Делаца накъост ву лаахь, делахь вай веш верг Делаца накъост ву, Хьажа устазе кхойкхуш бохуш. Мотт хьалха иккхина олуш хезий, мотт хьалха иккхина олуш. Юха тӀаккха бу оцу бусалба нах буй уьш, мушрикаш, бусалба буй уьш? Мотт хьалха иккхина бохург ду, ай. Зуькарш деш берш бусалба буй? Зуькар деш верг бусалба ву, хьажалахь. Вуй, собар делахь, собар, собар делахь. Ламаз ца дахь, и бусалба ву цу тӀе даьлла. Собар делахь, секунду, цхьа хаттар дайталахь тӀаккха. Зуькарш деш берш бусалба бац уьш, мушрикаш бу уьш, мунафикаш бу уьш, муртадаш бу бохуш берш бусалба буй? Верриг ву бусалба, Дела цхьаъ, пайхамар бакъ веш. А, собар делахь тӀаккха. ХӀинца зуькарш деш берш бусалба бу, зуькарш деш берш бусалба бац бохуш бусалба бу-кх, буй? Бу, хӀай, вовший цара обвиненеш ярх. АллахӀ Дела, ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадун расулуллахӀ. Делаца накъост, собар делахь, шиӀиташ бусалба буй? Бу, шиӀиташ бусалба бу. Давай, хьоьга хӀума дуьйцуш дац. Цхьа акхийда лаьцна яц, бехк ма билла, хьоьца дийцар дац. Ай, хьовсийша, Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш бу цара. Книжник, книжник, хьо вуй раб, собар де, раб аьлла реза воцуш вара хьо, хьо вуй раб? Раб аьлча, ахь хӀун смысл придавать йо цунна? Чисто рабский смысл придавать йо. Хьайн амал, хьайн лаам боцуш. Ага, антитеррор. Чисто рабский смысл придавать йо, рабский цхьаъ бен смысл я, яц, ша раб верг, раб ву, хьо раб вуй. Делан лай вуй боху, раб боху до, адамийн лай санна боху до, а? Делан лай ву боху. ХӀун разница рабство юкъе хӀуъ хилча, хьо адми хилча, цуьнан хилча, хьо хьайн долахь вац, хьо ма дан йиш йолуш вац, даже ойла а йиш яц хьан, хӀокхуьнан ойла ца мега, вукхуьнан ойла ца мега, юха-юха охьатаьӀа везаш ву хьо лаьтта корта беш, делахь, ма пайда боцу хӀума ю со хьуна хьалха, ма дика ду ахь со иштта кхолла а кхоьллина соьга ламазаш дойтуш, иштта охьатаьӀа вай латта вен со иштта, Ӏале ма хаза ду со хьан раб волуш бохуш лелаш вац хьо. Во. لا حول ولا قوة إلا بالله. ТӀаккха хӀокхо хӀинца раб аьлла аьлла ма чӀогӀа реза воцуш ву. Доца хьан вай хӀума емал деш, хьо цхьа хӀума эшош хьан, хьо иштта лай хилча, хьо цхьа хьан минус деш, нохчий, кхин верг шайга бусалба дин тӀеэцнарг, цхьа лайш бу бохуш, цхьа сийсаз агӀо придавать деш. Ва, ахьа признать ма дира хьо лай ву аьлла. Хьо Делан лай ву боху, иштта значение придавать ма е цунах. Ну, хьо хьенна а лай велахь, хьо хьенна а лай велахь. Хьо хьенна а лай велахь, хьажахь, хьо лай ву, хьо раб ву, хьо хӀора дийнахь охьатаьӀа везаш ву хьо, цхьа кхин хӀумаш дан дезаш ву хьо, тӀулга тӀе хьо, скорее всего, ялсамане кхочур волуш вац хьо, ну, цхьа кӀеззиг вероятность ю хьуна аьлла хьоьга хьан Дела, цхьа кӀезиг нах бен ялсамане бойтар болуш бац хьуна аьлла хьоьга, скорее всего, хьайн жоьжахати чу дӀагӀур волуш ву хьо, кхинаш гӀур бу. Хьо вага ца вахь. ЧӀо, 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 чӀо. Йоккха, и юкъе, короче, хӀун яра и, удача юй? Хьо и хаза хеташ лелаш ву, Делахь ма дика дара ахь со иштта кхоьллина. Скорее всего, жоьжахатехь вагийр ву со с 99,999% вероятностью. Вагам вийр ву со жоьжахатехь, но всё равно дика-м дора бохуш, лаьтта корта беш лелаш ву, кхин хӀун раб хила воллу тӀаккха? Ахь со цхьа сийсаз хуьлуш агӀо бахьа ас и дича, Далла хьалха со. Ца боху, ас ша ма-дарра боху, ладогӀа, ас ша ма-дарра боху. Евронохчо, собар де. И да, да, нийса боху, цхьа дика ца элира, дика хаттар дайтари, цхьа хаттар дайтан соьга книжник. И дийнахь пхи узуц, КаӀби чохь, дӀа а доьзна, ламаз доккху шу, чохь болуш, тӀулг бу-кх шу. Цхьа хенахь языческий храм хилла ю-кх и КаӀба. ТӀулг бу-кх цу чохь, и тӀулг хӀунда бу цу чохь бо? ТӀулгаш, идолаш, жоьжахати чохь, камни, у меня потоки, там, дрова, камни будете в аду, бохуш. Цхьа идолаш юкъера хӀума дац тӀулгаш. Понимаешь, это другое. ЖӀарш ю, Делан вахарш бохуш, Делан накъост ву бохуш, жӀарш ю. Бакъ дац. Бакъ дац. Не уходи. Бакъ дац и кхин а жӀар Дела ву аьлла хӀокху дуьнен чохь цхьа христианин вац шен да. Хаймерс, не имеет значения. Собар де цкъа. И христианство. ХӀун значение придавать ю? Масалан, хӀара сан Дела ву аьлла дӀахӀоттийна, адамийн куц дина. ТӀулге обычно тӀулг. Сан вообще хӀунда буй цу чохь бан, сан шу? Табаррук олуш цхьа хӀума ду-кх, беркат лоху олий. Через камни, да, лоьхуш, лоьхий, и ширка дац, да, те хьуьлла царна устазий кхайкхарий, там, Иисусе дехарий ду, а тӀулган тӀе куьйгаш Ӏуьттуш, там, беркат лехар, да, через камней. И нормально, полностью ат-таухид дина ду. Это был превосходный ответ. Плюс 5 баллов. Суна и обычно тӀулг бу, бусалбашна и обычно тӀулг бу. ХӀунда буй, хӀунда буй, обычный, мушрикаш олуш хилла шу Къуръан чохь. Кхай кхойкхуш ма дац, йош просто тӀулгаш бен, хӀунда бераш бен дац, йош шапаӀат, просто бен ма дац, бохуш. Тхуна хаьа, уьш делой боций, уьш тӀулгаш бен доций, просто бохуш. Просто тӀулг хуьлуш ма ца хуьлу, ахь хӀора дийнахь дӀа а воьлуш, корта баьччо, метка именно тӀулг хӀунда бу цу чохь болуш. Именно тӀулг тӀе ваьзна причина хила ца еза. Цу тӀе наоборот, тӀулгашна Ӏибадат еш бен хӀумаш ю. Вай хӀинца Аллахьан Ӏибадат дийна, вай вообще чӀогӀа дай а вистал долу дац шу, цундела бо ю и претензия. Виш там, скажем, претензия яц. Вообще сравнить я цигахь аналогия, вообще цхьа хӀума да, цхьа зацепка яц сон цигахь тӀе. Обычно тӀулг мичахь бой? Обычно тӀулг мичахь бой? 32 миллиарда долларов в год доход еш тӀулг бу, именно обычно, бац, золотой тӀулг бу. Очень точно замечено. Ахьа суна кхин тӀулг гайтахь, иццал, ахьа суна кхин тӀулг гайтахь, иштта доход еш. Кхин цхьа тӀулг гайтахь суна дуьнен тӀехь иццал доход еш. ТӀаккха юха камни ши, тӀулг ши, ницкъ бац, уьш идолаш ю, цаьрга хӀумма дан а дало бохуш, кхин эхь ца хеташ, Къуръан чохь Аллахь хабар дуьйцуш а ву-кх вуй. Де муха ца дало? Каждый год миллиард кутийтам дало цунна? Ничего себе, камни ничего не могут. Аллах ошибся ещё раз. Закир Найков олуш стаг гина шуна. С чего ты взял, что он не может быть камнем, я? Евронохчи, и лай положение из интересное, чё, и лай, например, цу Дела лай ву, Аллах лай ву со аьлча, иза царна эхь ца хета, а вот цхьа адамий лай хилча, уже цхьа неправильно бу. Тесла. То есть, собар дела. То есть, хьан более мощный хозяин хилча, мегаш ду, то есть, сан хозяин вообще крутой ву, поэтому цунна лай хила почётно ду суна бохуш. И санна хуьлу цунах, короче, цхьа му. В этом вопросе ты прав. Кхоьлнарг ву иза, кхоьлнарг ву, он меня создал, и лай боху, ма ду иза, со цу кхоьллина ву. Хьажалахь, хьажалахь, шуьга дийцалаш, оцу хӀуманах лаьцна. Иза Со ша кхуллуш хьан вара хьо цигахь, хьо кхуллуш хьан вара хьо, гиний хьо цигахь. Вай дерриг синош цхьана хенара дац, хьо дуьнен чу довлар, дуьнен чуьра дӀадовлар разный дала. Давай хьо хӀинца буддизмица волала вистало яра нохчо. Цхьана 3 секундехь собар деш. Салам алейкум, массаьрга. Антитеррор, оцу ма бахара, питаю светом вашей мудрости. Машалла, машалла. ХӀун ю вара, я со хӀун ала гӀерта, короче. Со, хьуна ма хаьара, чу со волуш ву, дуккха нец бакъдерг дийча. Уже цхьа бутт хан ю. Со хӀун ала гӀерта, иштта цхьа, тӀе мел кхоьллина долу хӀума дац цӀена хӀуманна, Делах, цӀена Делах тешаш болу нах буй, и нах галбаха тӀе мел кхоьллина долу хӀуманаш дац, и ша йолу система разрушить йина, цӀена Делах тешар дац, и хьагойтуш, короче, и система еш ду шу, Дела реза хуьлда шуна. Массарна хуьлда вайн Дела реза. Ничего подобного. В общем, Клеопатрин. Короче, вайнах шу хӀудар вай дуьйцург. Хьакхоьллина ду шу, шу мичара девлла? Зан, собар де, собар де, соьга ала та, хьо чӀогӀа дин дойуш ву. Вай Дала кхоьллина ду-кх, цхьамма кхоьллина ду-кх вай. Вай цхьаммо кхоьллина дац. Кхоьллинчо кхоьллина ду, ала. Да, да, кхоьллинчо кхоьллина, ну, и вайна ца хаьа-кх, вайн, вай иштта цхьа уверенно ду-кх вай цхьамма кхоьллина ду, вай цхьамма дӀалелош ду. Собар де, хьоьга хаттар дайтахь, хьоьга обычно дуьненна хаттар дайтахь, адам тӀаьхьакхуьуш дерг. Бусалба вежарий бац вай. Вай бусалба вежарий. Уггар чӀогӀа и дин дойуш, дезаш, вай цу пайхамар вайтам болу. Цара обычно иштта цига бусалба нах бохуш, долу лахийш яц цаьргара сан бусалба вежаршкара ахча хӀума доккху, объяснить де. Китайский товар, да, да. Услуги, ахча. Проживание, питание. Услуги, бусалба дин тӀехула ара а болуш, нохчий бу тысячами леш, любой метте дӀа а бечу. Хьоьгара хӀун дан доккхуш ду? Хьоьгара хӀун дан доккхуш ду ахча тӀулг тӀе вогӀу? ГӀаш воллой дӀавон циге тӀаккха хьайн ара Ӏаш, дӀавеш. Дитеш ахча даларам дита, и цига вогӀар ахча далар дита, и китайский суьлхьанаш, и хӀумаш китайчи, я оьчу Китайра хьакхавеш. ХьаьжцӀара веза бохуш, и хӀумаш хӀунда дуьхку цара уйгурш, бусалба вежарий уйгурш болуш, китайш хьийзош, экономика латийта хӀунда до, муртадничество хӀунда леладо? Ас уьш маликаш ду ца бах цигахь дерш. Торгашиш бу, бизнесменаш бу. Но шен динна хьаьжда ву стаг ву. Цуьнан некъа тӀехь, цуьнгара сом доккхург ву шен услуга, таксист ву, кема воккхург ву. Виза хуьйгӀа, виза хуьйгӀа, виза. Дин пачхьалкхо доккхуш ду, виза бохург уже хьо кхечу пачхьалкхера волуш валахь, хьо бусалба ваша вуй ма хаьа царна, хьо чисто Делан дуьхьа араваьлла, хьайн хьанал рицкъа а эцна араваьлла, хьуна хотя бы и мукъана хьажахь, хьо миччара волуш валахь дуьнен тӀера, хьан бусалба вежарий бац уьш, мичча хенахь ара а дан, ва, вай дала деза бохуш дац вай. Вай тӀаккха уьш муьлш бу, кхетий хьо, вегара ахча. Хьан чу вола, хотя бы кеман дерг дӀа а делла, хӀан дика ду поездан, машенан, таксистан, церан варий ден, вай Ӏедална ахча хӀун далуш ду хьо цига вола? ТӀулгашах, хӀе, собар де, тӀулгашах ахча хӀунда луш ду, хӀу шайтӀа ду аьлла, оцу столбаш бац, богӀамашна тухуш долу, тӀулгашах ахча хӀунда луш ду? Кхуьйсуш долу тӀулгаш дац цунах? Услугаш платно ю боху. Ва услуга ма яц и, хӀе, услуга ма яц и хьуна, богго тӀедиллина шу, массо а цхьатерра ма ву шу, вы все равны там, видео. Цхьа вон суна тӀулгаш де, ас цунна сом дели, цунна дуьхьал, хӀун ду цигахь? Хьо до Лас-Вегасера доьгӀна, азартный играш ловза вон вац, хьо Делан дуьхьа араваьлла, хӀун услугаш ю цхьа, вообще коьртан могуш, хӀокху сан иццехь заведение ю хьуна сан, иццехь чучур лелаш ю мац те, хьо телефонехь заведение чу хьо вац. Ахьа боху дикалла хаьа суна, беза ваза безна, вовшийн адам гӀуллакхе хьажар, но суровая реальность кхечу кепара ю-кх, тӀаьхьа даккхий. Цига хӀунда ву чо? Хьажа, масала, цхьа хаттар, ну, со хьажа латта. Цхьа хаттар дайтиш. ХӀинца вообще, хӀинца кхин а чӀогӀа даьржина ду-кх, хӀора шарахь дӀа оьхуш, цӀа вогӀунарг шох, гӀозлан виъ оьхуш. Цхьа ахча вовшах тӀе даьчаш, цхьа хӀун яхь динарг оьгӀийча, деваш оьгӀийча, важа оьгӀийча, короче, даьржина ду-кх и хӀума. Шорта, тахана гӀаддайна, вай санна деэшна, цхьа а АллахӀ хьош вац вайга, я тешний цхьа а бусалба вежарий бац вайн, вайн юххе, вай соседаш тӀехь, бесплатно Дела шен дуьхьа аьлла, вайн дина цхьа а гӀо а дац цкъа. Я вай веш а, гӀо деш а дац вай. И мел долу и ахча дац вай оцу Ӏарбошна дӀахьажуш долу. И ахча вай экономикан, вай пачхьалкхан, вай къоман интересан, цхьана заводан, цхьана промышленницан, промышленностан, цхьа рабочий месташ ярна, агӀо вай дӀахьажуш хилча, цунах вай тӀаьхье, вай бераша аша АллахӀ ларур ду бохуш долу, вай бераш дуй гӀазкхи чу веача, цара ненан кийраш чохь доллушехь этӀа а деш дойуш долу, АллахӀо защитить ма ца дой уьш. И бер защитить далуш, и пачхьалкх чу вай вложить ца дича, оцу Ӏарбоша муха дайтина, шаьш вложить ца дина ца Ӏаш, хьо и со санна йолу тентки кхин а тӀе хӀора шарахь вложиваться а дойту-кх цара шайн экономикан, шайн бераш защитить ярна. ХӀунда аьлча царна хаьа, АллахӀо уьш защитить, уьш кӀелхьардохур доций, АллахӀ царна орцах вер воций царна хаьа, хӀунда аьлча и АллахӀа хьуьлла шайн хьалха болуш болу тӀулг буй, и буй хаьа царна, и АллахӀ. ХӀунда аьлча цара хьа а беана, дӀахӀоттийна бу иза, цара дина ду и дин. Уьш ма бац, цундела ца вогӀуьйту цара хьо бесплатно цига, кхетий хьо, хаттар деллачун, ийман ваха, делла долу хаттарна тӀетойжуш ду-кх ас жоп луш. Бусалба вежаршна гӀо дийр дац цара, кхетий хьо? ХӀунда аьлча царна хаьа, бусалба вежаршна шаьш халяваш поставлять еш лелахь, шайн пачхьалкх хӀума чӀагӀ шайга ялур йоций, шайн тӀаьхьалон, маршонехь, машарехь хир яц тӀаккха, кхерамзаллехь хир яц, тӀаьхье и хӀума леладахь. Цундела цара шайн АллахӀ воций хууш, шайн экономикан ахча тӀедуьллуш дуй, хӀара нах иштта вай ӀегӀа а деш, шайн болх хьабо. Уьш Ӏовдал ма бац. Вай дийр дарий, кхетий хьо, бесплатно. Вай лелор дара хьуьлла. Цхьа йоманаш детина, пайхамаре гӀалаттехь, 16 йомалла бо бохуш, вай лелар ду, кхетий, 16 йомалла тӀе букъ тӀе а хаавина, шайх дӀай-схьа лелавеш, бесплатно. Кхетий, лайш хила, вай лелар ду. Ӏарбой лелар бац царна АллахӀ воций хаьа, вайна АллахӀ ву моьтту, цундела вай Ӏехийна хиларе терра, вай лайш ду аьлла, вай къобалдаре терра, вай лай амале полностью доьрзур ду, иштта дӀадода. Бехк буьллуш дин дац хьуна, ахьа бен теттина гӀорт долу бехк буьллу ахь. Бусалба ду вай, вай лайш ду. Цхьа а бехк, нохчичун ас сайн дахарехь цхьа а бехк, кхин цкъа, кхин цкъа, хьажал, нижний, ладогӀалахь дика, хьажал, дика ладогӀалахь соьга, хьайн лахь кхетар ву, хьайн ца лахь кхетар вац со. Кхин цкъа иштта со къамел деш волуш, ахь юкъе а иккхина, доцуш долу хӀума раз а даьккхина, кхин цкъа окху чохь хӀума олий, со хьуна хьалха кхин оправдываться деш, объясняться деш волар вац хьуна, со окху чуьра ара вохуьйтур ву хьуна, кхин цкъа кху чу а валор воцуш. Хьайн бетан жима дола деш, олуш долу дешан ойла еш вистхилалахь дальше. Кхин провокационный сброс ма елахь окху чохь. Нохчашна вай цкъа а хӀума ца аьлла, вай бохуш дерг бусалба динан бохуш ду. Нохчи бусалба дин тӀеэцна волла, нохчи и бусалба вац. Нохчи бусалба дин тӀеэца йиш йолуш вац, бусалба хила лууш вац. Шен лела, луьлан кад санна, ункар и латтарх ца хилла-кх цунах. Гамагири вайн нохчичо бусалба хила лууш хиллехьара, шолгӀа тӀамехь бусалба дин дӀахӀотто нах арабойла бохуш хенахь, оццул чӀогӀа къам дежар дацара, жамаӀаташ къастамаш хир бацара, барт бухур бацара, къам духа духар дацара. Цо хьагойту вайна. Цо цхьа а хӀума деш ца хилар, цо цхьа а барт беш ца хилар. ШолгӀанаш ваххабисташ бара, террористаш бара, спецслужбаш кхиийна бара. Бусалба бу-кх уьш, бусалба бу-кх, Ӏайда бусалба бу бара-кх уьш, бусалба бу-кх уьш. Бусалба балахь цара арабаьккхина. ТӀаккха всё, всё, тӀаккха всё, кхин ма дийцахь, суна хӀун башха хуьлу шуна юкъахь, Ӏаьржа бусалба, кӀай бусалба, суна хӀун башха хуьлу. Вай вуьйцурш нохчий бац, вай буьйцург бусалба дин ду, Ӏарбошийн дин. Нохчи бусалба ву ша бохуш валахь, и ша цхьаъ леладо бохуш, тентик ваьлла, Ӏовдал ваьлла, хӀуъу цхьанна цхьа летать деш лелаш саг ву, Ӏовдал ваьлла, галваьлла, ша хӀун леладо ца хууш. Или либо нохчи вац, и суьйлий ву. Либо нохчи волуш бусалба ву моьттуш ша лелаш ву иза. Бусалба, цхьа муха эр ду хьоьга, нохчиш иштта буй, нохчиш вуьшта. Нохчишна аьлла цхьа хӀума дац. Нохчиша дерг дац, бусалба диница дуьстича ма вообще золото ду нохчийн хӀума, ша дерг. Бусалба дин кхузахь вообще нохчаллий, бусалбий обсуждать дан даже. Вовшийн юкъадилла дуста хӀума дац. Стигал латта санна генара хӀумаш ду уьш вовшийн. Вистхир вара, антитеррор вистхир вара, ма, иза нийса бахьа, дика бахьа, и юха-юха иштта нисло вай, дискалар эцу хӀуманна тӀехьа, и лай бохуш долу хӀума дац иза. И цхьа, муха эр ду иза, Ӏилма долу нахе дилчи, деш болу нахе дилчи, Ӏилма деш профессорш хир бу, академикаш хир бу, кхиберш хир бу иза, научный агӀо хир ю иза. И мел йолу агӀо дилчи дац, ас нохчашкахь а, суна а, сан баккхийчара а, со жима волуш хенахь дуьйна а дац, соьга аьлла а дуй, дийцина а дуй, цӀаллиг цӀа хуьлийла а дац, не может быть, Дала шена лайш олу. Я Къуръан тӀехь, я аят тӀехь хуьлийла дац лайш бохуш хӀума язъяр, дийцар, я ялсаманехь а лай бохуш долу хӀума дац, хир ду бохуш, и муха, как это дац, и ша долу хӀума кхоьллина волу дац, уццул чӀогӀа волу и дац, уццул развитый волу и дац, мелла цо муха кхуллур бу лайш дац. И вай баккхийчара алара, аса олу иза дац, аса гӀазкхашна юккъехь лелаш хенахь алара аса: я не раб, со лай вац, я поддержка Всевышнего олу дац. Вай гӀортораш хилла ю вай, иза Дела. Нохчий именно дац, подчеркнутый ду иза дац. Вай цӀа а ца хилла лайш. Адамаш лайш хуьлийла а дац. Дала шена мел беза кхуллур бу и лайш. Кхолла а кхоьллина, тахана а вайна юккъехь бу уьш и лайш дац. Ну, факт, цуьнгара хьадогӀуш дац иза, дац, цунна оьшуш дац иза. Иза Далла оьшуш дац иза, лайш, цу, единственный гӀорта волуш ю-кх И гӀорта волуш вай ду-кх, нохчий ду-кх вай, тахана дан а ду, и доказать дина а ду иза, и гӀорта волуш ю аьлла. В каком смысле? ЦӀенниг, нийсаниг, боршниг, хазниг дӀагойтуш леллий дела, вара, да леллий дела, вовшийн юккъехь маслахьат хиллий дела, вовшийн юккъехь да цхьа князь ца хиллий дела, элий ца хиллий дела, лайш ца хиллий дела, цундела а дац, гӀорта волуш ю иза Дела. А и лай бохуш долу хӀума дац иза, и наха придумать дина ду иза, Дала и хӀума придумать дойла а дац. Делан лайш хуьлийла дац. Не может быть такое, дац. Делахь гӀорта волу ю, а лай бохуш долу хӀума а дац, и миччара даьккхича а дац, борш долуш ду иза. И муха делахь ду иза. Ӏаднан, Ӏабда бохург ду иза. Ӏибадат деш ву, Далла лолал деш ву. Ӏабада, Ӏибадат дина, Ӏибадат деш ву боху, Далла лолал деш ву боху, цунах хьаэцна ду иза. Лай боху, вай ма-кхеттара цхьа прямой иштта чу маьӀна дац цуьнан. Ду. Да, хьажа, Дала кхоьллина волу и стаг вац, я, оха дуьнен чу кхоьллина волу, маьрша а волуш кхоьллина ву иза, изначально дац, хӀинца чӀогӀа дуьйцуш ду и бусалба динехь, шариӀат бохуш дерг дац иза. ШарӀехь кхоьллина дац хӀара дуьне, хӀара латта, хӀара акхарош, хӀара вай, адамаш, шарӀехь малх, бутт, ша дерг шарӀехь кхоьллина хуьлуш дац? Дуй? Ца хуьлий, ма дац, дац? Ду, Ӏаднан, ду, наха галдаьккхина ду иза. Дела цхьаъ волуш хьадеана ду адам. Дац, дац, дӀадовла, дӀадовла, цхьа а хӀума галдаьккхина дац, дӀадовла. Малх бу бохуш бу Дела, Дела хӀун яхь дина, слон Дела ву бохуш бу, маймал Дела ву бохуш бу, дукха бу иза. ТӀулг Дела ву бохуш, тӀулган хьалха оцу Ӏункар баьхкина. ТӀулг Дела ву бохуш бу. Собар де, дӀавойур ву хьо, собар де, со валац. ТӀулган тӀе оба яьккхича цӀанло, нанас ден ма вара, къиношха хьа цӀанло, тӀулган тӀе оба яьккхича, цу новкъа тӀехь вола, вовшийн байа а бойуш, тӀе когаш даьтташ дац, иштта тӀулган Ӏибадат деш нах бу, да, нийса боху книжник. А, суба хаьа хьуна. Ахь чу хьуна бохучул хьуна хьайнан чул дика хаьа мегар ду хьуна суна, ахь хӀун боху. Дела хилли цул тӀаьхьа маймалш, обезьянаш, хӀу иза, Делиг цхьа претензия яц вай, Дела, Дела малх ханний, шайшка Дела бохуш, хӀума ца? Книжник, Дела претензия яц кхузахь, цхьа Дела претензия яц кхузахь. Вуьйцург Аллах ву, цунна бусалба дин ду. Концентрируйтесь на этом. Дела и язычество ши, христианство ши, уьш ма йийца хаза бусалба динне хаза луьйчу. Ас ма дуккха хан ю шуьга бусалбанега, цхьа шо хан ю шуьга кхайкхам бина. Оцу нохчийн къоман Ӏадаташ тхан кхетта вай, шаьш признать дина, аша бусалба дин нийса ду аьлла тӀеэцна дац нохчаша, Ӏадатица догӀуш ду аьлла тӀеэцна ду. И хӀу елахь, просто Ӏадатица йогӀуш ярара, вай хӀуманна кӀел дуьсуш хӀума ду, ара цундела тӀелоцур ду вай аьлла, иштта униженный хӀума ду вай тӀелаьцна долу хӀума, да. Цхьа иштта унизить дина хилча бохург ду-кх сан иза, Ӏадатан хьалха дин более цхьа лекха хила дезаш ма ду, я Ӏадатица нисуш далахь даже дин уже унижение ма ю динан, как бы божественный хӀума ду бохуш долу. Иштта тера догӀуш ду аьлла тӀелаьцна вай и дин. Иштта дуккха а ю аша кхайкхам бина. Иштта цхьа хӀума нохчийн Ӏадатица догӀуш бусалба динера. Цхьа хӀума нохчийн Ӏадатца догӀуш ала йиш соьга. Дела цхьаъ волу, Дела Аллах, Дела тӀелацар, цунна до вай. Ле, вай везан Дела, вай везан Дела ма Ӏовдал во, хьо хӀунда оццул Ӏовдал? Воккха саг волчух тера ма ду, хьо хӀунда иштта Ӏовдал во? Антитеррор. Мичахь вопрос залетает. Дела собар де. Кхузахь динний вопрос ши дуьйцуш дац. Хьо хӀунда ву ала оццул Ӏовдал? А, цхьа книга я ши а хьай дахар, а бакъдерг ала. Антитеррор. Вай гӀиллакхашций бусалба дин гӀиллакх догӀуш ду аьлла тӀелаьцна ца бахьа. Аллах Дела цхьаъ хилар тӀе ма лаьцна вай основа. Хьо хӀун дуьйцу ву? Заклинаниш йоьшуш ву я? ХӀун дуьйцу? Дела, завуалировать. Нохчийн къоман Ӏадатица царний догӀуш бусалба динера цхьа хӀума ала аьлча, вай Аллах Дела цхьаъ, Аллах цхьа Дела тӀе, Аллах Дела цхьаъ. И хӀун боху? Вай малхашший, беттанаш, маймалшший, слонаш Ӏаддитина цхьаъ Дела вуй, и цхьаъ ву аьлла вай. АллахӀ, цо ваийтина пайхамар Мухьаммад. Со хьоьга вай хӀун аьлла бохуш ву, ас ца аьлла хӀинца ахь боху, иштта ахь аьлла, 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 вай, ой, ца бохуш. Со хьоьга и хоьтту. Ас миллиардами адамаш дика ладогӀа, хьажа, дика ладогӀа, дика ладогӀа, суна хаьа хьуна. Хала дуй, хала дуй хаьа хьуна суна, ойла, кортан чӀогӀа нагрузка хуьлу. Хала дац, хала дац, вай ладогӀа. Хала дац, ойла хьажал, цхьа жиммал дика ойла, жиммал ойла хатӀе хьажал. Нохчийн къоман Ӏадатца царна догӀуш бусалба дине цхьа хӀума ала. Дукха, дукха уьш. 99, 50. Вер ваккхар ма леладе, лачкъа ма е, зинаш ма леладе, пуьчаш ма ботт, мотт-эладита ма леладе, тӀехьаш ма ле, тӀехьаш доцург ма кхолла, хьайн лулахочунца дика хила. Кхин хӀун ду цигахь? Нийсо лелае, йохк-эцар лелочарна ямартло ма лелае. Именно нохчийн Ӏадат ду ахь дуьйцург. Бусалба дин, нохчийн Ӏадат дерриг а вовшийн цхьаьна догӀуш ду. Хьуна бусалба дин хӀун ду оьшу хьоьга, иштта ахь Ӏадат леладеш хилча? Ахь дохучарна юкъахь дукхахберг дуьхьал догӀуш а ду хьуна, бусалба динехь дац ахь бохург, вер ваккхар, вер ваккхар вообще. Не, не убивай, не укради, Шучу меги, нохчи Ӏадатехь шучу яло меги. Шучу яло меги. Собадеш, цхьа секунда. ХӀинца ахь перечислить дина долу, хьадийцина долу, охьадагардина долу хӀуманашна юкъахь дукхахдерг харцо яра ахь аьлларг, дохуш хилийтахь цара. ХьастагӀа эфирехь вай дийцина, вер ваккхар бусалба динехь муха дуй, охьадагардина хӀуманаш юкъе подробно, ма-дарра, леррина дийцина ду вай шадерг, цундела леррина дуьйцуш дохкар дац вай. Харцо ю ахь аьлларг, нана ладоьгӀначарна, хӀокху чохь болчарна. Дешне хьала вахуш дуй, цхьа эфир, ши эфир, хьалха эфиршкахь дийцина ду-кх. Хьан дайла деш. Ши буха а байла беш. Масалш дайлош. Делахь а, ахь мел дийцинарг дохуш хилча, цу юкъе цхьаъ дохуш хилча, цу юкъе масийтта дохуш хилчий а, башха хуьлу цигахь, юха тӀаккха. Нохчийн Ӏадатехь массо а адаман царна лелаш ду ахь. ГӀиллакх делахь, вер ваккхар делахь, хӀуъа делахь. Къаьмнашна юкъахь, динаш юкъахь къастамаш а ца беш, адамалла. Бусалба динехь ахь мел дийцинарг цу юкъе вай дахича дерриге, иза бусалба нахаца лелош ду. Юха тӀаккха а нохчийн Ӏадатца дохуш цхьа хӀума хьан багара ца дийна. Антитеррор, вайга ладоьгӀучара дустур дара иза, иза ваша ма вовший, хьо харц вуй, со бакъ вуй бахарх, цунах кхин дац. Тада мегар дарий ас, вежарий? Мегар ду, мегар ду. Шучу яло меги нохчийн Ӏадатехь? Дац, вай Ӏадатехь дац шучу ялар. Нижник, со хӀун ваьккхина чуьра аьлча, Тахана, тахана дегӀа валли. Сан коьрта чу деъна со. Вай леш, вай дайш бац, уьш бу цхьа майданехь вовшахкхетта Ӏаш. Цхьа верблюд тӀехь цхьа бича хьайо. Иштта шун дин дахьаш веана ша, чӀогӀа цхьа пайхамар ву тхан къоман юкъе, короче, тхуна муьтӀахь хила, тхан вилаят хила, вассал олу цунах. Колония олу цунах. Тхан колони а хила, олий цхьа бича хьайо верблюд тӀехь. Вай дайша оха дика ду тӀаккха, хӀун дахьаш веана, хӀун боху цхьа бух буй хьан? Вайн Къуръан хьало, Къуръан хьа а эцна, вай кӀентий бац лаьтташ болу. Цара и Къуръан хьадоьлла, Ниса суран тӀе нисло уьш вай леш. Аят дӀадоьшуш дуьххьара лаьтташ боху царна. Шуна, шу наной хьарам бу шуна мали-бала бан. Церан дог ойла, уьш просто церан ца дийчи, вай дог ойла йийцар ю-кх вай, хьа а эцна. Иштта кхин хьадеача, представь, да, иштта бусалба дин хӀун ду ца хууш Ӏаш дара вай, Хица вайн, хӀара чу а книжнико, иштта хица пайхамар веана, селхана. Бусалба дин дахьаш веана. Шу дена, иштта шу нана, шу мари баба, хьенан хьарам бу шуна олий, аяташ дийца волу-кх. Индейцаш курсе хилар бу, и хӀума дан ца мегина. Обезьянаш доцурш. Хаймерс. Хаймерс. Дукха нах бу-кх жаловаться деш, шайна ца хеза бохуш, может, перегрузить де вай трансляци? Десятки людей там уже жалуются, ца хеза шайна бохуш. Может, им надо выйти и зайти? Они вроде пробовали уже, но это что-то здесь не так. Антитеррор, хьалат вичи беса, звук хьа ца еарон, и звук хьа ца йогӀуш, суна шу хезаш дацара почти сахьтехь. Хьавеца. ХӀинца хезаш вацахь, я не знаю. 62 бен вац участник цундела, потому что эти не могут просто. Соьга яздина, шимма хезаш дац шу аьлла. Книжник, со хӀун хатта гӀерташ, хӀун ю вара, ас хӀинца сай иштта ойла задуматься мичахь дина эр ду, пайхамар заманахь, и пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, и пайхамар заманахь хилла болу нах буй, уьш цхьа вовшах леттина цхьа момент ю-кх цигахь, пайхамар сахьабаш, Ӏайшатти, уьш цхьаьна агӀори, цхьа хӀун яздина, уьш вукху агӀори болуш, короче, цхьа вовшах, короче, тарраш детташ, вовшийн бан беш, короче, тӀом бина-кх цара. Ӏали, Ӏайшатти, чучта. Да, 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 ну, короче, вовши, короче. Хьажал, со хӀун ала гӀерта, книжник. ХӀинца вай олу, пайхамар заманахь чӀогӀа дика нах хилла, тӀаьхьа уьш санна ийман долуш нах бац, вай ийманаш, церан ийманашка хьаьжча, вообще аьттех ца догӀу. Со ца кхетарг хӀун дара, со шеко кхоллаелла, оццул ийман долуш хилла болу и нах пайхамар гина а ву царна, хезна а ву царна, цунна уллехь лелла а бу уьш. Иза дӀа ма ваьллинехь, короче, вовшех хӀаллакбеш, вовшех, короче, тарраш детташ, вовшийн бан беш, короче. И хӀума до цара, и цхьаъ ду. ШолгӀа, со хӀун ала гӀерта аьлча, и дӀаваьллачул тӀаьхьа хьуьлла через 600 лет яздина, Аль-Бухари ду, тӀаккха цхьа хӀун яздинарг ду, тӀаккха цхьа мин яздинарг ду, тӀаккха хӀинца бевлла нах бу, хьо не то, что хьо муха вагӀа веза, уьш там бацахь, оцу хьан чета а хьоьжуш дац, хьан зуда муха хила еза, ахь муха хӀун дан деза, хьо мича вогӀу веза, хьо мича хьажа мегар дуй, ахь мича ойла ян мегар даций, бохуш, уже хьуьлла цхьа личный хӀуманаш а цхьаьна, короче, хьуна регулировать деш, дин диктовать деш шайн а, короче, бевлла нах бу. Со хӀун, ас хаттар хӀун ду? Оцу хенахь и нах, и пайхамар дӀа ма ваьллинехь, вовшах а леташ, уьш галбевлла болу. ХӀинца 1500 лет даьлча, вайна хьахьоьхуш долу динний, цу хенахь хилла долу динний цхьаъ ду аьлла хетий хьуна? Ду дера, цу хенахь дерг, хӀинца дерг цхьаъ ду. Адам леташ хилла а ду вовшийн, человеческий фактор ю, стычка хуьлуш хилла а ду, дӀатоттуш, хьатоттуш хилла а ду. Вай къам хӀунда ца летана? Вай къам дац, вай къам дац тахана бусалба дин тӀе а эцна. ХӀара вай вовшийн чучча вай йолих, вай бусалба дин тӀе а эцна. ШолгӀа тӀом болуш вай тӀеийцар бусалба дин, бакъдолу. Ахьлу сунна вал джамаӀа дац, бакъдолу. И тӀеэцначу хенахь чучча тоьхна-кх вай цӀий Ӏийна. Да это вай бусалба дин тӀеэцна цӀа вовшийн цӀий Ӏанош къам бохург ду-кх сайн цхьа. Шиммо чучча тухуш-м хилла цхьа шеко дов шина адамийн долуш хуьлу. Ну, шина декъе бекъабелла, короче, со президент хила веза бохуш, вай чӀара хӀунда ца тоьхна чучча? ХӀунда ца тоьхна, хаьий хьуна? Вай дарж ца хилла. Къурайшитийн цӀийнах ву, цӀийнах волу. Мухьаммад, къурайшитийн цӀийнах ву, тӀаккха уже хьо веза стаг лоруш. Ши хӀумаш ца хилла вай. Адамо шен цӀе яккхийтаре терра йохкуш хилла оцу адамийн цӀе. Хьо цхьанний кӀант вара аьлла, хьан чӀогӀа цӀе йохкуш ца хилла. Даржа а ца хилла. И дарж бахьанехь вай къам чучча кхета. Бусалба дин чу деъча, хилар вайн дарж. Паччахьий, амирий, шмамирий бохуш, тӀаккха дӀадоладеларе хета йо, амирший, мамирший бохуш. Халифший, имаратший, байӀатший. В древних определённых временных стадий, будь это хоть до сотворения мира или после, а также затрагивая другие события. Во всех закоулках мира существует некий герой, который убивает дракона или змея, а после получает заслуженную им славу и почёт. Во всех мифах боги или великаны трудятся над созданием человека, и везде используется один общий элемент: грязь, камни, скалы, глина, первоматериал, смесь, полученная из чего-либо общего. Во всех мифах присутствует разделение неба от земли, отделение инь от янь и так далее. Во всех мифах указано, что это устный пересказ, который дали им их предки, высокие белые бородатые люди, часто наделённые сиянием, которые пришли учить их различным ремёслам, способам выживания, культуре, учили говорить их, объясняли, откуда они и как появился их мир. Потому что всё это реальные события, которые в будущем перерастут в компиляции. Существенные различия и ненапоминание друг друга появятся лишь на значительно поздних сроках существования человека, на религиях, мифах, вер, культурах. По всему миру, в разных его закоулках, в разные промежутки времени, практически синхронно у разных народов и цивилизаций мы встречаем одни и те же сюжеты в виде мифов, священных писаний, веры под разными названиями, именами и интерпретациями. Странно, не правда ли? И все последующие религии, священные писания, апостолы, их последователи, цари, правители, жрецы подхватят эту тенденцию, и всё ради личного обогащения и контроля над людьми. Уникальных народов практически не существует в мире. Все религии, вера и всё остальное, что подчеркивает духовную и историческую принадлежность, абсолютно бессмысленны, потому что это плагиаты первичного этноса, реально происходивших событий. Нет никакого смысла доказывать превосходство именно вашей принадлежности, потому что это всё редакторы, заимствованные у первых цивилизаций, которые, в свою очередь, также являются пересказом ещё более древних знаний, текстов, устных рассказов и так далее. В некоторых это даже указывается. Те, что сейчас не являются знаниями, они эволюционируют в информацию. На руках у современного человека на данный момент имеется лишь изуродованный плагиат. Изо всей этой мифологии, религии, текстах, сказок кроется интерпретация истинных событий, о чём свидетельствуют более ранние свидетельства, переписанные чуть ли не слово в слово по методике «только не переписывай слово в слово». И всё это ради получения власти над остальными людьми, руками и умами жрецов и царей, а также ради собственного возвышения. Так элиты узаконили свою власть, которые зарождались во всех первичных обществах. Вы и сами можете это проверить, лишь ознакомившись с историческими событиями, происходившими от первых цивилизаций. А после эти самые жрецы или цари, а то и одновременно, уникум в лице царя-жреца будет заходить в главный храм, в который, конечно же, можно только ему, потому что он избранный, того или иного города, поселения, цивилизации, племени и сообщать всему народу наставления, которые ему нашептал сам Бог или боги. Далее это будет сопровождаться кровопролитием, жертвоприношениями неугодных людям царей, а после казней. Далее это перейдёт в заключение мест отдалённых, или, как в современном мире, иноагентов. Бесчисленных войн и геноцидов отколовшихся народов, которые пытались сохранить исконные знания. Они будут жестоко убиты, завоевание земель и всего остального. Что это за такие кровожадные боги, которые приказывают убивать всех несогласных, которых они сами же создали? просто украв истинные знания, уничтожив все свидетельства, стерев историю, стерев память, уничтожив единую цивилизацию и все её следы, всё её наследие, они создают свою лепту. Например, шумерская цивилизация, аккадская, старовавилонская. После уже Вавилон подвергается разрушениям и нападкам эламитов, хеттов, ассирийцев, далее падение Вавилона и его переход в автономное существование, а после персидские войска займут разрушенный Вавилон вместе со всеми его трофеями и всё это просто растащат. При этом Старый Вавилон строился прямо на землях шумерской цивилизации, Месопотамия. А после был построен Новый Вавилон. Вавилон 2.0, который даже близко не будет похож на его былое архитектурное величие. Далее всё наследие, включая и уже переписанные священные писания, переходит в руки завоевателей, после чего происходит ассимиляция и переписывание на свой лад. Так создаётся уникальная культура, мифы, религии, священные писания, история и тому подобное. При этом сами правители Вавилона точно так же наследовали, завоёвывали, переписывали под свой лад, присваивали знания более древних народов. При этом эти же самые более древние народы точно так же занимались тем же самым. Плюсом ко всему служит и тот факт, что история первичных событий, такие как сотворение мира, человека, события до всего этого и всего остального, передавалась в устной форме до появления письменности. Такое происходит на протяжении всего времени, от незапамятных времён и до наших дней, ассимилируясь друг с другом до тех пор, пока не перейдут в наши концепции понимание единого Господа, Бога, ангелочков, святых духов, рая, ада, дьявола, различных Аллахов, Яхве, демиургов и так далее. Благодаря этому мы имеем набор различных трактовок. И именно по этой причине, чем древнее писание, тем больше деталей и подробностей. Персонажи имеют более натуральные черты, история является в более ясном свете, включая в себя и множество подробностей и причин тех или иных последствий, ситуаций, исхода. И всё это является переписанными текстами, даже самые древние, которые передавались друг другу изначально в устной форме. В Древнем Риме Юпитер, дабы соблазнить прекрасную Эгину, превратился в столб пламени. После этого родился ребёнок. Непорочно был зачат и король Артур. Мерлин заколдовал королеву, и она родила. Коатликуэ в змеином платье поймала комочек перьев, упавший с неба, и спрятала у себя на груди. Так был зачат ацтекский бог Уицилопочтли. Южная Америка. Месопотамский царь-бог Нимрод, по преданию, был убит, его тело рассечено на куски, а вдова Нимрода, Семирамида, уже после смерти царя зачала и родила царского сына, Таммуза, который являлся воплощением царя-бога. Греческий полубог Персей родился после того, как Зевс, приняв вид золотого дождя, посетил девственницу Данаю, а Гера в отместку Зевсу без его участия родила Гефеста. В мифе зачатие произошло чудесным образом. Что касается Марьям, дочери Имрана, то когда ей было 17 лет, Аллах послал к ней ангела Джабраила, который вдохнул в неё, и она зачала Мессию, Ису ибн Марьям. Иса родился в городе, называемом Байт-Лахм, в нескольких милях от Байт-аль-Кудуса, в среду, 24 декабря. Легенда о рождении Будды царицей Майей тоже напоминает легенду о рождении Христа. Царице во сне явился божественный белый слон, после чего родился Будда. Кстати, имя Майя тоже сходно с Мария. Кришна сначала появился в уме своего отца Васудевы, затем перешёл в ум своей матери Деваки, а затем перешёл в её лоно. Таким образом, мы имеем основные мировые религии. Ислам, буддизм, христианство, индуизм. Таким образом, мы имеем несколько мессий в лице Господ: Аллах, Будда, Иисус Христос и аватары Шивы. Принцип «разделяй и властвуй» во всей его красе, а жрецы и цари по-прежнему находятся на вершине правления, наблюдая с этой самой вершины, как оболваненные простолюдины пытаются доказать друг другу свои истины и по необходимости перегрызть друг другу глотки за так называемую истину. Фикс, и цхьа Макайлов аьлла, цхьаъ ма ву кхузахь куьг айина, муьлха Макайлов ву те? Иза церан бывший друг ву церан, салла. Собаре хьалату шуна, собаре Макайлов хьалату хьо, хьо вела. Церан царна хьалха хилла ву иза. Сейчас они переругались, перессорились, по-моему. Всё, хьалатина Макайлов. Хьен бывший друг ву боху, маршал дойр. Маршал, наконец тебя услышали. Хьен бывший друг ву боху. А цаьрца вац хьо? А тебе какая разница, брат, хьен бывший друг ву, ладно, со хьан бывший друзьяш буйчу ма вац. КӀентий, кӀентий, собаре, собаре, чмо, собаре, цхьа минот, собаре, собаре, цхьа минот там. Не, со уж том, цхьа хӀума айцаш, собаре, цхьа минот там. Со, шумо собаре, цхьа минот шен хила дац. Бывший друг хила ца хила, со ву цхьана заман чохь, ву цхьана бывший друга цхьана хила дуй, оцу хьебелчера друг хила, разче друг хила, и цхьана заман чохь хила бохург, тӀехдеттар нийса дац. Со уггар инзаре чӀогӀа корта хихкина ву, уггар чӀогӀа хьерваьхьа хьеза буду, вай, мила ваза, Абдуллах волуш, лело со, со йо дуй. ХӀоцан, со до того яра хила дуй. Хьо хӀунда со цхьана заман чохь криксаран хьо и хила вац, хьо цей друг хила вац, бохуш, иза нийса дац кху чохь, оцу чохь сон хьета цхьаъ вац вайха, оцу хӀумах ца хьакха хила дуй. Фактически ша вега аьлланиг долуш радикально а хилла, и в итоге араваьлла ву. Так что... Со вац цара цхьанне хьакхаваьлла. Ну, хьо... Я вешна вац цара юха ваха, юхам ца ваийтина. Ну, ладно, хьо ма хилийтина хьажал. Антитеррор хилла ду, иштта радикально ду. Со иштта радикально ваххабист хилла ду. Кхузахь хи со связь мел ваьлга, шен цхьана заман чохь радикально ваххабист хилла ду. Ну, хьо ца хилар дац, ма ма бу ду, дац. Со бусалба бу, со радикально вац хьуна, со бусалба бу хьуна, амма ты знаешь моё отношение хьуна, хьуна, ша дега, вайша виста хилла личка, да, да, да. Так что, соьга доцург цхьанне даг чу диллур дац, даг чу цхьанне хӀума даккхалур дац. Да, кӀентий, так что, кӀант, оскорблять ма веш, ас хӀунда царна къамел дина дуй, не надо его оскорблять. Со кху чу цхьа хӀуманна антитеррор аьлла, кху чу гӀолахь цуьнга цхьа ши дош аьлла вайна вара со, кху чу вист хилла. Антитеррор чу вала? Отошёл он, по-моему, да, чё? А, всё, всё. Дела, хьо антитеррор вуй бохуш, аса оцу яздо, хьо антитеррор вуй шима. Цхьаьна къамел деш, перебивать деш, дуьхьал вист хила, ас не со воца дӀагӀайта, луэн, ворса оцар ас гӀада амал дай анса чо. Хьо антитеррор вуй, хьо дяхтаг дуй бохуш. Хазан саваш Макало, ам хьо ба антитеррор бохуш дийцина. Радомир антитеррор ву бехар. Юха цхьа хьенан цхьа антитеррор ву бехар, со антитеррор ву бехар. Вай оцара шай дов мел даьллиг вац, антитеррор ву олуш ду-кх цара дуй. Зудчунца дов дала, иза антитеррор олу, дана бохуш цхьаъ ю. Валлахь, иза, цхьа хӀуманна хаьа суна. В любом случае, оцара массарал а чӀогӀа хезна, цара шайла а гӀийла бохуш вийцахь, шаьш чӀогӀа къонахий ду бохуш дийцахь, айса цхьа хӀума лелош хилча, со мила ву хууш лело аса, айса лелош дерг. Со антитеррор валахьара, масала, боху, со мила дӀа а кхайкхош, ас со оццул Ӏовдал ву, аса дийдар, хӀокхунна ша ца хаийтар, может, сан с какой-то стороны нийса а хир ду цунна иза, Аллаху аӀлам, суна ца хаьа, Далла дика хуур ду иза. Амма со антитеррор вуй хӀунда аьлла дуй бохуш. Может, мне даже на это внимание не стоит обращаться. Просто гӀад амал дайна, нах ийзош дац. Савош, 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 антитеррор вуй, тхуна цун голос раскрыть дайта, тхуна тхайна ца лаьа дуй. А цо раскрыть йичул тӀаьхьа уже псевдоним дуй, уже неинтересно бывает дуй. А когда уже голос скрытый, он бывает такой загадочный, примерно маскаш тӀе а йоьхна рэпершал, примерно Германи верх ахцан карат боху. Гангстерский эшарш йохуш. Кхо цо и маска ваӀ йоккхий цунна, всё, цунца интерес дӀаер ю. Оха ши голос хьадели, всё, интерес хаг яц ду. Из-за этого оха шаьш бах, не раскрывай бах свой голос, кхетий, Савош. Это уже его личное дело, шу тобан, шу шай тобан, шу шай гӀуллакх ду, иза цу юкъа гӀерташ вац. Шун шайна гӀулехь хуур ду, когда раскрывать, не раскрывать. Шена лаахь хоуьйтур цо, шена ца лаахь ца хоуьйтур цо, суна цунна хаийтарш тӀехваьлла вац. Если он посчитал это нужно делать анонимно, пускай он делает это анонимно. Просто Хьасан царна гергарло ма таса, цо цхьа пехташ ло ма аьлла, гучувоккхур ву. А дальше дерг цхьа проблема яц цо. Вот так нормально двигаться де. Шо хӀокхара язйина йийкшах приходишь я чаш ворса абуза тел цхьа. Кху чохь иштта-м Абу Нас вара. Ну, шош болуш хир ду кхуза. Оццу хуй вара. И тактика, антитеррор ву хьалавогӀуш, оправдаться дайта гӀерташ. Они шайн отлично хаьа цара антитеррор вац. Нет, Тесла цигахь муха ду, хьал? Они настолько необразованные, иштта ала къинтӀера довла, настолько необразованное быдло здесь находится, вот это цхьа. УьстагӀ хьалабаьлча, уьстагӀна дӀа муха тӀаьхьа дӀайоьлху, уьстагӀ. Вот настолько необразованное быдло хӀокху чохь, я когда это вот публикации некоторые сделал, се канал тӀехь, хӀокхара яхьа яьхна репост йина цунна. Оцу репостан бухахь мой бот аьлла яздина ду цигахь тӀаккха. Ас сай бот, сай репост, сай публикация тӀехь, ас яздина хилча, кхара репост йича, дӀа ма вахте яха йоьду. И цигахь мой бот аьлла яздина хилча, мне в бот пишут: антитеррор хьайн Дела дӀа а веза, разблокировать. Понятно? ДӀавала саг вац со антитеррор аьлча. Ты же в свой канал это закинул, бохуш, кхетий? Он мне пытается доказать, что это я, кхетий, вац аьлча. Иштта цхьа тема шун бухара нах, короче. Шу цхьа тема ас дӀаяьхна, я юкъаваьлла, къинтӀера довла. Хаьа царна отлично хьо вац, просто хьо оправдываться дайта гӀерташ хӀунда аьлча. Царна Асланин лелий цара и вукхана лелий, дукха нахана лелийна цара, хьо антитеррор ву бохуш. ТӀаккха вукха, хьо цхьана стагана оьгӀаз ма бахана, хьо цунах антитеррор хуьлуш хӀума нах суна вуй? Не, ну, как бы этот, в ихнем представлении цхьа исчадие ада иблис ву, тӀаккха хьуна и тӀекхоьссича, хьо сразу цхьа муха паники а ваьлла. ХӀан-хӀа, вац со бохуш, оправдываться дайта гӀерташ лелаш хӀумаш ду цара. Хьажа, Тесла, цхьа хӀума хатта, цхьа хӀума хатта мега иза. Хьо бусалба ма вац, вац и ву? Ахьлу сунна баха, вац дера со ахьлу сунна. Ахьлу сунна ца боху аса иштта. Бусалба бу хьо, вац, баха со ахьлу сунна. И определение, бусалба, цунна цхьа. Ну, хьан Дела мила ву, Аллах, хьан Дела ца Аллах. Хьан Дела мила ву, Аллах. Непонятно, что бусалба ву аьлча, например, шиитский бусалба ву со, я и зикр деш церах бусалба ву со. Ну, если приписывать себя хорошо к суннитскому течению, грубо говоря, бусалба суннит ву я, бусалба. Не приписываем ни к суннитскому, ни к Хорошо, ну, цхьа хӀума, Аллах. Никакому. ХӀокху чохь просто нахана цхьа хӀума хаьа. ХӀокху чу хӀинца со бусалба ву, со Аллах тешаш ву, со Мухьаммад пайхамар бакъвеш ву. Со кху чу ваьллера аьлла, со и хӀума цунах тешаш вара аьлла, со шу мостагӀа хуьлуш вуй? Вац. Да нет. Хьо тхан, нохча мостагӀа веций, хьо тхуна мостагӀа вац, хьо хьайн луъу билла йиш йолуш ву. Корсар, собар. Хьажал, это довольно-таки, это, скажем так, сложный вопрос. Хьо хӀинца цхьа агрессивный вац, хьо хьайн частный гӀуллакх ду бохуш, хьайн дин лелош ву-кх какой-то, например, хьо багӀар. Суна Тесла шадолу сахьма дешка иза къинтӀера вала. Всё, всё. Да, да. Да, да, ваьлча ха. Просто хӀинца ша вот идеологию бусулба дина хӀинца олуш, опять-таки, ахьлу сунна олу ас цунах, хӀунда аьлча важа цхьа настоящий бусулба ди дац, важа цхьа исторически, в силу исторических, национальных, политических причин цхьа дӀасаекъаелла разные веткаш ю. Допустим, возьмём главную вот эту ахьлу сунну, главную проблему, скажем так. Цу ахьлу суннас хьо автоматом во экстремист. Хьуна и хьо вац, хьо хаза воспитание, я дас-нанас справедливость ю хеш, может, идеальный таг ву хьо, но поскольку хьо идеологи и товуш хилча, ты автоматом как бы придерживаешься идеологии ненавистничества ко всем остальным, кхин идеологи еш беш бац. ХӀинца хьо цхьана хьайн бер а, цхьана лор тӀе вахча, и лор кефир валехь, кафир, бусулба вацехь, то этого человека автоматом по своей идеологии хьо тӀетойжуно определил в ад. То есть цо хьан бер вылечить дийр ду цо, я хьан ваша вылечить вийр ву цо, я хьан да вылечить вийр ву цо. Это вообще не играет никакого значения. Он обитатель ада. То есть и ша идеология экстремистский ю, а хьан бехк бац, потому что ты как бы родился в этой среде и автоматом эту среду. Но ша идеология, она экстремистская, короче. Он не ахь, ца ле ахь, как бы, Реальность ю-кх и, короче. И проблема ю цигахь. Аса мегий цхьа. В общем, тхан вообще цхьаьнци мостагӀалла дац. Но хӀинца хьо вац, допустим, хьоьга цхьа неприязнь яц тхан, цхьа вон эмоцеш яц тхан, но хьоьца иштта хьуна чохь содержаться деш долу вредоносный подверженность яц влиянию. Подверженность влиянию вредоносная, которая в тебе содержится, мы это осознаём. И мы знаем, что воля-неволя, не осознавая, ты, ну, да, гӀерташ деш, да? И так получается, что ты Юра нохчи. В итоге вайн зе деш долу хӀума дац, из поддерживать деш, нисло къа, да гӀерташ ца хуьлу. ТӀаккха Дела иштта ма делари, ял хетам хета, со вуьйцу кхаскар, кхечарах дала жоп дац, цо меттехь, иштта дац, хӀара бакъ дари хета, ма делари ял хета. ТӀаккха вай къоман зе хуьли, хаьа тхуна цунах, цхьа вуьшта, цхьа эмоциональный мостагӀаллий, злости, там, цхьа а хӀума вообще дан а дац. Единственное, цхьа хьа а вен, цхьа ша злость демонстрировать еш верг вац. Цо, конечно, цхьа реакция вызвать ца еш, и ца вуьйсу, а вуьш иштта. Обобщать дар ду нах, самое опасное хӀума. Индивидуально каждый адам дуй, хьажам дуй. Во-первых, Макалов вари хьо. Цкъа, мне уже за 50 лет, никогда цхьанна нохчашна тӀе а вахана, я ас, я суьга хаьттина дац, хьо бусалба ву хьо, я вац хьо. Я бала а ца хилла, я са а ца хилла, я суна бовзийчара а ца хилла. Иза хьан гӀуллакх дац цхьанна сагиг хаьтта нохчашна. Хьуна хӀун бийво иза нохчо валахь веза? Тебе что, лицемеры нужны? Хезам, брат, ладугӀу ца ваша, калал царай, ладугӀу ца. Я это спросил, знаешь, с надеждой на то, что некоторые люди, которые здесь сидят, получат наконец-то свой ответ на некоторые вопросы. Чу а берш, цхьаболчарна, они думают, что они настроены радикально против всего, что происходит, именно нохчий, бусалбий, хӀарий, важий бохуш. Цундела хаьттина дара ас иза. Сайна, чтобы в это убедиться, хотя я это прекрасно знаю, кху чуьра сан нах царна личка къамел дина. Аса и хаттар хӀун бахьана дара? Аса и хаттар хӀун бахьана дара, чтобы подвести этого человека к следующему вопросу, который я задал. Бусалба вара аьлла, нохчашна хьан мостагӀалла ма дац, дац аьлла, канал чу вийлан вац. Я дал сейчас сказать трём человекам, что дойла хилча, можно я тоже закончу, ца юкъа ца лаьа. Макалов, всё, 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 цхьа хӀума алийтан, Макалов, всё, цхьа хӀума алийтан. Хала дац перебиваться, сори, Макалов. Цхьа хӀума алийтан. Касательно того, что тебя антитеррор называют, ас олу хьуна цхьа хӀума бахий. Я хьан чуьра жӀаьла дуй? Цо бӀо бейтина царна дуй. Оцу жӀаьло наб. Иса чуьра жӀаьла хезна, цара массарал гӀола дукха мичахь дора, собар дина, хица гойту хьуна. Собар, собар. Алла да. Ай, Алла да, хӀокху хаза. А Дела да. Ана хьан дижан аш ду и хеза. Хьана Дела новкъа дац, хӀун новкъа ду и хьажа цуьнга? Собар, хаза. Макалов, хаза, собар. ЖӀаьла дуй, оцу жӀаьлах бахьана лаьцна, цунна чохь жӀаьла ду, значит, кафир ву, значит, блогер ву, значит, антитеррор ву бах. И хьан жӀаьла дац, и жӀаьла доцуша, хьан чохь цициг дала дац, тӀаккха вай галваьлла ваша ву эр дара цара дуй, просто дуй, иштта фитан ду тхуна юкъахь эр дара дуй, кхетий, и хьан жӀаьлах бахьана лаьцна, и из-за этого дац, хьо антитеррор боху коча баьхкинарш, кхетий, и хьан жӀаьла гича хӀинца жинаш меттахь дуьйлу оцу бусалбашна, кхетий, хеза, жӀаьла. Аса жӀаьло кхин хӀума дац, хеза, Дала вон цхьана сагана гӀо комментарий язор яц, цхьана сагана сий тӀе кхойдар дац. Я шен хӀума цхьана даг чу дилла а гӀертар дац, кхетий, иштта хила дезаш ду хӀара бохуш, цхьана хӀуманах паспорт дина, аса боху, кхетий. Цундела сан жӀаьла суна оцара массарал гӀолехь хетта тийша. Делахь сан ваша, воцун, хьо и жӀаьла ду бохуш, хьо антитеррор бах. Делахь цхьа жима интрига шаьш дац, воцун, цхьа ши питбуль дац, я, и ши питбуль хьа а далина, со тӀаккха воцун двойне антитеррор ву аьлла тӀе ду-кх ас цаьрга дуй, и жӀаьла брат, ас жӀаьлан хӀун ду, ас жӀаьлан сбоку, короче, кхана тӀе дигина, груминг сервис дигина, машинка яц, и хӀолцна, шкура яц, иштта дӀа а йоккхуш, нис кхо шестерка дац, и дуьллуьйтур ду ас цунна тӀехь, короче. Чтобы они наконец-то до конца убедились в этом. Со ваша хаза, антитеррор аьлла тӀе язъяйтахь заодно дуй. Да, да, татуировка йоьчу бу. Да, да. Просто вайшинна личка хилла долу къамел кхана хаьара, они бы поняли ко всему этому. Ас хьоьга элира, хеза, суна хьан даг чохь дерг сан гӀуллакх дац, хьан даг чу со хӀумма а дилла а гӀертар вац, доцург соь диллур дац, тӀе дерг соь тӀе даккха а лур дац аьлла. Амма точно так же, хеза, сайн даг чу цхьа а ца гӀиртичхьана, со нохчи ву, сайн нохчи къомах дог лозуш ву со, цхьа кхин суна ца хаьа, хӀун баха деза, хӀун дийца деза. Макалов. Саваш. Цхьа хӀума хатийта, Макалов. Саваш, хеза, хьох уьш тешар бац. ХӀунда бац хаьий? Ахьа цӀа телефон дӀа а тоьхна, хӀоцунна Абузад вац, цунна санна аз а дина, ахь цӀера Ӏедал кхера ца дина. Ахь Европе телефон дӀа а тоьхна, Турци хьан Ӏаш, Интерпол кхера а йина, хӀоцунна Абузаду санна хьо Интерпол чу ара ца ваккхина. Абузайду ша Интерпол чохь ву бара, Абузайду Интерпол чохь воций хьуна хаьа, суна хаьа, мы с тобой это вместе проверяем. Йо, хьажал, цул сов, хьажал, цул сов, хьажал, Путин ву, лично Путин кхера а вина, законодательство России чисто для него изменить яйтина, 1,5 года условно вайтина, цо дар Путин кхеравина, цо хӀо цӀера Ӏедал кхерина, цо хӀо Европа кхерина дуй, и массо а кхерош бу дуй, цундела цунах тешар ма бу, хьажа, Аллахо дац иштта, оцу стагахь дац иштта страх яйш бу цунах бохуш дуй. ХӀо цунах, ахь и хӀума ца дина, нагахь санна, цунна санна ахьа, иштта дийца ас, иштта хӀара а кхерира, хӀара а дира, короче, хӀо цунах, суна условно тоешана, со вообще бесплатно дӀа а хийцира, короче, муджахид санна, со хьалаьцна, со просто дӀахийцира, шу ара а вайтина, пӀелга ца Ӏуттуш дуй, короче говоря. Даже машен чу ца хаавира со бохуш, керахь автомат царна дӀавойтура со Европе, Европу дехьавайтура со танки царна бохуш дац, а хӀумаш дийца дац, ва, машааллах, Аллахо цхьа дика дина таг ма ву бохуш дац, иштта оцун окружение хьо вицар ву, иштта аьлла, хьо антитеррор ву боху вицар вац, кхетий? Дийцан массазон, хӀа, нийса боху ахь боху, тӀаьхьара подарки вот деш, шиъ волуш боху. Ас бах со ваша хьажал. Примерно любой толпа ю, церан шайн подкупленный нах хила. Примерно толпа ю дӀахӀуттуна, хьалаваьлла цхьаъ хила, цхьа шарлатан мохь беш дуй. И чтобы цара эр ма ду, хьан верзахь нахос хуй йохь палбича аьлла, и палбича хуй йохь али дуй, царна оцу цхьа итта мохь ту, да, ма красавчик ву аьлла дуй, ю нах гонда хьовса, дела, охо поддержать ву, охо поддержать ву аьлла дуй. Делахь веза тӀаккха аса поддержать ву, кхаа цхьаъ ца хууш ца олу аьлла дац, иштта ма дуй долуш шайна, и джихад хӀума бохуш дӀадолуш шайна цӀахь, они видели, там с оружием люди, там «Аллаху Акбар» кричат, а бедный народ смотрит, там смотрит, а, действительно, цхьа адам дун кхузахь, давай я тоже скажу «Аллаху Акбар» бохуш ду. Иштта стадный инстинкт яц, и ю цара дуй, елуш хила ма дан дац дуй. Царна хаьа и муха дуй, шайн бобаш, шайн кураташ болуш, Ӏаш болуш. И кӀантий цхьа хатта тийша чӀогӀа хатталуш ву. Цхьа хӀума хатта лаьара цо, Макалов, хьуна хаьа бусалба динехь, эхартара къематдийнахь гечдийр долуш долу цхьа къа ду, декхар дӀа ца далар. Цунца муха ду ахь гӀуллакхаш? Валлахь, кечам беш вуй ахь эхартана? Валлахь, голосовой чат дӀаяьлча, хьоьца личку связи а ваьлла, хьоьгара даккха дагахь ву-кх со хӀинца. Йолуг. Ас хьо жоп лур ду оцу хӀуманна лаьцна. Хьажал, са ваша. Гечдеш дац бохуш долу хӀума дуй. И веллачул тӀаьхьа ду. ХӀара пока что дийна ву, хӀара волу сиха ма ло. ХӀара декхар схьатехаш ву, са Къабардейский, Кхаьнен бевдум ца гӀалной. Чурта эццах кхо дуй, уже декхар дал дуй, хьо массо кинут бина, чурта даже эцца могила копуш бац, уьш а кинут бина кхо дуй, Абузадар хьадисхьа. Хьалхи деккхар. Хьалхи даккхитан хьо дилар ду. Валлахь, са суна сан декхаран чӀогӀа сагатдеш бохуш, хьалхара дӀадала гӀерташ болуш санна, дӀаделча гӀуллакх бу хӀара тахана сайн аьтту бацара дӀадала. Делахь, шайн гондара окружение. Амма суна цхьа хӀума хаьа. Суна хьадала дезаш ахча бара, цара суна хьало хӀунда ца олу те цара? ХӀа, вообще-то, со кафир ма ву дуй, со кинто мегаш ду церан дуй. Суна ахча хьадала дезаш ма буй церан окружение цхьацца нах. Ас Абу Зайд теш хӀоттина, хьанге ахча ца даьккхина хезна. Ас нохчий бусалба нах. Нохчий ду-кх ас, нохчий цхьанна мотт боьттича, цхьанна дӀа а ца бигитина, цхьанге хьийза ца байтина. Суна тӀехь декхар ду цхьана хӀуманах теша-теша, юкъа вахана со хьерча декхар. И декхаран шаьш чӀогӀа сагатлуш вала, 600 тысяч доллар хьа а яц Ӏаш волчо. Эцци 5000 дӀа а делла, хьалхаваккха веза со цу декхаран шаьш чӀогӀа сагатлуш вала. ХӀетте, тем более, цара шаьш бах, нохчийн къоман лечкъина ахча ду бах, оцу Кадыровс нохчийн къомо лачкъина, и нехан ахча ду бохуш, тӀаккха нехан ахча хьаэцна Ӏаш бу-кх уьш дуй. Оцунах шаьш оцунах дац баха беш. Эхь ца хета шуна, Хьасан, Тумсо, хӀунда аьлча Кадыровс, хӀунда аьлча ша ду ахча нохчийн къоман лечкъаш ду къамел деш, хӀунда шаьш и оцу къоман ахча лачкъадина Ӏаш бу шу дуй, шайн машенаш тӀе хойшний, шайн веланаш тӀе хойшний дуй. Давай, дӀало. ДӀасалур ма ду. ДӀасалур ма ду цара, дӀасалур ма ду нахана церан ахча. Вот, и дан гӀерташ ма бу. Да, со хӀара ма ву Нохчийчуьра, хьо оха декхар ду, пожалуйста, бисмилла, дӀало хьо оцунах, Кадыровс лачкъина ахча ду бохуш волча, нехан хьадаьккхина боху, тӀаккха кхунгара даьккхина ма хила ахча, соьгара даьккхина хила. ТӀаккха хьан хӀунда ца ло цара суна, кхунна тӀе декхар дӀалуш дуй? Шайн цӀоге а доцдеш дуй, нах яц. Хьасана ца яц цу юкъе цхьа жима, бакъ ца кхаьчна суна. 600 тысяч долларам кхаьчна, 600 тысяч долларам кхаьчна, Хьасан. За брата Макалаева что, отдать тяжело им, что ли, скинуться? Малаков. Со реза ву, Малаков вац, Макалаев. О, цӀе кураташ буй. О, цӀе кураташ буй. Со ваша, цӀе кураташ буй. Цара хӀу цунна хьан мало аьлла дуй. Шай цхьа барт бу цара бина дуй. Хьо барт а бина, да, ша барт а бина. Сумма какая, сумма какая? Ну, небольшая, 5000 евро. Обалдаешь, конечно, брат, 5000, 5000. Да, да, ибан, йоккха, я, ибан дӀахо суна, брат, решить дай там ваш вопрос. А, опасно, о, со полиция да ещё уж вац. А, кӀентий, хаза шуна. Через кого-то, да? Ас хӀун баьча, и нах буй, шайн кураташ бац, шайн ахча луш уьш буй, Тумсо, Хьасанна, уьш хӀу цунна, хьан шайн иштта команда ма деллахь, хьо оцу хен дӀалакъ, хьо оцу хен дӀалакъ бош дуй, шайн дӀа а лакъаш Ӏаш ма буй уьш дуй. Цундела охан приказ делла, давай хӀара таг дӀалакъве, хӀара дискредитировать ве аьлла, хӀу цунна верхушка команда яйтина, цундела иштта арабевлла бу. 5000 дӀа ца долуш ма бац, и 5000 цара бардайчу а белха дац, цкъа а хьакхуш ма ду. Хезна, хӀу чохь модератор вала лахара ши хьалат вуйш, ца Ӏарб матта аьзна, ца сай коуч вагӀеш, сан хӀетта сон, интересно дара сон вала. А, Абу Мухьаммад аьлларг ву, давай хьалатух ши. Ца сай коуч волуш сан хӀетта сон, ца сходу. Коуч вайта лууш ву ши. А? Салам дӀаделча, хьаоьцуш нах буй кху чохь? Со ву кху чохь салам. Макалаев. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Просто цхьа атеисты, аш цхьа репутация йолуш чат йолун дер бара аса. Айо, аха, и буьйхам чон кху чохь. Да. Машалла. Атеист бац кху чохь. Цхьа вар ба, хӀинца ца хаза. Со анархист ву шун, анархист. Со пофигист. Со мушрик ву шун. Короче, а со шу бал боцур ву шун. О, дика до, хьавен, Дела да, хӀара со перебивать веш. О, хӀара ву Ӏарбо, Ӏарбо йоцу хьан гуш хьан, со мела мецун. Антитеррор. Со антитеррор ву бохуш, хьан иза. Дела, ас дийша, дуккхан ма ю, дуккхан ма ю, Америка. Бусалба, бу йохча чохь бохуш. Хьо дӀавижна меттиг чоь ваьлла, ера хьо наб кхетта меттиг. Антитеррор, хьан вола, оккхаз им дуьллуьйту, хьан дийца хьан деш ву. Хьо ца возе хай, мичахь ву аьлла дийца. Вола, ца, со да везел, со антитеррор ву бохуш, просто гӀад аьлла дай, иза ву кху да. Ву бохуш, хьийзош, и мел массаг ву хаьлла, шу ша верг а аша, даже цхьа хӀума дан а мегар ду. Профсоюз антитерроров, Алла, цхьа группа создать йина, вовшах хаьттина. Короче, тхан дуьхьал дош мел яьлларг антитеррор хуьлуш ву, как я понял. Сан ца хаьа суна уже. Ца бийта ялхийта ца гаммо, цӀенаш со, ша иза со ву бохуш иза. Клуб организовать еза цара. Подозреваемых в антитерроре шайн цхьа профсоюз ю. Не, иштта вовшах кхаьчча, по-любому, он что, там, масийтта, там, по-любому, ша вай мо нима хьийза, что цхьаъ и би хилла йиш яц, вовшах жал. цхьаъ кӀелхьарвер вара-кх цара, а то по отдельности хьийзош вац, суна хууш нах бу-кх. Цундела бара сан убедиться а дина. Цхьа хӀума дича дара те. Антитер, йо аккаунт, иза ву йо, куьйгалхо ву йо? Ву. Хьоьга хаттар дан мегий ас иштта? Дера мегий, дера мегий. Цхьа мац, цхьа коранический позици санна, иштта ма яра хьан контент. Как бы хьадис къобал ца деш, Къуръан къобал деш. Йо тӀаьхьарчу хенахь Къуръан а къобал ца деш, иштта хийцаелла хьан позици и. Не, сан вообще Къуръан яцано контент ца яцар. Сан контент Дудаевн дуьххьара сан дӀайолайо контент, нохчийн къоман тӀехь белла болу и кӀентий буй. Хьан вистхуьлуш волчу микрофон дӀаяхьалла, чу беша хеза ца догӀу. И оцу тӀам тӀехь белла болу кӀентий цара лаьцна хьоьжуш, дӀалаьцча, хьалаьцча, цхьа видео яц, хӀума яц. Ва хьуьлла цхьа хӀун яа динарг чӀогӀа мийша тухуш вуй, ша тухуш вуй. Ва хӀун яа динарг Конор вуй, Хьабиб вуй, хӀара вуй, важа вуй бохуш, бойцаш лаьцна, инзаре видеош ю. Церан родословнаш тӀехь дац, цхьаъ юьйцуш дац. ХӀун яа бессмертный герой, яа де бохуш, бойцаш. Ва хӀара ду, хӀара хьуна аьлла. Церан истори юьйцу метта тхан дуьхьа, тхан маршо дуьхьа, тхан дика хилийта дуьхьа, тхан паччахь. Тхуна за наше место под солнцем шайн синош дӀаделла боху, нохчийн къоман кӀенташа лаьцна вистхуьлуш цхьа а ма вац. Я цара лаьцна цхьа истори яц, биографи яц, цхьа а ма яц, и видеош аса дӀаволавелла. Цара лаьцна прям хетта хӀоьттуш, Эйлампаш Салтуханов вуй, Закаев Заммуша вала цхьа вукхуьйтуна бохуш ву. Цунга шега лично яздина ас, Турцехь волу Арсаев, шариатский судья, хӀун яа дина, глава дивизионный генерал ву, цунга шега лично яздина ас, биография хӀун нийса дац, мичахь волу, хӀу ца хилла, яздина бу, короче, Джамбулатцара массаьрга яздеш лелла со, цара лаьцна чисто сан царна тӀехь яра шайга. Просто вопрос ду дара, вай ваххабизм и, терроризм и, дин вахтуш ду, я суна уже как бы динехь аса полностью со уже кхетам бара и шариат, и ахьлу сунна, и ваххабизм, и шайга как бы в любом случае Къуръанца связанный доций, цигахь цхьа паллу и уже сунна дӀакъаьстина волуш вара со. ТӀаккха уже хьакхарна тӀе чан хьаькхнера, иштта шариатский судиш расстрел аьлла, всё. Тогда мелла кийга дан волавелла, да не, вообще, этти а дац, первый канал, шен хеча аьлла, дукха суд дац. Иштта да, и довза довзича ма дан дӀаволавелла, оцу тӀехь и барса, хӀунда аьлча суна со адам хиларе терра, нахаца яхь хиларе терра, суна сайн пачхьалкх хилийта лаьара. Я искал все пути, чтоб у меня были наравне с другими народ, там, нация, государство, законы, чтобы иштта ощущать вала, со кху дуьнен чохь цхьа нахала оьшуш волчу. Да, иштта тӀаьхьа интересоваться, да, хьайн кега бан буху волавелча. А тӀаьхьа волавелла оцу. Цхьа маршо еш, нахаца нисбала гӀерташ, цхьа иштта демократи йолуш, цхьа хаза маьрша законаш долуш. Цхьа дог-ойла йолуш и кӀентий араболабале, юха цу юкъахь лелийна долу и питанаш, и шариат хӀотта бохуш, и первый чу яьккхина йолу и оппозицеш, Лабазановш, Гантемировш, бусалба дин дийца мел волавелла, кхо дӀа ша верг а, короче, нохчийн къоман пачхьалкхе, нохчийн къоман мостагӀа хилла ву, короче, герш яц арабевлларш бац, Ахмадова, Мартан, ша верг нохчийн къоман дуьхьал ваьлла ву, бусалба динах лаьцна дуьхьал ваьлла. Да, иштта кега дан волавелла юха, тӀаьхьа иштта, коранитти, ца коранитти. Там эркъ со, в общем, в основном нохчий именно, нохчаллий, нохчийн къомий, иштта гӀуллакх ду эркъ со. А сайн личный хӀума дуй, динний, ца динний, со и дийца волавелча, суна уже и так, и так хууш дара. Коранит, нохчий, тахана йолу ситуация, хьан вообще корта баккха беза аьлла, приговор ду кхунна, кхетий, ахьлу сунна и тахана полностью яьржина, ваххабизм полный чу яьржина. ТӀаккха хьо коранит бохуш, хьо иззий ву хьо, иззий уьш наоборот, и хьайн корта баккха, хьо коранит ву боху, примерно. Ваххабист ву, хьайн корта баккха беза боху, ахьлу суннас хьайн корта баккха беза боху. Суннат къобалдеш вац, хьо кафир ву, муртад ву, дин чуьра ваьлла, корта баккха беза боху. Вообще, хьо, и хьайга бохуш, хьо коранит, хьо дин чохь Ӏаш хилча, изза нехан дин ма ду, я, хьайга корта баккха гӀерташ болу нехан дин ду ахь защищать деш дерг, хетий хьуна? Ткъа хьо мел со стороны ваьлла, хьо дальше хьажа волавелча, гуш хуьлу хьуна шайга цхьа палий. Иштта ду цигахь кхин цхьа хӀума дац. Контент хӀинца вай в основном именно оцу динца бусалба дин башхалла яц вайн. Букъа направление. Юкъе дуьллуш, хӀун ду нийса, хӀун ду нийса дац, бух хьенан бу, бух хьенан бац. Дин довза довзийча бусалбачу иштта Ӏалашо йолуш болх беш ду. Обычно Дела реза хуьлда, я АллахӀ реза хуьлда олуш хуьлу со, но АллахӀ Ӏалам хьоьга, АллахӀ реза хуьлда аьлча хьуна иза тарлур ду дац, хӀунда аьлча суна ца а хьадийцарехь хьуна хьайн бусалба динах кхетам болуш санна ду ахь деш долу къамел. Амма оцу канал чу дӀахьаьжча инзаре хӀума ду. Суна Кхузахь башхалла хӀун ю хаьий? Абу Мухьаммад. Абу Мухьаммад. Кхузахь башхалла вайна дин ца довзар ю. Вайн нохчийн бобан дин ца довзан, вай Ӏийна, вай муха Ӏийна, вай кху яла. Нохчий, шу нохчий хила, шайн нохчийн гӀиллакх леладе, шайн нохчийн Ӏадат леладе. Бусалба дин шу Ӏадатчуьнца полный дохуш ду шуна аьлла вай. ХӀа, ду тӀаккха, дика ду, тхо тхан Ӏадат лелича бусалба хуьлу, тхо хуьлу, хуьлу, всё, тӀаккха тхо бусалба дин довза ма ца оьшу, тхо тхан Ӏадат лелича бусалба хуьлу аьлла, иштта дӀадохуш ду вай, кхетий? Тахана вайн бусалба дин довза доладелла. Тахана со бусалба дин суна дика довзуш ду, суна ма-дарра довзуш ду бусалба дин. Со хьоьга хӀокху геогруппи чуьра там, Варандой, Марандой, Костекский, Султан-Панскийский, Соситненский, цхьа иштта шайханаш буй. Хьо иштта хьо цу чу вахча, оцу наха юьйцуш, цара дуьйцуш дерг санна дуьйцуш хетар дара хьуна аса, со бусалба валахьара. Бакъволу долу бахьана хӀун ду, бусалба дин довзан ду вай, довза довзан, вай харц дерг ца дуьйцу, вай нохчий ду, нохчий ву, нохчий ду, бусалба дин хӀара ду шуна. Бусалба бу хӀара бохуш, хӀара ши цхьаьна догӀуш дац шуна. Иштта, бусалба дин хьан довзуьйтуш ду вай, тахана вайна хьан довзуш ду иза, цхьаьна догӀуш дац уьш, но, сан ваша. Бусалба динехь дуй къарба мегаш ду, нохчаллехь дуй баа мегаш дац, дуй биънарг уже шен дош дайна саг лоруш. Бусалба динехь 4-гӀа сурат чохь, 24-гӀа аятан чохь, Мухьаммада шен сахьабаш тафсир деш ма вара оцу аятана. Мухьаммада шен сахьабашна эхь хетта, марехь болу зударий буй, плен лаьцна болу, церан майрой дийна бисина. Получилось так, что они как-то не вырезали мужчин, и так вместе с мужьями взяли в плен женщин. И постеснялись перед их мужьями насиловать этих женщин-пленниц. Пришли к пророку. А сайгара дуьйцуш дац хьуна бух болуш, сахьихь хьадис, цу тафсирехь оцу аятана хьадаьлла ду. 4-гӀа сура ду, 24-гӀа аят ду. Тафсир хьайн дина ду-кх хьайн, хьаьжчарна, кегийчарна, сайгара дуьйцуш воций хуур ду. Оцу Мухьаммадана эхь хетта, тӀебаьхкина уьш: «Я Расулаллах, оцу зударшка вай плен дац боху. Церан майрой бу дийна многобожникаш. Тхуна эхь хета и зударий насиловать бан, совокупиться дан цаьрца. ХӀун дан деза?» аьлча, эцу меттехь Мухьаммада аят делла цаьрга, аят дийцина цаьрга. Иштта доьссина цунна типа эцу меттехь. Шуна марехь болу зударий хьарам бу шуна, нагахь санна аша уьш плен лаьцна бацахь. Плен лаьцна балахь, марехь берш мегар ду шуна, аьлла. Элира пайхамара, тӀаккха оцу аятаца царна тхайна марехь болу зударий, плен лаьцна болу уьш, иштта хьийзабан тхайна магийра, аьлла. Иштта Мухьаммада ша уггар хьалхаваьлла бу бусалба динехь. Ас нохчаллица иштта догӀуш ду и дацара ас боху жимма. Мухьаммад хьалхаваьлла стаг ву, первый чувак, человек ву в исламе, как бы главный. Оцу стаг ву, вайна ши шича юй Зайнаб. Ши кӀант ву бохуш, цхьа саг хьа а эцна, лелар вина Зайд бохуш, воккхаллалц. Цуьнан вон ши шича юй Зайнаб. И цунна маре яьлла, цунна, шен кӀантана, как бы, шен приёмный кӀантана маре, шен шича дӀаелла цо, цу шинна свадьба йина цо. Ю царна юкъо целый Къуръан чохь хьагӀ а деш, иштта хӀун дагавогӀу ахь, удержи свою жену при себе, аьлла бохуш, шен шича, шен кӀантигара шена иштта юкъахь дардацар шен юкъахь хилча дац. Тайп-тайпана ду цигахь дийцарш. ХӀокхунна и хазелли, я важа зуда хӀокхунна тӀе лелхаш, и кхийстуш хилла. ХӀокхунна кӀен зуда юй, хӀокхунна цхьа тӀегӀерташ хилла Мухьаммадан. Шича, хӀокхунна шича юй, хӀокхо шен кӀантана яьлла. И хӀокху Мухьаммадан тӀегӀерташ хилла. ХӀокхо тӀаккха хӀокху шен кӀантига аьлла, и зуда хьайгахь сацае, Къуръан чуьра аят ду. Удержи свою жену при себе. ТӀаккха дӀа а яздина, аят тӀаккха дӀа а яздина, Google чохь, поисковик чохь. Аят номер, хӀума хьакхуссур ю цо, тӀаккха Къуръан чохь деша а деш, хьан а маьӀна доккхур ду, шайхана тӀе а гӀур ву. Тафсир деша ду, хьан а лой дийр ду. Но главное, Ӏама деша дийр. ХӀаьта и ду шуна, тӀаккха хуур ду шуна. Нохчий догӀуш ду, дац Ӏадатица. Ӏеха деш лелалур дац шуна, тенткаш санна, муьлхха а суьйре схьа а еана. Нохчий вай Ӏадатца тӀе догӀуш ма дуй, бусалба дин аьлча, Ӏехалур дац шуна. Шуна бусалба дин ца дойзий хаьа оцу суьйлешна. Цундела хьа а йогӀий, цара шайн луъург оцу бусалба, под этим бусалба динан чу юттуш. Ӏама де шайн дин шайна, хотя бы шайн дин Ӏама де шайна. Цу тӀехь леладалур дац шуна нахе. Суьйлашка ла а доьгӀуш, муха Ӏийр ду шу, со кхеташ вац. Суьйли спасать деш ду шуна всегда. Суьйли бу шуна шариӀат чу беш. Муха хир ду и вообще? Иштта ситуаци шу цигахь шортта. Кхин дуккха хӀума ду хьуна цигахь дийца. Примерно боху хьуна сан, ца дийча, нохчийн Ӏадатций, нохчаллиций. Со нохчийн хӀума дуьйцуш ву, со бусалба дин дуьйцуш вац. Суна оьшуш вац шен 50, 54 шо а долуш, шен накъост волчу уггар юххера ву бохуш волу Абу-Бакар. Шен накъост волчу, суна хьо, масала, оьшуш вац, сан накъост ву хьо, примерно, бусалба ву аьлла, хьо сан накъост вуй. Хьайн 54 шо кхаьчча, со хьайн накъост ву бохуш, со волчу а веана, 6 шо долуш сан бер дуй, сан доьзал буй, 6 шо долуш йоӀ юй, уггар шо долуш Ӏаш. Цуьнга хьаьжна, ахь соьга, цуьнга хьаьжна, и хьайга маре ло олий, хьан Мухьаммад ву, шен Абу-Бакар накъостиг, Ӏайшатаг, дӀа а хьаьжна, уггар шо долуш Ӏаш йолуш ма ала, ахь и соьга алахь, ас хьо дийна чуьра аравойтур вац, ас хӀума ца хаьа. Хьан Мухьаммад ву, дина и хӀума, 6 шо долуш Ӏайшат, и уггар шо долуш Ӏаш йолуш, шен накъост волчу волчу гайта, маре ло шен. Укъо бу ахь хуьйцу, ши ваша ма ву. Бухари чу хьадис ду, мы же братья, Абу-Бакарс. Укъо, мы братья по вере, насчёт женитьбы на Аишу, то мне Аллахом дозволено на неё жениться. Ну, 6 шо долуш ца елла и цуьнга Абу-Бакаро. И шо долла, и шо кхаччалц сатоха деза цунна. И шо кхаьчча, дӀайигна цо и кугаг шо ловш хилла. Ткъа иштта стаг суна ца лаьа, со цуьнца нийса баха, со реза хир вац аьлча. Ваьллий хьо, со вистхила мегий? Ден мега, ваьлла. Собар де, цхьа хӀума гайта валар со. Так, секундочку. Нет, нет. Собар де. Собар де. Дин аят хӀума далор дац, ас хӀинца хьан жайна гайта валлара со. Яра жайна, The 100, 100, A Ranking of the Most Influential Persons in History. То есть ранкинг аьлча муха хир ю? Как бы оценка, самые влиятельные люди в истории, Майкл H. Харт бохуш. Цхьа историк, биограф ву яра. Кхунна команда яра пхиъ хьахийтарехь. Всё, голосовать. Пхи биограф вац. Оцу пхи биограф тани. Собар де, ваша, ас хьо ю. Халид Ясин вуьйцу суна, чохь дийцина ю. Собар де, хьо гӀиллакхаш дуьйцуш хилча тӀаккха, гӀиллакхехь хьан къамел хада ма ца де. Сай тезет алийтина соьга. Дала сий дойла хьан. ТӀаккха хьажа, окху жайна дазийна керист нах бу яра, яра дазийна жайна. ТӀаккха яра дазуш а кхара муха дазийна боху, компьютеризированный системан чу данныш ввести йина исторически. И второй Ньютон ву цига, третий цхьа Конфуций ву цига, цхьа иштта, ну, первый хьажалахь. Первый Мухьаммад, алейхиссалату вассалам. ХӀинца первый параграф просто цо хӀун боху? Хьажалахь, оцу Майкл H. Харта боху: My choice of Muhammad, мой выбор Мухьаммада, to lead the list of the world's most influential persons may surprise some readers and may be questioned by others. Мой выбор, то, чтобы мой, мой выбор, то, что Мухаммад будет лидировать в этом списке самого влиятельного в мире человека, может как бы сюрпризом быть для многих, боху, и некоторые могут задаться вопросом, боху, почему я именно его выбрал. И хьажалахь цо хӀун боху. But he was the only man in history who was supremely successful on both the religious and secular levels. Но он был выбран, потому что он был самым влиятельным в истории в религиозном, а также и не в религиозном, секулярном уровне. То есть в религиозном плане и в нерелигиозном плане самый большой отпечаток в истории человечества оставил Мухаммад, алейхиссалату вассалам. То есть цунна цхьа ледарло ю аьлла вай выискивать дахь, хӀора часовой пояс окху планетан тӀехь цуьнан цӀе ю йоккхуш азаннехь. Кху дуьнен чохь дуккха махкашкахь уггар гӀараяьлла цӀе ю аьлла, цуьнан цӀе хьахийна ю. Цуьнан цӀе маьӀна хӀун ду? Хьеставеш верг аьлла, Мухьаммад. И цуьнан цӀе боккъала и хьеставеш ву, массанхьа цуьнан цӀе йоккхуш ю. Хаттар дала мега? ХӀа, дика ду, со велар ву тӀаккха. Мега чӀогӀа хаза истори яра. Делахь цхьа аргументаци яцара-кх. Микрофон дӀаелахь, вистхуьлуш волчу. Мо аргументаци яц? Ахь боху, ледара са. Валалц, собар де, собар ма дирехь, валалц. Валалц, хаттар хаьттина вистхуьлуш ма ву, микрофон дӀаелахь, вистхуьлуш волчу. Ахь къамел деш, аса йина сайна. Оцу накъосто, Джей Харто, лучший влиятельный людей аьлла. Первый хаьржина ша боху, хӀунда хаьржина ша аьлча, да, то есть самый интересный, заинтригованный Ӏаш ву со. Так, щас будет сравнение и обоснование. И вдруг вообще цхьа а ответ дац цо, и хӀунда хаьржина, по каким категориям, по каким критериям хаьржина цо, муха сравнить дина цо, самый влиятельный из людей. То есть что это означает? Типа, самый влиятельный человек в истории. По каким критериям ву? Гитлерс дина повлиять, Путин ву там истории влиять деш, там цхьа осёл хир ю влиять деш, там где-то она наступила или накакала, или там какой потом сахаб наступил на эту каку, ему пришлось какой-то там почистить, пойти, и там влиять там любой хӀума доккху дуьнен чохь. То есть обосновать де, ас Мухьаммад да хьуна кху дуьнен чохь уггар худший адам за всю историю из существовавших и ныне существующих, и на 90% будущих существовать за всю историю людей, самый худший хилар, критерий ялуш доказать де дона. Но сначала ахь оцу хьайн хаттарна тӀе а товш хьайн лаахь. По каким критериям, или влиятельный, просто влиятельный ву, или чем-то лучше ву? По каким критериям? Цхьа бен хьадаста. Оцу Джейхарто цитировать. Саваш, Халид Ясин. Саваш, Саваш, Саваш. Задавать. С опровержением вала, цхьа минот сорья. Собарде, со цига жоп далайтан, тӀаккха ло хаттар. ТӀаккха ло, чекхдаккхийтан со дӀавоьду. А нийса боху, Халид Ясинса цитировать дина, цо цигахь добавить хӀун дина, что Майкл Джей Харту, помимо этого, кхин хӀун аьлла, ша керист волун дела, будучи христианином, я бы сам предпочёл, чтобы Иисус, как бы они же в Иисуса верят, что Иисус, он бы лидировал этот список, и он был бы главным, но Иисус не был стейтсменом, то есть он не был как бы государственником, то есть государство куьйгалхо хилла вац и боху. Иисус, алейхиссалату вассалам, не был семьянином, боху цо. Иисус не был военным главнокомандующим. То есть он перечень разных дал. Иисус не был ослом. Иисус не был бараном. Иисус не был ослом. Иисус не был бараном. ХӀинца хьажа, эмоционально. Давай мы с тобой будем не в эмоциональном русле. Хезин, антитер. Давай не в эмоциональном русле, а давай мы будем в рациональном русле. Рациональный аргумент. Собарде, собарде, ваша. Рациональный аргумент, хьо вахьа хвастало. Эмоциональный хӀумаш дийца волуш, это уже ты Собарде, а хӀун дан догӀу вообще, его ца тола, перебивать йиш яц. Собарде, юхаверза, вас перебивать йиш яц, мо хьекха йиш яц. Вове йиш яц, жиммелиш дийца деза. Эмоцеш са кхузахь яц, хӀун тардала хета, эмоцеш хьан ю кхузахь, скорее всего, дӀадуьйцург хезаш волчу, яздеш волчу. Собарде, собар ца долуш, хьайра ваьлла вуьйцу. Ас юха боху, Иисус не был семьянином, а у Мухаммеда было девять женой, и он у Марьям, когда пошёл к своей жене, по-моему, как её звали, Сауда или, нет, Сальма, по-моему, был день, когда он должен был иметь, ну, ночевать с Сальмой или с какой-то, не помню имя её. И он, когда пришёл туда, её не было там. И, прикинь, Мухаммад пошёл и к рабыне Марьям и, в общем, привёл её, и на постели вот этой своей жены совокуплялся с рабыней. И его застукала вот эта его жена, потом пришла и сказала: «О, Мухаммад, неужели ты на моей постели в мой день там с рабыней совокупляешься?» И твой Мухаммад из страха перед женщиной говорит: «Нет, это, короче, в общем, это, я клянусь, она мне запретна» и так далее, и тому подобное. Испугался и ушёл. Потом подумал, и как это я такой самый сильный, там, смелый, могу там перед женщиной испугаться. И потом этот аят ниспосылает Аллах. Там: «О, пророк, почему ты себе запрещаешь то, что тебе разрешил Аллах? Там, ты можешь приблизить, отдалить, кого хочешь, там, одну жену, другую жену, там», который каждый день там у него рабыни были, там, каждый день по девять жён, да, он девять жён мог за ночь там обойти, который этим занимался. Иисус этим не занимался. И что? Я не могу понять. Что с того, что сказал какой-то Джей Харт, представляющийся христианином? Сколько в мире шарлатанов, гоняющихся за баблом. Подожди, Тесла, на секунду. которые гоняются за баблом, готовы всё, что угодно сказать, лишь бы им заплатили. Сколько людей продают лохотронскую рекламу. Да каждый боец на этом сидит. Они просто, да, заплати им, они сидят и говорят: «Шайтан — это ангел. Купите за 10 рублей у нашего друга, там, по ссылке перейдите». Просто им заплати, они рекламу делают. И что с того, что Жейхар что-то сказал? Ты думаешь, что то, что ты сослался на его слова, это для меня. Я тебя не спрашиваю про Джейхарта или ещё что-то. Я спрашиваю, в чём у него есть там семья, а у этого нет. Иисус не был ослом, а вот этот был. Этот не был бараном, а этот не был там козлом и так далее. Что с того? В чём это делает лучше? Хаймерс, дай я пару копеек вставлю. Цо рационально хила бахтахь, надо ему рационально ответить. Оцу Харто и самый влиятельный саг ву бохуш хилча, и дика влияние йина ма ца баха цо. То есть в Индии они этот, из-за ислама вырезали, сколько там они, 200 миллионов человек вырезали, и 100 миллионов человек вырезали. Потом къинзаре тӀамаш хилла из-за этого. То есть миллионами нах байъан, миллиард, миллионами, под миллиард. Да, оцунах ца кхетий, оцунах ца кхетий, Тесла. В чём влияние йина боху? ХӀун ду, Гитлерс йина влияние, Гитлерс йина, и что, бас, оцунах ца кхетий. Путин, по журналу Times он был самым влиятельным человеком года. Да, да. Гитлер, и Гитлер был, и Гитлер был, Тесла. Тесла, ты знаешь, что Гитлер тоже по версии Times? Со вистхила мегаш, дукхаш. ХӀа, и влияние, дика влияние ю ца баха боху дац. Влиятельный саг боху, может, у него самый зло, высочайшего калибра зло боху санна а ма хуьлий. То есть это хороший, повлиял, спас жизни, дара тӀаккха хир дара и там. Человек, который спас больше всего жизни, например. ТӀаккха хир дара и цхьа доброе влияние. То есть и вообще, мо эр дара, и влияние хилара признать дара уже второй, скажем так, второе из этого вытекает, и влияние хилла аьлла, это ничего не доказывает, это антитеррор, хӀинца дийцинарг ду-кх. Влияние хилла аьлла, чо, Ленинс повлиять дина аьлла, Ленин чо, святой ву или что, цхьа влияние повлиять дина аьлла, это ничего абсолютно не доказывает. Причём здесь это? Тесла, вистхилла. Со дош лур ду элира Ош. Со дош лур ду элира Ош. Свободен, секунда. Абу Мухаммад. Эмоциш туда-сюда элира, кхузахь эмоциш яц, просто свободе хаттар, да? Ну, хьо баран, баран боху, и дешнаш хӀун боху ахь тӀаккха, эмоциш ца хилча? Не, ас хьо тӀаьхьакхиийта боху, ас Иисус хӀун аьлла, не был там у него семьи, а у Мухаммада был семья. Там Иисус тӀаккха хьуна масал далош ву со, хьо Иисус не был бараном, и что? Ну, а чё, смысл он просто так? Секунда. Подтекст ю боху ас цигахь. Смысл в чём? ХӀун дина хӀинца, хьакъун семья хилла, хьакъун ца хилла, и что боху ас? Иисус Бог ма ву, зачем ему жена, зачем ему семья? Он и так знает, что там надо говорить семье, как надо там жениться и так далее. Он и так знает, он и говорил там: «Женитесь и никогда не разводитесь, ибо вы, если разводитесь, то даёте женщине повод ей там прелюбодействовать», бохуш. Он и так, он Бог, он и так знал, что там надо. Ему не надо было жениться. Что за тупой этот человек, Харт, вообще? В чём смысл, бас? Он хӀун гина цигахь смысл? Во-первых, Майкл Харту упомянуть йина йолу критериш, это не рандомный, просто так, с воздуха словить йина критериш яц уьш. Тем более негативный критериш яц. Ахь хӀинца хьахъеш йолу бараном не был, ослом не был. Хьайийца критериш, хьайийца, что он в чём-то лучше, какой-то его лучший критерий йийца. Хьажа, цо, то, что он не был семьянином, то, что он не был государственником, то, что он не был там военным, военным. Хьажа, хьажа, просто мило, Абу Мухаммад, Абу Мухаммад, хьажа, просто я дуьйцучун хьажал. Шозза юне повториться де, а хӀинца кхетар ву хьуна. Давай мы рассчитаем время. Минуту я говорю, минуту ты говоришь. Так несправедливо. Аш 5 минут, 20 секунд лош, а потом Дай ему говорить. Справедливо. ДӀадуьйцург хезаш ву я, Мило. Ай собар де, собар де, хьо перебивать ву, йиш яц, ву, йиш яц боху. КӀу ду ха, ха, йо. Хьо дӀадуьйцург хезаш вуй хьо. Ай собар де, собар де, секунда. Нийсо юй хьоьга, хьо нохчо вала, нийсо юй хьоьга. Хьо дӀадуьйцу кхетий, хьайга собар де, хьо собар де, бахьа перебивать ца беш, мах ца беш. 1 минот къамел деш хуьлуш, соьга 1 минот къамел дайта, бас. Ас хьоьга собар де, бахьа, собар далой. Хьан дуьйла олуш, вистхуьлуш вац тӀаккха. Ткъа аш дуьйцург бакъ ма дац. Хьо ма тамашийна стаг ву. Вистхилийта, айн 1 минот засечь вистхилийта. Собар де цкъа, Тесла, хьайна хьалдаца, юкъе ца кхестуш, Тесла, собар де хьалдаца, юкъе ца кхестуш. И спорить дан веана вала. 3 минот, цуьнга, шен луъург дийца дуьйцуш, 3 минот, аса дуьйцуш, диспут дийр ду, диспут де веана вала. Просто къамел деш вала, вохчий, ца вохчий, башхалла яц. Къамел деш ву, собар де аьлча, собар де, перебивать ван йиш яц тӀаккха, дӀа ца вайша, ца вогӀу со, перебивать ван йиш яц, перебивать вийр вара дӀа ца вайша. Хьажа, Гитлер вуй, государственник хилла вуни, семьянин хилла вуни, бераш дукха дезаш хилла вуни, шен наци Мухьаммад ва санна высший ю еврейшал, христианшал, персшал, аьлла ву цо Мухьаммад ва санна, или Мухьаммади ислам динехь санна, Ибн Таймияс уточнить дийр ду-кх вай. Хьадис. Къуръан чуьра аят дац иза, важий бала. Всё равно хууш ду-кх вай. Иштта, шен къоман диканиг лууш араваьлла хилла ву. И что? ХӀинца ахь мел йийцина йолу критерийш яц, Гитлер хилла-кх уьш. И что дальше? Всё, вистхир ма вара хьо. Хьайга саца аьлча, са ца сецна, ахь соьга дӀааьллинехь. Хьайга собар де аьлча, собар де, хаза боху хьоьга, гӀиллакхехь боху хьоьга, ларамца боху хьоьга. Нерваш а ца гойтуш, кху чохь веза а ца веш, мохь а ца хьоьгуш. Кстати, Мухьаммадо санна иштта деревнаш вырезать дина ву цо, целый еврейши вырезать дина ву Мухьаммадо. Муйна вийна йолу еврей кӀаг ю, кстати, Мухьаммад вийна йолу еврей кӀеза, цуьнан хӀедман. Мухьаммадо деревни полностью вырезать дина ву. Цуьнан цӀийнан да, цуьнан семья, цо чу а вигна, вала ша и цхьа жижиг даа догӀун аьлла. Цхьа дикачух довш да, жижиг а даина. Собар де, хӀинца со вах ца волу хьожур ву, со къамел хада ца дан. Кинг Сам со ваьлла, шен ла дальше дистху. Хьажа, Абу Мухьаммад, Абу Мухьаммад, Абу Мухьаммад. Жоп далийта, цу жоп далийта, Кинг Сам, цу жоп далийта, Кинг Сам. 5 минот яла, 10 минот та, и влияние Гитлера хилла, важа хилла бохуш, ой, эрна евзаш, гадать еш, зачем нам гадать? Майкл Джей Харто яздинарг вай дӀахьаьжча, вай гур ду-кх и положительный. Хьо, со факт чу, шу гадать еш, са вац. Факт чу нас. Ну, хьажа, аш боху, и влияние позитивный хила ма меги, негативный хила ма меги. Зачем нам это гадать, если Майкл Джей Харт сам написал, шу цига чу хьаьвсича гур ду шуна и положительный коннотацию, и негативный коннотацию влияние аьлча. Цигахь абсолютно положительный. Оцу книжки цӀе, номер страницы ала? Свободница, номер страницы, уьш йита. ХӀинца оцу Джей Харто цхьаъ боху. Ас хьоьга хӀу критерийш царна ю, хьаялийна аьллера. А хьаяьллинарш ас Гитлере а хилла боху. То есть эти влияния не доказывают, что и позитивные яри или хорошие яри. Там даже гадать не надо. Ты, хьажал, вопрос суду. Я тебе бросил вызов, что я тебе докажу, что Мухаммад был наихудшим человеком из всех существовавших и существующих. То есть аса хьуна утверждение йина, аса хьуна и доказать дан бух балур бу. Хьан Мухьаммадо дина къамеле, хьан Мухьаммади учени юкъера. Ахь боху, Мухьаммад чӀогӀа дика хилла, Мухьаммад чӀогӀа влияние йина. ДӀа дика ду, хьан бийца хьайн бух аьлча, хьо хӀун дуьйцуш ву хьажа? Хьо Мухьаммади сират дуьйцуш вац, хьо Къуръан дуьйцуш вац, хьо ислам дин дуьйцуш вац, Хьо Джейхартан тӀе а вахана, ва влияние йина тӀе, бо Джейхарто, хьан йина, хӀума, хӀун влияние йина бо. Ткъа иза дина, вай иза Гитлеро дина-кх. И дальше, дальше. Вистхили со. Со вистхилийта хьуна. Со вистхилийта хьуна. Хьадис муха дала ду, если хьо и къобал деш? Абу Мухьаммад. Абу Мухьаммад. Хьайн бусалба вежаршна дала доккху. Хьайн бусалба вежаршна дала доккху. Хьайн бусалба вежаршна хезар ма дуй хӀара къамел. Хьайн бусалба вежаршна хӀара къамел хезар ма дуй, ас кхана чу дуьллур ду хӀара ютуб чу. Со йоӀаш ватто, со йоӀаш ватто. Керест хьажа, даӀват деш хьан керест сагана аят ца дала до, керест сагана кхечу керест Опровержение. Цхьа хӀума аьлла тийша, просто результат, факт налицо, просто кхидӀа аьлла йиш, вообще харц полностью. Цун тӀе чан хьаькхна и виц вай йиш йолуш, юкъе къамел юкъе дӀаваккха йиш йолуш ма ву. Самый влиятельный, если влияние боху ду, это, асица. Точный математический вычисление яц, равно и дон цун хьажла. Влияние боху ду. Свободен цар секунда на халдаца. Влияние боху ду. Это измерение количества тех людей или территорий вместе с людьми, которые слушаются твоего слова, и ты влияешь на них. Мухаммед влияет максимум на 1,5 миллиарда мусульман. Следовательно, христиан сколько? 2 миллиарда 300. Значит, Иисус влияет почти что на 1 миллиард больше людей, чем влияет Мухаммед. Кхин кхузахь хӀума дийца ца оьшу. Харц вообще ша хӀун юьйцу ца хаьа, вийца ца оьшу вообще. Жоп дала мегий оцу вопросан? Собар я, со дӀа алитла со вар, со вац вери, антитеррор, у меня ответ есть на твой вопрос. Ай, там, там, дела, али. Собар ден, со не, со закончить не, со шуг ладуш, а шо Иисус шайна, собар деш. Я не закончил, Абу Мухаммад. А, да, вала, вала, вали, вала, вали, хьажал. Ба, оцу керстаго, цо аьлла дерг авторитет лаьцна. Ахь бух бала бешана, Къуръан суннат чуьра бух бала беш меттана, ахь кафир валина обратно же. ХӀун цунна дика делахь, авторитетный болуш, бовзаш болуш нах бу, хьан пайхамарна лелийш Ӏаш. Давай, тӀаккха цара аьлла дерг къобалде, любой влиятельный волуш, любой писатель хиларца, любой учёный хиларца, цо хӀун цунна хьан пайхамарна гӀо мел аьлла хӀума ду, иза къобалдан деза хьан дуй. А тӀаккха и аьлча, ахьа тӀаккха вилет йийр ду, ас йо тӀаккха ма бай хьо, хӀунда ахь дийцича ду хӀума, ты идёшь противовес, против же своего религии дуй. ХӀун цунна, значит, хьо лицемериш хила дуй. Хьан бакъо яц по шариату, хӀун бух буй, керстаге хьаэца иснад дуй. И плюс Къуръан чу бах хьоьга накъост ма лоцийла шайн бах керстаг дуй. А хьаэца, лишь бы своё оправдать, хьаэца керстага, иза накъост яц, таханлешний цо и влиятельный бах, кхана оцу Мухаммад вообще кара влиятельный ца хила, и боьха стаг вер, хӀунда аьлча вообще, хӀун цунна, оцунна ла а ма дехалаш, опасный ву шуна, сара а ду шуна аьлла, Иисус ву шуна влиятельный аьлла, тӀаккха и хӀума къобалдерг дуй, ахьа вийчу писатель вуй, цо шен мнение хийцахь, хаттар ду хьоьга. Хьажа, суна кхузахь вистхилара, я считаю это в контексте призыва, потому что вы открыто заявляете, что бусалба дин къобалдеш дац. То есть хьо врач ву, тхо пациенташ ду-кх дуй? Хьо нохчи ву боху ахьа, хьо врач ву, тхо пациенташ ду-кх дуй, хьо врач ву, тхо пациенташ ду-кх дуй? Я Хьо ваша санна чу веана вара хьо, ваша санна чу веана вара хьо, нохчи ву аьлла, нисса наравне чу веана ву аьлла, представиться а дина, в овечьей шкуре, хьан пайхамар ма вара, хьан чу веана вара хьо, чу витана вара хьо. Но хӀинца хьан юьхь гучувоккхуш ву хьо. Хьо призыв елла, типа, хьо дӀайоьлла хӀумаш ю. Собар де лаьа со валлалц. Типа, шу дӀайоьлла хӀумаш ю, изначально шаьш бусалба дац бохуш, в качестве призыва ву шуна кхузахь бохуш. Кхетий, хӀинца уже, типа, хьо лекхарниг ву, хьо врач ву. Иштта къамел ма де, да, хьо къамел дан лууш вуй, хьайца гӀиллакх лацийта лууш вуй хьо. Хьо со метта вахьа ваьссина, наравне къамел дийр ду, тӀаккха гӀиллакх лелор ду веца. Ва собар де, ахь со призывать веш хилча, хьо а хуьлу тӀаккха хьайн лекхахь хеташ. Со ма ас хьо призывать веш, со хьо вообще мила ву ца хаьа, со канал йора хьо кху чу веана ган а гина, Ӏарбо ник язйина, йохти нохчаш болчу чу веана Ӏарбоша, йозанца цхьаьна цхьа язйина, ник язйина, мила ву те аьлла, хьан юкъаваьлла ву со. волчу чу веана хьо, со ца веана хьо волчу чу. Ас хьо цхьанна призвать ца вина. Антитеррор аьлла нохчи элпаш царна дазийна. Не, аса вообще иштта заметить дина, иштта делахь бусалба хир ву, хӀарам аьлла боху ду сан, хӀунда аьлча бусалба иштта тахана хеттанера аса иштта, бусалба саг вуй часть чохь аьлла. Иштта бусалба, иштта Ӏарбо язйина хилча, 100% хӀарам бусалба хир ву аьлла иштта. Хьан тӀевеана ву со баа, со волчу чу веана ву, со хӀунда цхьа а хӀума призывать деш вац, хьо ву со призывать веш ву боху. Со ма веттан, суна тӀехьа ма лаьча. Хьажа, ас хӀун боху, ас призывать, со шун кхайкхам беш санна со хилча, и со лекхара хийча хӀун бохург ма дац? ХӀунда ду и лекхара хийча хӀун бохург? И ала соьга. Хьан дино расизм Цхьа шеко, цхьа свободен, Кенгсан, свободен со вистойта. Цхьа шеко яц, ял. Ахь бах, со хӀокху чу в качестве призыва иштта веана ву бах ахь. Ас призыв, качестве призыв. А? Ас бо, ас беш болу кхайкхам в контексте призыва хилча, суна хууша, в контексте призыва аят я хьадис къобал деш воцуш волу сагана, цу къобал дийр долу цхьа нейтральный источник я нейтральный аргумент яло еза аьлла, иштта кхетам болуш ас хьахдина, ас Майкл Джей Харт, накъост ву, Майкл Джей Харт, у него предвзятости не будет, аьлла вуй, что вы согласитесь, что Абу Мухаммад, Абу Мухаммад, хьажа, Абу муха ду хаьий, хӀинца призыван, типа, ответить дина веана ву бара, къахьо хьайца гӀиллакхунна ца лоцу бохуш, реза воцуш вара кхо. Хьажалахь, сан призыван чохь, со нохчий, хьан микрофон дӀаян хьалдаьлла а вист, гӀовгӀанаш хезачу. Сан кхайкхам бина боху кхайкхаман тӀехь, со вай дайш бусалба дин тӀе эца хила болу нохчаша ву шуна, аша бусалба дин тӀе иштта а эцна бах, вуьшта а эцна бах, вай вообще пайхамар вай вале дуьйна стаг, Нохь пайхамар хьабойла бохуш нах бу бах, иштта тайп-тайпана бу шу. Аса бусалба дин вай тӀе эца хила болу нохчаша ву бах шуна со, иштта вай бусалба дин тӀе муха эцна. Иштта хьагайтийша, цхьацца болчара Ӏадатчий царна нийса догӀуш ду аьлла лаьцна бах, вукхара бакъдолу тӀера доввачча аьлла, цхьа хӀун аьлла дина, мех кхаьллина, цхьа хӀун а дина, иштта лаьцна ду бах. Давай хьадуьйцу со ву шуна, суна хьагайта шайн далилаш аьлла. Бина бу кхайкхам. ТӀаккха хьажалахь. Ахь хӀун баа, со бан делахь. Ахь хӀун баа, хаьий, тӀаккха хьажалахь. Сан кхайкхамана орцах ваьлла иштта жоп дала веана ву хьо. ХӀинца тӀаккха вай хӀун деш ду? Вай я бусалба дин тӀе эцна нохчийн къоман хан юй, цига юхадоьлхуш ду вай. Хьо бусалба саг ву, нохчийн къоман юкъа веана. Ахь боху хьоьга. Нохчий иштта веана пайхамар ву, Ӏарбо Мухьаммад, иштта Ӏарбо мах. Цунна даийтина иштта бусалба дин ду, вай массеран Дела АллахӀ ю цӀе, иштта вай массеран дин ду, шу мушрикаш ду, язычникаш ду, иштта нийса дин тӀе лаца деза аша. Деза, деза тӀаккха иштта. Бух хӀун бу ахь боху хьоьга. И ма дуй ключевой вопрос. Бух хӀун бу ахь аьлча, ахь боху. Бусалба дине хьадис, аят иштта ду тхан Къуръанан, ду тхан пайхамаро даийтина шен бух болуш. Но иштта керста нахана ца даьлла ду и аяташ. Иштта тхайна юкъахь лелаш аяташ ду уьш. Оха керста нах бац. Царна иштта со стороны иштта Джей Харти, Абу Смити, Ричард Гирри, Том Крузи, иштта со стороны нах бац. Царна олу. Иштта и хӀума дийца волу кхо тойга. Со сайн юххехь лаьтташ волу нохчочун собар делахь. Со сайн юххехь лаьтташ волу нохчочун тхо вовшах хьожуш цецдойла ду, кхо хӀун ю дийца аьлла. Хьажа, хьайн бух бийца, хьайн дин бакъ ду бохуш, хьайн динера бух бийца, Джей Харт ма бийца. Хьажа, ахь боху хуччий человек, хуччий человек, хуччий человек бохуш хьо дӀаволавелча, ас хьоьга боху, ас хӀинца бабай хьуна бух. Собар дин, собар дин, Аллахьо Къуръан чохь боху: «إنك لعلى خلق عظيم». Боккъала хьо хаза гӀиллакх долуш ма ву, я Мухьаммад, боху Аллахьо субхьанаху ва таӀала. Ас хьоьга и аят даладича, хьо хьайн оцу ахь ма-аллара, накъостиг дӀа а хьаьжна, воьлур вац хьо. Ахь къобал деш хир ма дац и аят. Дика ду, ду ас, хӀа, собар дел хьо меттехь. Ас хӀун дийр ду, ас дуьйцур ду, сан меттан жоп ма ло. Дика ду. Оцу Мухьаммадиг оцу хаза гӀиллакх ду аьлла волу Аллахо, цуьнан гӀиллакх хӀун гӀиллакх ду, хьан дийцахьа тхоьга эр ду ас хьоьга. Ахь хӀун дийр ду хаьий хьуна тӀаккха? Ас хьан меттана жоп ло хьуна. ХӀунда аьлча ахь ма-дарра лур дац, хьуна хаа ца хаьа, хьайн дин ца довзу хьуна. Суна хьан дин довзу. Ас олу хьуна ахь хӀун дийр ду, ахь аяташ доьшур ду. Аяташ деша дезар дуй хьан тхуна гӀиллакх гойтуш цунна? Суннат дийца дезар дуй хьан тхоьга? Ахь тхоьга ма-дарра и дуьйцур дац. Ахь тхуна хьан вежарш ма-дарра, хьан Аллахо ма-дарра хитрит. Аллахо муха дина яра Ӏарбошна первый вино хьарам ду а ца олуш? Ай, сразу вино хьарам ду аьллехьара, бусалба дин тӀелоцур ма дацарий, цундела цо цкъа первый иштта ламаз ма де аьллера, къамелан. ТӀаьхьа йо иштта бусалба дин тӀе а лецийта, Ӏарбошна чӀогӀа молуш бара цара тӀелоцур. Иштта хитрит дина вай Аллахо бохуш. Хитрость хӀоттар ю. Цундела вай ахь, в любом случае, ахь лур долу жоп ахь Къуръан чуьра цуьнан хаза гӀиллакх дуьйцуш, суннатера дала дезаш ду. Давай. Хьуна бакъо йолуш. Хьан дийцахьа тхуна, цуьнан хаза гӀиллакхах масалш дала деза тхуна. Хьажал, только цхьа хӀума ду хьуна. Цхьа хӀума ду хьуна. Цо иштта динера, цо хӀара динера аьлла, дӀаваха кху чохь йиш хир яц хьуна. Хьо иштта дӀавоьдучул ас юкъа воккхур ву хьуна. Аят номер олуш, тӀера далуш долу хӀума хьадис номер олуш, Бухари, Сахьих, Дауд, цуьнан книжки название олуш, точно со пробить дина сразу хьажалур олуш. Иштта хьадала дезар ду. Давай, хьан дийцахьа пайхамаре хаза гӀиллакх. Хьайна и, ахь соьга ма эларе, хьайна проверить далахь, Google чохь лаха-лахе, хьан карор ду ма эларе, иштта соьга номераш и хӀумаш ас хӀун ялош ю хьуна? Ас хьоьга динера хӀума ца эла, ас хьоьга аьлла долу хӀума, хьуна хьуьлла хьадисашкара цигара лела дезаш дац. Нагахь санна хьажал, ас хьуна точно аят юккъера дешнаш аьлла, точно. Ас и дӀаяздича, сразу суна аят номер хьалур йолуш. Кхетий хьо, ас хьоьга словосочетание аьлла. Иза ахь соьга словосочетание хьаолий, аяти, хьадиси дуьйцуш долу. Сразу ас дӀаяздича хьакарийта долуш. Цхьа проблема яц соьга, массо поиск йолуш ю, Къуръани поиск ю, хьадиси поиск ю, ахь дӀаяздина долу дош ю, аьлла делахь, сразу хьакаруш. Дика ду, хьажа, Аллахьа субхьанаху ва тагӀала Къуръан чохь боху: «فبما رحمة من الله لنت لهم». Аллахьера къинхетамца хьо кӀеда хилла хьуна цаьрца, боху Аллахьа. «ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك». Амма хьо цаьрца, хьо буьрса а, хьо цаьрца чӀогӀа а хиллахьара, хьо цаьрца цхьа ирча а хиллахьара, уьш хьуна гоьндар дӀасабаьржина, хьуна гоьндар дӀасабовр бара хьуна, боху Аллахьо. Цунна кӀедал хилари, цунна кӀедалла, цунна сахьабашца, цунна юкъаметтига билгалйоккхуш аят чохь и хьахдо. Юха хьадис чохь Ӏайшата царна воьдуша, ас просто примерно далош ду хьуна, неисчерпаемо дукха ду хьуна и текст, святой текст, священный текст чохь, и цунна гӀиллакхаш. Ӏайшата царна воьдучу хьана жуьгтичо «Ассаму Ӏалайкум» аьлла, «Ассаламу» олуш санна хетийта. «Ассаму» боху, валар хилийла хьуна аьлла. ТӀаккха и аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «Ва Ӏалайкум» аьлла, шуна а тӀехь аьлла цо, шуна а тӀехь. Амма и ирча дош дуй, и смерть ца аьлла. Смерть. Собар де, ас объяснить до хьуна. И тӀаккха Ӏайшату оьгӀазгӀа хан, Ӏайшатас: «Ва Ӏалайкумуссаму ва лаӀна», аьлла. Шун тӀехь хила валара Делан неӀалта, аьлла, Ӏайшату оьгӀазгӀа хан. ТӀаккха пайхамарс юха а вирзина, аьлла: «Махлан я Ӏаиш». Сих ма лойла хьо, Ӏайша, аьлла цо. «Ӏалайки бир-рифкъ ва ийяки бил-Ӏунф». КӀедалло хилийла хьоьгахь, ирчалло ма хуьлийла хьоьгахь, аьлла. Ӏунф ирчалло дац, Ӏунф боху хӀун ду? Грубость. Пусть в тебе будет мягкость, и пусть не будет в тебе грубости, аьлла цо. «Фа инна рифкъа ма кана фи шайин илла зана, ва ма нузиӀа мин шайин илла шана». Боккъала цхьана хӀуманна чохь кӀедалло хилча, цо хаза ма йо и, амма оцу чохь и кӀедалло и ца хилча, цо ирча ма йо и, аьлла. ТӀаккха ша тоъам цаьрга жоп а ма делла. ТӀаккха Ӏайшата аьлла: «Вот хьуна ца хезара цара хьоьга аьлларг?» Аьлча, ва хьуна а ца хезара ас хӀун элар. То есть, цо хӀун боху? Цо шена хьакховдийна йолу харцо къурд аьлла дӀа а ца вахана, но уьш санна ирча цаьрга жоп а ца делла, и гӀиллакх Ӏамийна цо. Кхин дуккха хӀумаш ду, кхин хӀума дацахь, Собар де, собар де, собар де, собар де, собар де, гӀиллакхаш дийцича хьо соьга кӀеда хила бах. Къуръан чу аят далахь, кӀеда хилийла бохуш. Асма бинт Марван яц, пхи берийн нана йолуш, критика йина аьлла, хӀоцо и приказать йина, хьажал, ахь кӀеда хила бакъ бах, хьажал. Иза достоверная история ю. Просто за критику дуй. ХӀоцо и яйтина. ХӀоцунна дуккха нах байтина, ахь бах кӀеда хилийла бах хьо, цхьа хӀоцо МК-личи а мел ю, после этого хӀоцунна, цунна пастух вийна, хӀума дича КӀедалла йицйитахь соьга. Цхьа, хӀунца бух балуш, цхьа хьадис дешийтахь. Со дӀааьлла, со ваьлча ола, хьажал, Абу МуӀаз, ахь дукха чӀогӀа кӀеда хила хӀара хила бах, хьажал. Ахь къинхетаман ваьттина бах, оха дуьненана, таханлерчу дийнахь, хӀоцунна шен верблюдаш дӀайигна аьлла, кийча коша а дан, бӀаьргаш выжигать бина, иштта къинхетам хилла. ХӀоцунна на сегодняшний день къинхетам гуш бу вайн дуй. Шаьш тӀелаьцна, оха Европехь, оха шаьш тӀелаьцна махкана зе деш, бале а бевлла лелаш бу, ахь бийча къинхетам бу бохуш. Ахь къинхетам бу бохуш цигахь, Къуръан аяташ вахьа деша, цигахь ахь бах, Ӏаламна а массо а къинхетам ваьттина бах. ХӀоцо сура Тоба ду, 28-й аят, если не ошибаюсь. ХӀоцо многобожникаш, хӀоцо наджаш ю бах. А многобожникаш бохуш милаш бу? Иудейш бу, христианаш бу, потому что царна дин жёсткий такфир ду, уьш многобожникаш бу аьлла, что иудеи сказали: «Узайр сын Аллаха», христиане сказали, Мессия сын Аллаха, юха плюс царна кхайкхош тӀом бу, уьш унижать бе бах. Ахь хӀун къинхетам бан, ахь хӀун хаза гӀиллакх дийца. Ахь нагахь санна цунах пример эца чу баххьехь дуй, давай полностью соответствуй дуй цунна дуй. ХӀоцунна рабынеш лаца, дӀа а бигаш, нах а бай, и юха цай зударий дӀа а бигаш дуй. ХӀоцунна юха цхьа хӀума ду, кстати, история. О питье моче дуй. Хица, собаденца эмоционально оьшуш дац, чисто по доводам къинхетаман юьйцуш хилча дац хьоьга цхьа юкъе контекстна цхьа балуш, цхьа хьан олуш доцуш, цхьа номер хӀума яц, тем более цхьа юьйцуш цхьа истори ши. Кхуза просто ша ма яра истори къинхетаман гойтуш дӀайийцча яьлла. ДиъолгӀа суран чуьра 24-гӀа аят ду иза. И замужние из женщин, если только ими Аллах. Антитеррор. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. Хаза, перебивать хьалдац, аса жоп луш ма ву. Аса ала ма аьлла. Яхь ма бел. Хьайла Ӏарбо маттахь хьайна доьшур ду. Иштта хьо санна шен луучо кхечо суна Ӏарбо матт баш иштта безам болуш вац иштта. ТӀаккха. И замужние из женщин, если только, то есть, запретно вам боху. Хьарам бу шуна маре боху зударий, нагахь санна аша уьш плен ца лаьцна. Иштта шуна магийна ду иза. ТӀаккха цунна тафсир ду Ибн Касири. Ибн Касири тафсир чохь хьадалуш цунна хьадис ду. Бехк ма билла хьан даш юкъе, и хьадис достоверный. Ха, ду, ду де, ду де, хьажийша. Ибн Касир, недостоверный хьадис, что он хала. Ибн Касир хьадисовед вац, просто толкователь ву, цо хьадаьлла ду сборник, цу чуьра хьадис шен тафсир юкъа. Цо хьадаьллина долу хьадис, Аят ма ду иза. Сура 4:24. Цу аятан тафсир ду хӀара. Ат-Тирмизи, Ан-Насаи, Ибн Джарир, Муслим, Сахьихь чохь. 2155-й хьадис ду, цо хьадалуш Ибн Касир ву шен тафсира. Слово Аллаха бо Ибн Касир. И замужние из женщин, если ими не овладели ваши десницы, то есть для вас запретны чужие жены, кроме тех, которыми овладели ваши десницы, то есть невольницы. С ними вы можете совокупляться, если вы убедитесь, что они не беременны. Имам Ахмад бо, хьадалуш ду хӀара хьадис, передаёт, что Абу Саид аль-Худри сказал: «Мы захватили несколько женщин в плен в бою при местечке Аутас. У этих женщин были мужья, и мы не стали совокупляться с ними из-за того, что они замужние. Мы спросили об этом пророка». Хаьтташ, яхь хаьттакх царна, это, ца хоьттам кхуьш, майрехь болун дера церан, майрой дийна болун дера. ТӀаккха пайхамарна тӀе бахана кхуьш шайн совесть цхьа йисина хилар и тера кийрахь. Иштта церан майрой бу оцу зударий, иштта совокупляться дан ца, яхь хета. Мы спросили об этом пророка. И тогда был ниспослан аят. Иццехь вай далийнарг дари, 4-й, 24-й, 4-й сура. И дукха. И замужние женщины, если мы ими не овладели, ваши десницы. Этим аятом мы позволили себе совокупиться с ними. Конец хадиса. Помимо этого, срок Ӏидда юьйцуш, развод муха ян еза дуьйцуш АллахӀа Къуръан чохь. Хезий хьуна аят, муха ян еза развод? В общем, ца волу со оцу, оккха, хӀокху вай йийцина йолу история гуш ду-кх вайн. Оцу асхьабашкахьа, хӀокху Мухьаммадехьчул чӀогӀа совесть хилла-кх церан даг чохь, хӀокху вай последний совесть убить дина-кх церан, кхетий хьо, марехь болу зударшца совокупиться дан. Сам Бог вам позволяет. Возвращаясь к тому, что ас ца дийцина дари, Абу Мухьаммад самый худший хилар доказать дан баьхна. Ас хьуна доказать до, ни один человек в мире, собар де лаца. Ни один человек в мире не додумал. Все делали, да, хӀинца оправданиш кхуьйсу. Представь, бусулбана оправданиш кхуьйсу, и хӀума хьагӀича. А, цу хенахь нормально ма дари. Ва хьан ваьрзана цу хенахь нормально дерг хийца ван это нор ца боху, шу пайхамар возглавить ма дина аьлча, нах ала хӀума ца хуьлу. Это, цундела хьажал. В общем, иштта хӀума ду-кх цигахь. Цундела цхьаъ са гуй в мире, ни один человек из всех существовавших, вайн бойшчарах, не додумался вот такие мерзости. Вот все делали, да, тогда все вот эти там проживавшие там разные люди делали этим, занимались. Но только один Мухаммад додумался приписать это Богу. То есть сказать, что чёрное — это белое. Только один Мухаммад. Сказать, что изнасилование замужних женщин — это богоугодное дело, и легализовать это дело — это варварский закон. Додумался только один Мухаммед. Ни один человек, все делали, Чикатило, не Чикатило, но никто не говорил, что это богоугодно. И никто такую религию не создавал, призывая к этому и убивая на этом такое количество людей. Вот сколько крови пролито на вот этой лжи, на вот этой мерзости, призыву вот к этой мерзости. Я щас не буду, уже читали тысячи раз вот это всё. Вот прям шайн номераш царна дукхонаш. Нажахь метта Сахих аль-Бухари, сахих боху ду хьуна хаа дезаш ду-кх, достоверный боху ду-кх, бух болуш. Бухари шадерг бух болуш ду. Любой шайхе а дӀахаттахь, муьлхха Ӏилма долуш бусалба ахлу сунна дӀахаттахь, цо хьоьга цу чохь цхьаъ недостоверный хьадис дац эр ду. Шадерш достоверный ду эр ду. Сахих боху, Сахих Бухари, Сахих Муслим — это 100% иджмаъ ю. Достоверно всё там. Сообщается боху, что Айша сказала. ГӀиллакх дуьйцуш ду-кх. Я имела... Собар де, дуьйцуш ма ву со, собар дайша. Сообщается, что Аиша сказала: «Я имела обыкновение играть в куклы в присутствии пророка, и мои подруги играли вместе со мной. Когда посланник Аллаха входил, они прятались. Но пророк просил их возвращаться и продолжать играть вместе со мной. Игра с куклами и аналогичными изображениями людей запрещена, однако для Аиши игра была дозволена по причине того, что она была ещё ребёнком, не достигшим половой зрелости». Комментарий Ибн Хаджар аль-Аскаляни. Сахих аль-Бухари, 5-73-151. Кстати, Аль-Аскалани авторитетный вон в этом вопросе. Хьадисашца лаьцна, хьадисовед волуш. Срок Ӏидда юьйцуш да, Абу Мухьаммад. Хьан АллахӀо, Со вистхила меги? Иштта алар хӀума хета, цхьа хӀума хӀара алита. Не по справедливости, антитер. Деха къамел до, со, короче, хьажал, со инца Ибн Касир, быстренько, хьош ву со, со Ӏелим сага вац, шадик коьртачохь латто, но шейх Google ма алларг, чохь сайга источник хӀума сиха хьакар йо. Со Ибн Касирин дӀахьаьжна, для начала тебе говорю, Ибн Касир чохь дуккха слабый и недостоверный хьадисаш ду хьуна Дала деш. Но ахь хӀинца хьахдина долу хьадис достоверный ду, суна хьагуш йолу материалахь. Но там есть, но там контекст есть. Контекст хӀун ду, это была битва при Хунайн, когда Сакиф, Таиф, Это была битва при местечке Аутас, там в хадисе, это Аутас, там в хадисе это прямо это и есть. Это одна из битв Аутас, которая была, эта битва произошла в кампании, в военной кампании Хунайн. Ты сейчас демагогией занимаешься. Собар де, я тебе привожу, хьажал, дика ду ас вик, Ӏадоьшу Ӏарбо маттахь, хьо кхетар вуй Ӏарбо маттахь вик аьлча. А демагогия шу? Какая разница, в какой там кампании, битве эта битва была, какая разница? Это отменяет то, что он разрешил там отыметь, собар де, это отменяет то, что он разрешил отыметь замужних женщин, что ли? Хьажал, да, я со ала гӀерташ ву алита. В Хунайне эти племена вышли со своими женщинами, со своими имуществом, со всеми, чтобы вы себе там, если хьоьца зуда латта баттахь, то хьуна изнасиловать мегаш ду-кх. Антитеррор, а вист ца хуьлуьйту ва, субханаллах. Со вистхилийта, со вистхилийта, сан просто оправдание. Вукхо вуй, типа, я не оправдываю, хьажал, я не оправдываю, я тебе говорю, что там есть более большой контекст. Хьакхета аьшта, одни матта аьшта, масал даьлча, а хьабохучун ас яш вывод, а? Иштта царна тӀом тӀе шайн майрбашца арабевлла, ераш бусалба наха, да, тӀом бина оцу зудариш, цундела уьш изнасиловать бан мегаш ду аьлча, типа, хьоьга зуда латта хӀоьттинехь, хьуна изнасиловать мегаш ду-кх дуй? Хьажал, если хьо хьайн зудчух более того добавлю, и более того добавлю, и более того добавлю, а хьадиса дуьхьал леттига, изнасиловать мегаш вала, а боьрша стаг дуьхьал ваьлла, тӀом бен мегаш, тӀом беш вара аьлла дуьхьал ваьлла, тӀаккха иза изнасиловать мегаш ву, хӀоцун, если зуда изнасиловать мегаш делахь. И более того, яшариц, латахь, яшариц мегаш ду. Ю, иза мегаш ю, хӀоцуна, и более того, верблюд мегаш. Хьажал, я ничего со дӀаалита, со цхьа хӀума дӀаалита, со цхьа хӀума дӀаалита, доттагӀа. ХӀоцун хьажал ахь бах, цаьрца бераш иза мегаш бах. ТӀаккха ахь хьадисара бусалба стагана дуьхьал мел ваьллига, бусалба стагана дуьхьал мел ваьллига, тӀаккха тӀом беш хьан цига боьрша валахь, зуда валахь, уьш шаьш поголовно дӀанисо везаш ву, а хьадисара, тӀаккха бе баш ву. Ну, суна цхьа хӀума хаьа, хӀоцунахьа Ӏелимашна аьлла, Ӏелимашна авторитеташна, массара подтвердить дина, цхьана боьрша стага, шен боьрша стаг цхьа лай велахь, цунца цо совокупиться дахь, иза наказуемо дац бах, так как и цунна лай хилар бахьана тӀехула. Так что давай, дӀанисбеш, боьрша нах дӀанисбе, зударий дӀанисбе, шайн дуьхьал бевлла бохуш дуй, если хьо цу хӀуманна тӀе оправдание луш велахь. Хьажал, со оправдание ял у меня нету, достаточно анализа, чтобы вам это что-то там утверждать. Со хӀума а боху, хьо и бохуш ву, хьо и бохуш. Со хӀума кхин даже баха а вуьтуш ма вац, аша со цкъа аьлла гӀерташ верг алийтийша. Во-первых, в режиме онлайн резко проанализировать ахьа соьга хьан дуьйцуш долу хӀума я не могу, но я говорю, пока ты говорил, я тебя слушал, Антитер, я резко посмотрел, там говорится, что это была битва, которая произошла во время Хунайн гӀазва. А Хунайн гӀазва, это гӀазва была, когда противники мусульман, они вышли со своими жёнами, со своим имуществом. То есть, это, во-первых, это контекстуализирует, почему там женщины были. Во-вторых, там, как ты хадисы приводишь, там не так, там приводится так, что асхабы сказали, что мы в плен взяли женщин, и мы не хотели их делать дозволенными для себя, и мы пошли к пророку, алейхиссалату вассалам, и тогда не спас, и тогда не... Потому что у них собар дела, намеренно пуьччохь чу собар де. Самое главное, упускать надо. Потому что у них были мужья, самое, самое. Хьажа, я тебе привожу это арабский. أصبحنا، أصبنا سبيا من سبي أوطاس, боху. Мы заполучили в плен из пленников Аутас, боху. ولهن أزواج, и у них были мужья, боху. فكرهنا أن نقع عليهن ولهن أزواج. А, и ца элар, и дойг боху, а зудда ца майрой бу, а ца элара. Бу ца элар, они со своими жёнами вышли, ма боху, как тебе ещё это объяснять? فكرهنا أن نقع عليهن ولهن أزواج, боху. И мы постеснялись, боху, كرهنا, كرهنا, боху, мы не желали, боху. Мы не желали как бы их делать дозволенными для себя, когда у них есть мужья, боху. فسألنا النبي صلى الله عليه وسلم, мы спросили пророка, алейхиссалату вассалам, فنزلت هذه الآية, боху. И спустилась тогда этот аят спустился, боху, والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. И замужние женщины запрещены для вас, кроме тех, которыми овладели ваши десницы. Так, и смотри, как заканчивается этот хадис. فاستحللنا بها فروجهن. فاستحللنا بها، عفوا. فاستحللنا بها فروجهن, боху. И мы тогда сделали дозволенными для себя ихни, как бы, мягкие меттигаш, فروجهن, ихни срамные места. То есть это, вот ты говоришь, пророк им сказал, что им разрешил. Тут, во-первых, они не говорят, что пророк нам разрешил, не разрешил. Они говорят, мы себе сделали дозволенным, когда услышали этот аят, боху. И внизу шарх этого хадиса, там приводится контекст. Я опять говорю, я не успел или не успеваю это всё анализировать, какой там контекст. Но вот смотри, у меня просто по логике вещей сразу возникает вопрос. Собар де, смотри, у мужчин, собар де, Секунду. ХӀинца мораль сай басни янцар, айца йицана. Цунна хӀун ю хӀинца, типа, хӀокхахь хилари и битва, иштта цунца битва дуьхьал арабевлла бари. То есть хӀинца юха тӀаккха возвращаемся к тому, что хьох зуда леттехьа, хьо хӀун оправдывать деш ву. Хьох зуда леттехьа, хьуна изнасиловать мегаш ду боху. Всё, мы это давно зафиксировали. Что ты сейчас там разглагольствуешь? Не-не-не, давай, давай ты дашь мне, давай по логике вещей. Подожди, Антитер, мысль завершить, но ничего пока что, хьадийца, ничего, никаких измен. А юха повторится, да, ха? Я вынужден буду тебя выключить, эфир выключить уже, всё, хана я ловлю. Так что не повторяйся, так, Во-первых, хьажа, надо контекстуализировать. Во-первых, даже по логике вещей, например, для меня факт ю суна важный. Твой пророк разрешил изнасиловать замужних пленниц, что бы они ни сделали. Цунна гӀиллакх ду суна цигахь гуш дерг. Со нохчи ву, сан гӀиллакх сани, я, я, во-первых, не согласен. Ас со гӀиллакх дуьйцучахьа, нохчи гӀиллакх, Ӏадатца догӀуш ду дац дуьйцучахьа, нохчи гӀиллакханца Марехь болу зударий дуьйцур дац, просто ойла е, эхар ду да, и шайх Мансур, и дӀа а бахана гӀазкхи зударий хьа а лаьцна, царна воевать динера, я дуьхьал боллера, я ваха бехканаш изнасиловать деш бохуш, или плен даьлла хьа а балийна вай. Царна гӀалахь, собар де лаца, собар де лаца, секунда. Царна алде хьа а ялийна шен царна хьуьлла царна. Ца иган, шен цунах рабыня йина, шайх Мансур ца гӀазкхи я, ца а ялийна, Ӏаш ший, короче, я. То есть суна гӀиллакх оцу контексте дуьйцуш ду вай. Цигахь цхьа хийцам бац а дуьйцург, цундела повторяться ма де, ца керла хӀума ма. Антитеррор, контекст аьлча, собар де, контекст аьлча, ты должен учитывать, что это 15 веков назад, и это в Аравийском полуострове, и Ну, мы возвращаемся к тому, как люди в то время жили, чем люди в то время жили. Мы возвращаемся, да, мы возвращаемся к тому, да, да, мы возвращаемся к тому, что твой пророк был послан не очистить людей, а возглавить арабскую мерзость, короче. Мы поняли. Подожди, ну смотри, когда начинаешь очищать людей, ты сразу не можешь всё убрать. Ты потихонечку к чему-то идёшь, так? Рабство же не сразу убрали. Рабство же постепенно убиралось, так ведь? Ну, как постепенно? То есть, во-первых, ты должен контекстуализировать с эпохой. Ты должен контекстуализировать с эпохой. Ты должен контекстуализировать. Собар де, собар де. Собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Собар де. Рабство потихоньку убрали, ба, алкоголь потихоньку убрали, ба. Рабство убрать ма ца йина алахь со просто дуй. Вот в каком году убрали, и хьадийца хӀунца из рабство убрали бохуш, дийча ма вуй, а в каком году убрали? Во время пророка убрали рабство, скажи мне, пожалуйста. Хьажа, вообще понятие рабства, юй, это очень растяжимое понятие, потому что даже Должик, собар де, сори, рабство убрать на ба дуй. ХӀо цун хьан пайхамарс рабство убрать яйтина, значит, уже рабство убрать яйтина, цу алкоголь убрать яйтина. Маца убрать йина рабство в исламе, ала, лучше жоп ло. Я не могу тебе конкретную дату или какой-то год тебе назвать, но на сегодняшний день... Ас аьлла, ас аьлла, маца йина. Ас аьлла, 1400 лет подряд рабаш держать беш елла, Джон Кеннеди вуй, цо 1969 году, со хьерца оцу датан чохьа, шуьга нефть а эцар яц, хӀума а эцар яц, шу хӀо цхьана рабаш бухкуш деш бу, я шуна тӀе санкцеш хир ю, шу шаьш ма-беллара шайн эмкалш тӀехь хехкалуш дийриг бу, я шу рабаш дӀабо аьлла, эццахь шу Ӏелам нах бац, хӀо цхьана пайхамар хӀара ма аьлла, пайхамар важа ма аьлла бохуш, и къамелаш деш, эццахь нет, нет, рабство дӀаяьккхина. А до этого 1400 лет цхьа рабство дӀаяьккхина яц. Black Lives Matter, собар, Кеннеди дӀаяьккхина рабство. ХӀу бара ю ала? Black Lives Matter, хӀола, расизм, хӀола, если рабство дӀаяьккхина. Не переходи, подожди, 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 подожди. Подожди, подожди, собар де, собар де. А, о, либералаш гучубевлла, либерал гучуваьлла. Суна дика бевзаш шу дуй, шу либералаш буй, шу при этом шайн выгодно долуш, и либералаш бац, ЛГБТ поддерживаешь, царна тӀе хӀитташ шу, ю уьш чмарит бо аша дуй, хӀунца Black Lives ваьлла, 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 ваьлла дуй. О дуьнен тӀе 6 миллиона белый раса ю, кхидӀа а шайга тёмный, смуглый, Ӏаьржа бу дуй. Так что это, пожалуйста, не путывай сюда дуй. Дело не в этом. А рабство бах дуй. А бийш болу Ӏаьржбиш бац, а бийш болу Ӏаьржбиш буй, цу деча, хӀунца гена ур вац, обратно вернёмся к рабам дуй. Цара лелош беспредел го суна дуй. Церан криминал превышенный, шайн школаш вахкхаш, шайн наркотикаш юхкуш, криминал еш, вовшаш расстрел еш, еш бу. О, Европехь гуш бу суна дуй, а бийш бу. Блэкс хьайна дина, минехь дина, бу бац, короче. Айча бале бевлла, собар де, ахь ба рабство потём, рабство дӀаяккха аьлла цхьа аят дац, цхьа хьадис дац. Наоборот, хьадис ду, и рабынь освободить хӀунда йина, хьайн даьдина дӀа ца еллахь бохуш дуй. Къуръан чу цхьа аят дац, цхьа хӀума дац. Хьо хьаъ эцна, оха шу демагоги еш ву, но ас цхьа хӀума эр ду, хьо цхьа ши сахьт хьалха хьавена дац, цхьа ши сахьт хьалха ислам дин чу юхавена яра со дац. Ю обратно оха шу, кхин цхьа бусулба саг ца вена, оха чу, ладно, ара волу со кхин а цхьа ши де даьлча, тӀаьхьа юхавогӀур ву аьлла ас дуй. Цхьа ши де даьлча юхаволахь, да, ас цхьа лен поддержка ю хьуна мегаш дуй. Нет, нет, ну только касательно насилия женщин. А, эмоции, сейчас ас хьоьга долуш дийчу, хьо богохульничать ма де, эмоционально, рационально. Собар де, собар, богохульничать, хьо кхузахь, вилаьтташа контекст йийци вай, контекст йийци вай бохуша, Контекст обязательно ю, савош. А контекст ца ю, хьо хӀуманех ца кхета. Хьан контекст суна гина, хьан контекст кафирский иснад дац, иза ю, короче, хаза гӀиллакхаш ю, после этого, одним словом, пал бийца дуй. Со вахар дуй, со дӀавижа вал, всё уже, сон кӀорди хьан бред ладегӀа дуй, бриз тӀе а йолуш ву. Баркалла, Дела реза хуьлда. Бред. Хьажа, со цхьа хӀума ала валар, давай вай и цхьа сложный темаш чу а ца доьлху. Хотел простой вопрос задать. Антитер. У меня такой вопрос к тебе. Вот мне интересно, я иногда смотрю, борьба, вот, хьахвирах Хабиб, Жоп ловню, жоп дала деза дуй. Дик, дик, хьажа. Например, нагахь иштта контент, хӀума хьош, борьба, вольный был, чтобы разнообразие языков. Итак, пример, отойдя чуть-чуть от священных текстов, пример ялон са наост ву цхьа албанец, цуьнга двойняшка, близняшка цуьнан ши йоӀ. Цо боху, цхьа а сайн чохь хиъна Ӏаш сайн ши йоӀиг хьоьжуша, цӀеххьана дагадеа шена боху. СубхьаналлахӀ, иштта цхьатерра ши адам, кхо адам, диъ адама хила йиш хилча, я ша мел йолу, я человечество иштта хилахьара муха хир дара те аьлла, цӀеххьана дагадеа шена боху, я ша мел йолу, масалан, зуда, йоӀ шайга цхьатерра хилча, я ша мел волу боьрша стага цхьатерра хилча, муха хир дара те дахар аьлла, дагадеа шена боху. Уггар хьалха цхьа скучный хир дара, шолгӀа делахь проблемный хир дара аьлла, иштта цхьа ша кхийтира боху, собар дела, собар дела, и ниӀмат дуй вай, разнообразие, къоман разнообразие хилар. ТӀаккха со хӀун ала гӀерташ ву, суна, может, я ошибаюсь. Я резко, со особо, короче, шу канал чохь цхьа иза вац со, постоянный посетитель, тахана чу нисвелла. Хьаьша, я смотрю, шу, в основном шу сингаттама, шу ойла, къоман, вай самобытность, вай цӀераш, ахьа ма-аллара, вай цӀераш а йиц ца ян, вай берашна тхай нохчий цӀераш ялахь, Хасу, кхи, Зелимха, вай ялахь, и цӀе, и тилар, и хӀумаш, и сингаттамаш буьйцу аша, ас боху, бусалба дино вайна и Ӏалашо кхочуш еш ю аьлла ца хета шуна аьлла хета суна, хӀунда аьлча вай дӀахьаьвсича, вот, допустим, даже оцу Россия махка дӀахьаьжча, бусалба дин доцуш долу къаьмнаш дуй, калмыкаш, якуташ, там, саха, буряташ, хьо дӀахьаьжча, полностью ассимилироваться дина. Александр ший, Иван ший, Попов ший, а хьо бусалба дин долу къомаш дӀахьаьжча, го церан самобытность сохраниться, собар де, хьажал, самобытность сохраниться динчу санна хета, разве шун ца хета или ца го бусалба дино лардина? Аса цхьа харцо доказать дай хьуна. Аса цхьа харцо доказать дай хьуна. Вообще дӀадуьйцург хезаш вац, со шолгӀа повторять дан дезаш хуьлу хьуна депутатан сан втором чтении. Юха тӀаккха боху. Юха тӀаккха боху, хьажал, дика ладогӀал, сконцентрироваться дан, ас всё кхин повторить далур дац. В прошлом году или в этом году йина йолу статистикехь первый меттехь Мухьаммад цӀе ю хьуна берашна тохкуш. Суьлий уже муха ду? Уьш 800 лет хьалха дуьйна стаг бусалба бу. Уьш лайшна тӀаьхьенаш ю, персаший, Ӏарбоший. Вайгара и латта а даьккхина Дербентехь. Цигахь порт а йина, рабский, шайн морской порт а йина, хьа а балуш, персияш шайн цхьацца тайпанаш, къаьмнаш шайн на пути долу дуй, там, непокорный, там, туда-сюда, вай муха лохкар Казахстане, гӀазкхашна муха лехкар. Иштта имперский политик ма ю, керла хӀума ма дац иза. Иштта шайн хьа а балуш, дӀа а буьгуш, шайн новкъанга цига хьа а балуш, вахьа а бохкуш, лайш буй. Оцу нахах царах бусалба а бина, цигахь маьждиг а дина, уьш давным-давно церан зударий шайн хӀора шарахь, шайн пустыни халифашна, шайн кхечарна дӀа а буьгуш, шайн амирашна, шайн давным-давно Ӏаш бу уьш. Цундела уьш уже Нурмагомед, Нурмагомедович, Нурмагомедова. Гаджимагомедович. Гаджимагомед, Гаджимагомедов, Гаджимагомедович. Цхьа хӀуна а дина Магомед, Магомед, дукха Магомедаш дукха болуш уже, хьо соситлинский, костекский, уьш уже дукха Ахмедаш, Магомедаш болуш, хьо шайн ярташи цӀераш яц, царна жуьгтиобразный, наподобие еврейского, ский бохуш тӀе а тухуш, соситлинский, вайнаш дӀабилбелла хӀинца, Чеберлоевский бохуш, цхьа скийш бохуш тӀе детта дац. Кхетий? Уже дукха Магнаш, Ахмедаш, уьш дукха бу. Ужели ахь юьйцург, хьажахь, ахь юха хӀинца бах, ахьа, ахь дуьйцучунна реза ву со, но вай сохранить дина ца, юха тӀаккха бо, бусалба дино хьажалахь. Бусалба дино полностью 99,9% цӀераш, мотт, шадолу хӀума полностью чутухуш ду, уже официальный статистикица цӀераш 100% ю хьажалахь. А христианский цхьа калмыкши, малмыкши, Россия яхьли а сон, тот же арабский цхьа къаьмнаш хьа а далуш, китайский, японский, буддистши хьа а бан вахуш бу, уьш ши цхьа шайн латтах хаьдина болу цхьа, орам бух боцуш болу цхьа къаьмнаш дац, империш дӀасакхиссина. Уьш ма хьаьдде суна, ша имперский къаьмнаш хьаьдде шайн историю. Хьалаца норвежкаш, норвегаш, скандинаваш. Хьалаца немцаш, хьалаца англичанаш, ирландаш. Шайн цӀераш ю церан, хотя христианинаш болуш, дукха христианизировать бина болуш. Но оцу христианино, оцу христианствос, йо вай каждый раз хӀокху чохь дуьйцуш ду иза, оцу бусалба дино санна зе ца до оцу христианствос. Цундела ду аса хӀокху чохь постоянно олуш, нохчийн гӀиллакхаца, Ӏадатца христианство дукхох йогӀуш ю шуна бусалба динал а, бусалба дин эрчо ю нохчийн Ӏадатан, нохчийн гӀиллакхан хьалха. Шен и бусалба дин кхоьллина волна, и лучший саг ву бохуш волна, и худший саг вац, боьха мел долу хӀума массара а лелаш ду, а эха элар кхин эфирехь тахана. Надо понимать, когда это происходило, это было цхьа хӀун яхьа динарг, в 7 веке это были какие времена, это, а эха элари, этот человек единственный додумался, вот все вот этой мерзостью занимались они, да, но только вот этот один человек это приписал высшему разуму. Хьажа, антитер. И этим пользовался. И только наихудший человек на планете может пользоваться Божьим, прикрываться Богом, религией и ради своих каких-то целей, понимаешь? Только наихудший. Дозволяя на ходу все эти мерзости, насилование замужних пленниц, там, а хӀун гӀиллакх дуьйцу, там, рабы, рабство, шен лайш болуш велла и саг, он так и умер, не освободив своих рабов, понимаешь? У него у самого были секс-наложницы, он так и умер, не освободив своих секс-наложниц. У него даже сын был от этой секс-наложницы, рабыни Марии, понимаешь, Ибрахим. 54 года шен накъостий, там, къаьхьа ма ду цигахь дерг, а, дийца, дийца. Хьажа, со бехк ма билла. Хьажа, дуьхьа, Абу. Ой. Дуьхьа, хьажа, ас хьоьга хаттар деллера. Ас хьоьга хаттар деллера. Вай нохчийн къам сохранить муха до цу религица, по пунктам хьадийца, хӀара а до цо, хӀара а до цо, хӀара а хуьлу, хӀара а хуьлу хьадийца, аьлча, а вообще ца дийца, и дийца? Муха ца дийца? Ас хьоьга ши аят да, оцу аят собадел, собадел, цхьана секунда, цхьана секунда, Абу Мухьаммад, вистхилла. ТӀетоха сайн дицдале, тӀетоха цхьана секунда. Бусалба дино юха тӀаккха оцу масалан тӀетухуш, терзан тӀекхуш олу. Бусалба дино дайана къаьмнаш охьадагардайо, именно бусалба дино. ДӀадолийна Сири, Ирак. ЛадогӀала, можно кое-что сказать? ЛадогӀала, подожди на секунду. Сири, Ирак, Ливия, Алжир, Мавритания, Марокко, ва Египет, ва Персия. Это, Ливия. Это, да, Ливия, Ливан, это народы когда-то со своим языком, со своей культурой, со своими традициями. Но арабы Тунис, прошлись с нами. Карфаген, ну, он бывший, Ливия, Тунис, это Карфаген, свой, да, шайн мотт. Но арабы прошлись по ним, и сегодня они все разговаривают на арабском. У них нет ни своей культуры, ни своего языка, ничего своего полностью. И они не арабы даже сегодня. Потому что арабы — это Аравийский полуостров. Этот Аравийский полуостров, вот это настоящие арабы. А остальные — это ассимилированные арабскоязычная общность только. Я не знаю, как они там, но арабы — это не нация. Мы же понимаем, что арабы — это не нация, это языковая общность. Вот посмотри, вот эти все народности, которых просто уничтожил ислам. Посмотри на вайн юххе болу суьйлеш хьажа. Уй хӀун культура церан шайн, хӀун культура йисина церан. Хьакхарчаш санна хьуьйра цхьаннега шайн зударшца сигагаш уьш къаькъа муьйле, эца Ӏам чохь летта баьтталуш, халха буьйлуш, шаьш хӀун лело ца хууш. Ӏаш бу-кх уьш бусалба, 800 лет ду-кх уьш вайла хьалха дуьйна стахь бусалба бу. Вай царна дусташ бусалба дин. Вай царна дусташ бусалба дин. Вай нохчи къам ма сохраниться. Вай нохчи хила де дина. Вай бусалба дина, собар де, цхьана секундан со валлалц, гӀалда цхьа. Цхьана секундан собар де. Вай бусалба дина 20-30 лет назад тӀеэцна. И тӀеэцча дуьйна стахь вай хиллачуьнга дӀахьажа. Вай просто дӀахьажа. Вай муьлхачу хьолахь ду и тӀеэцчул тӀаьхьа. Оцунна царна до этого вай ворхӀ дайш, цхьа а маьждиг дац хьуна 200-300 шо долуш вай латта тӀехь. И хан яллалц вай ворхӀ дайш шайн дин тӀехь, шайн Ӏадаташ тӀехь, шайн гӀиллакх тӀехь, шайн хӀуманна тӀехь баьхкина бу. Цхьана зудчун, цхьа зуда юй, цхьана зуда ахь йийча, цунах шина боьрша мах болуш. Бусалба динехь цхьана боьрша шина зудчун мах бу. Даже пӀендарий мах бу. Боьрша пӀенда бен минац, боьрша пӀенди бен мах бац зудчун бусалба динехь. А нохчийн Ӏадатехь, и Ӏадаташ вай киц-киц хьакхаьчна ма ду, уьш хӀинца а даже долуш ма ду вайгахь уьш. ХӀинца бусалба дин вай полный тӀеэца додаш дӀадовла дуьйлуш ду уьш, кхетий. Зуда хӀума йоцург йина, тӀе миши, и галеш доьхкина, вуьйла ара ма яьлли, шичица уже шич махрам вуй ваций. Бусалба динехь ваша вуй, хьан ваша вуй? Хьо велча, хьан зуда яле йиш ю хьан ваши. Цундела хьан ваша хьан зудчун хьарам таг ву боху, цундела и ша йиса йиш йолуш яц боху цуьнца, цунна и мара кхета йиш яц. Ойхазло ю-кх вай хӀусамаш чу оцу бусалба динца царна хьан чу еана тахана хӀусамаш ойхаза яьккха-кх вай. Ахь хӀун сохранение юьйцу, ахь хӀун дуьйцу? ХӀун дуьйцу? А христианство сина сохранить. Христианствос венграш бина сохранить, Итали йина, Испани йина, Франци йина, Норвеги йина, Англи йина, Ирланди йина. Вай мел дукха христианство сохранить. А бусалба дино ах дуьне полностью арабаш бина, шайн культура, мотт полностью биц ца бойтуш. Вайга и дойтуш ду, вай уже ЮНЕСКО юкъа бигна бу вай мотт, погибающих, исчезающих языков бу аьлла. Кстати, Ӏарбойн цӀераш тохкуш, Ӏарбойн цӀераш тохкуш, Ӏарбойн мотт Ӏамабо дӀаоьхуш ду вай, кхетий, Ӏарбойн родословнаш Ӏамийна. Сахьабаш хьо угон хьа а веана, английский мотт Ӏамийна. Я цхьа программирование Ӏамийна, а цхьа изобретение, а цхьа технология, хьоьх цхьа историк хила, хьоьх цхьа математик хила, тахана къоман пайда хир вара. А хӀинца динахь просто тхуна просто-напросто паразит ву кхо хӀинца. Оха кхаба везар волуш ву кхо. А Ӏарбо мотт Ӏамийнера хьо. Со кхаба. А хӀун дийр ду? Кхин хӀума хьан пайда ву? Ӏарбо мотт Ӏамош ахьа жизни, а бехк бац, бусалба дин Ӏамош, тебе приходится всю жизнь тратить. Ца хаьа, хьо лелош ву со, мичахь болх беш ву со, мичахь Ӏаш ву хьуна хаьа ца хаьа, хьайна ца гӀо ма дийца. И дала шалгӀа далахь, хьо ахь юьйцург бохуш, ас хӀинца хьоьга ахь юьйцург аьлча, хьуна новкъа догӀур дарий? Цхьа оцу ахь юьйцург боху, ахь юьйцург боху. Ца хууш аьлла хир деш юкъахь цхьа дагахь хӀума долуш ца аьлла. И кхеталла а хьо, хьайн цхьа кхетам болуш вала, Дала сий дойла хьан. Аллах нийса войла хьо, со хьал валар, антитер, ахь элар, что ислам влияет только на 1,5 миллиарда человек. Ас оцу шу чат чу кхоьссина шуна линк islamicity-index.org аьлла. Иза юха опять говоря, Майкл Джей Хартан мичара хаьа, цунна хӀун хаьа аьлла, когда ахь умалаьтта веш хилча, хьуна хаа дезар критический анализ бохуш долу хӀума мел чӀогӀа важно хӀума ду, особенно в западных странах, особенно в академических кругах. Цундела просто так саго от балды хӀума яздойла дац, хӀунда аьлча цо и от балды яздина обосновать ца деш, цунна анализа, цунна тезиса, цунна основательный ца хилахь, цо шен цӀе Критический мышление. Собар де, хьажал, цо шен цӀе йозош ю, академико шен цӀе йозош. Собар де, делаш, собар де, ца чекхватий, со сихвала хьожур ву шуна ваха ца луш. Хьовсийша, ас и линк чу кхоьссина шуна, islamicity-index.org. И хӀун линк ю? Washington University чохь массо цхьа команда вовшах а кхетта, цара ежегодный из ю вести еш статистика соответствия стран исламским ценностям и по каким критериям: экономика, economic, legal and governance, то есть легальность, и юридическая и правительственная структура, human and political rights, то есть человеческие и политические права, и международные отношения. Шу цига чу дохчу последний, 2022. Собаре, собаре, собаре. И смотри, первые 10 стран. Первое место — Дания, вторая — Ирландия, третья — Нидерланды, четвёртая — Швеция, пятая — Исландия, шестая — Швейцария, седьмая — Норвегия, Финляндия, восьмая — Новая Зеландия, девятая — Германия, 10-я. Самая первая, собаре, самая первая мусульманская страна, это на 30 каком-то месте Малайзия, Саудовская Аравия вообще за 100 какой-то номер улетела. Со хӀун ала гӀерташ ву, ахь ма бахара, бусалба нах лелошчунна тӀе хьо ша не судить по исламу. ХӀинца, масала, ахь боху, христианство более человечнее ю. А хьуна ца хаьа инквизицеш хилла йолу Испанехь, когда, собар ял, 30 секунд. 30 секунд, Тесла, ты 30. Уже, я не прав был. Тесла, а пусть доскажет. Потом обида на нас. Хьажа, со хӀун ала ван? 20 секунд, Тесла, собар де, 20 секунд, собар де. Уже ты 2 минуты уже говоришь. Хьажал, ахь тхуна самый чу волуш еш йолу статья ю Википедия. Ага. Иза вайн и начало ю, цхьа кхо абзац бен яц цига. Ахь цхьа кхосса а велла, цхьа перепрыгнуть дина, буха а ваьлла, ахь хьо кхиеш дӀавоьду. И поначалу английский дӀаеша, и 100 людей ери цига. И статья ешлур ери хьоьга. Жайна бахьа? Английский маттахь Википедия тӀе 100, кхаьрта кинишки статья яра, ахь хӀинца цитировать деш. Хьо просто ахь начало ешаш, потом хьо кхосса а велла уже, цигахь бухахь уже кхин хӀума еша волавелара, хьо ахь пропустить дира, цига важный хӀума дуй, цига оцу статья лаьцна. Хьуна лаьа ас йоьшу. Со жайна доьшуш вара, статья йоьшуш вацара со, Википедия йоьшуш вацара. Джеймс Харди статья тӀера 100 важных людей в нашей этой... Первый параграф, да. Да, и йоьшуш вара хьо цига. Да. ДӀаеша, тхуна юха хьажал, 100 ranking of most influential person in history бохуш хӀума дац. И перевод ма йира ахь тхуна еша а еш. Ешари? ДӀаеша. Можешь? А, еша уже, хьо ала гӀерташ, хьала, эрна хьайо, эрна. Хьажал, айн цхьа американский, Здравствуйте. Ахь вуьйцуш Майкл Харт вац, американский астрофизик ву бах, автор ву бах, любитель, историк ву. Researcher, то есть исследователь. Исследователь. Белый сепаратист, но иза хилар ишен, но ма хьажа. Published by his father publishing house. То есть шен да вац, цун издательство, цун дега керахь издательство хилла. То есть шен луъу шен кинишка издать дайш ю, вуьшта цхьа издательство, то есть аммо издать йийр яц, но хьан дега издательство хилча, ты можешь любой бред написать и дӀачутоха сказать, что это книжка. Яц. Хьан керахь ду-кх и. Вуьшта хьо мел чӀогӀа, короче, хӀуй яц. Цун кредит, собар де, со валит. Со валит, со валит, со валит. Собар де. Главное, тӀе ца кхаьчча со хӀинца. Там много чего интересного дальше. Хьайна-м новкъа догӀун Тесла, юкъара ваьхча. ДогӀу де, хӀунда аьлча со главный point яц, цу тӀе ма ца кхаьчча со. Иза просто начало. Это просто шоколадный тӀехула кхиъ, дальше хир ю цига. Тесла. Шин сахьт ладоьгӀуш ма Ӏийна тхойга, бара сан, столетие. ДӀадийци. Дальше слушайте, шен де издательствехь цо цхьа кинишка сочинить, да? Шен за свои деньги, то есть за де шен ахча царна чу тоьхна цо хьажа. Он эта книжка тӀехь 100 самых влиятельных людей ду баха, история, человеческой истории. Цхьа учёный вац, цхьа и выборка яц, цхьа хӀума дац, ша цо дина хӀума ду хьан. Смотри, что он пишет. Unlike various other rankings at the time, то есть в отличие от других, оказывается, и ранжировать деш, и влиятельный нах бац, цхьа Мухаммед вац цу юкъахь, видимо, или цхьа какой-то низкий места ша ву. Но отличие от этих бах, хӀокхунег ю, Хартиег. Он старался, Hart was not attempting to rank on, кавычках, greatness as a criterion, but rather whose actions most changed the course of human history. То есть хьоьга ас дийцинарг дац, и статья ас ца ешчахь, ас хьоьга аьлларг дара, антитеррор ас хьоьга аьлларг. Кхузахь хӀун боху, что в отличие от других систем, по которым это определяли, кто самый великий человек, в этой системе определялось не его величие, цхьа хьекъал долуш хилла или цхьа чӀогӀа крутой изобретение йина цо, открытие йина цо, а влиялось, насколько он повлиял на историю. А у Чингисхан сан чу иккхина, шен демири 10 стран демири яхийтина, он повлиял на историю. То есть хьоьга бохург и дара хьоьга. И кхузахь яздина ду. А ты взял, перепрыгнул, пошёл вниз, где summary олуш, шигахьа цу юкъера хьа а эцна ца. То есть ты намеренно пропустил. Я же видел, параграф. Ты намеренно пропустил. Я первый параграф прочитал. Тесла, во-первых, во-вторых, там написано, что это смотрю, там написано supremely successful. Превосходительно, успешно. Где Чингисхан вац supremely successful? Оцу мел адам халкъ цо, мел страны захватить цо, мел йоккха дан яьккхина цо. То есть здесь говорится не о величии человека, а о том, что он повлиял на историю. ХӀинца Путин ву влиять деш, он переписывает Украину, напасть. Тесла. Чингисхан настолько повлиял на историю, что целую вот эта Россия даже на сегодня даже отголоски этого влияния, да. Да, да. То есть в результате мы выяснили, что де издательство чу по блату, короче, шен лууш цхьа палла яздина цо чу тоьхна, и цхьа любитель историку, профессионал вац. Цхьамме цунна киниш чӀогӀа хаза а хетта, издательство своими деньгами рискнуть дина, издать дина яц. ХӀой яц. И при этом ещё он ша критерий хӀу ю бахи цо ша, короче, насколько человек сильно повлиял. Не он хороший там или какой-то супермен он, короче, а просто цо курс истории настолько повлиял. ХӀинца таго, не знаю, какой-нибудь Ваня цо ядерный бомба яц, и хьаэцна цо цхьана американчин тоха, цара дуьхьал хьаоьхна, и самый повлиявший истории человек, который вызвал вселенскую катастрофу, убил миллионы людей, и хӀой яц какой-то Ваня хила мегаш ву-кх. То есть влияние бохург цигахь цхьа дика хӀума ду бохург дац, за что ты пытался нам выдать, что это какое-то позитивное влияние. Ничего там позитивного не говорится, наоборот, кавычкаш а йиллина, акцентируется, хӀара и позитивный бохург дац шуна, хӀара greatness бохург дац шуна, хӀара просто насколько он курс истории поменял бохург. Шуна сами можете зайти туда, убедиться. Всё, со кхин хӀума ала гӀерташ вацара шуна. Со вистхуьлу, шина сохьта ладегӀнийра ас. Делан даш юкъа ца гӀерташ, оцуьнца къамел дайтийша цхьа жима. Хьажа, Абу Мухьаммад, ахь вай нохчийн къам сохранять деш дин ду бахара. Хьайн Дела дӀа а дийца цо и сохранять муха до, хӀокху хӀумано иштта влиять до, вукху хӀумано иштта влиять до аьлла, пример ялий, хьайн Дела дӀа а ялий. Вай ценностиш яц, ас ма-аллара, вай священный тексташ, Къуръана, суннат чуьра вай хьаоьцуш хилча, и ценностиш, оцу ценносташ царний тхо даха лууш хилча, оцу ценносташара лардо вай тӀаккха. Вай дика ду и ценностиш, хьажа, кхин даха дан ца оьшу хьуна. ХӀара ценность ю, хӀокхо иштта влиять дийр ду аьлла, хьаеша и ценность. ХӀинца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: «Ман къутила дуна Ӏирдихи, фа хӀува шахӀид», боху цо. Шен сий лардеш, кӀелхьардаккхаш, дӀакхелхина верг шахӀид даржехь ву. И вай сий лардан деза аьлла, вайн ценность юй и хьадис чохь хьакховдеш. Вай тӀаккха лар а деш, вала веза хьо аьлла ю. Ваша хьажа, вай дукха хенахь дуьйна дӀа, вай къоман девзаш ду-кх, масалан, юха опять-таки оцу антитеррорс ма-аллара, шадерг дац вайн пайхамаригара хьадеа. Со кхетта, кхин даха дан ца оьшу, со кхетта, даха дан ца оьшу. Хьажа, хьажа. Ахь суна ответ белла, хӀинца кхидӀа дийцина, хьо кхетта. А дальше аьлла, цхьа хӀума аьлла, иштта делаш. И пайхамар вац шайн сий лардеш, там, цхьа делаш аьлла, хӀинца вай сий лардан деза, типа, вай цхьаьна догӀуш ду бохучун. ХӀинца оцу пайхамаро бохучун, хӀинца тӀаьхьаваьлча, пайхамаре лайш бац. ХӀинца цхьаммо ша санна долу адамах шен лай ваьш хилча, цунна цхьа сий дожадар ма дуй, в любом случае. Оцундела адамо хьайн лай веш хилча, цига важа дар дуй? Лай веш хилчи? ХӀинца, масала, лай шен сий, шен маршо, шен караерзо лууш валахь хӀинца, летта вала везаш вара-кх оцу Мухьаммадах, цо хьадийцарехь вари. Но хьажа, и лай бохуш долу дош, цуьнан определение, шариӀатан определение, как определение заключённого человека. ХӀинца, масалан, цхьа сага, цуьнгара цхьа гӀалат а даьлла, и заключить вича под стражу. Иза лай вар ду или цунна тӀедозуш цхьа хьукум ду, или цунна цхьа, цунна хӀун олу цунах, нохчийн маттахь муха эр ду, цунна хила дезаш долу таӀзар олий, таӀзар Ӏарбо дош ма дуй. ГӀуда олий, гӀу олий цунах, цхьа штраф санна цхьа хӀума. Абу Мухьаммад, а хьуна 1900, по-моему, 60 какой-то год кхаччалц Ӏарбоша рынкехь Ӏаьржа африканчаш хьа а балош, бохка а бохкуш, и лай определение хууш вац хьо, вац, в курсе вац хьо, вац. Не, лай я определение, лай оьцуш хилла оцу церан заманчохь. ДӀаваккхийша и лай шайн Делан дашдайца ю, кхидӀа къамел дӀаваккхийша, оьшуш вац цхьа а лай вийца. Сий, гӀиллакхий къамел дуй, вообще хаийта. Хаьа, сий, иштта дийцинчу вайга, сий, гӀиллакхий. Евронохчо свистур тхуна со дӀавоьдучу. Ца хаттар ду, гӀиллакх дош маьӀна хӀун ду? Абу Мухьаммад, цхьа секунда, собаре. Антитер, гӀиллакх бохуш долу дош этимологи маьӀна дер дарий? Цхьа секунда, собаре, да ещё я. Со этимолог вац, собаре, цхьа секунда. Масала, хӀинца, гӀиллакхий, сий бохуш долу къамел дуй вообще оцу пайхамаран юххехула вообще кху агӀо хьадан а ма де. Пайхамаро кхоьллина общество, пайхамарийн общество, пайхамарийн религиозный миллат эр ду-кх вай цунах, религиозное общество. Пайхамарийн миллат юй, уммат дуй, иза шена юкъахь лайш болуш, шайна юкъахь секс-наложниц болуш, наложниц эца а оьцуш, бохка а бухкуш, рабынеш бохка а бухкуш, эца а оьцуш, лайш болуш общество ю. Лайш болу общество юкъахь гӀиллакхий, сий бохуш долу хӀума вообще в корне отсутствует. Это общество животное. Животное, которое таких людей, как они сами, делают рабами, которые моют им ноги, моют им руки, там чистят их трусы, не трусы, вещи, всё за ними делают. Всё. И никакой воли они не имеют. Они по наследству, их дети, их жёны остаются им. Это полностью отсутствие какой-либо вообще нравственности и чести. Антитер, бехк ма билла, суна чӀогӀа лууш, со Ӏарбо мотт Ӏама волавалале чӀогӀа кхета гӀерташ вара со, гӀиллакх бохуш долу дош мичара даьлла, цуьнан маьӀна хӀун ду, и Ай, Деллахь дика, и гӀиллакх вайшинна чекхдаккхийта. Собар, ваша. И гӀиллакх бохуш долу дош на сегодняшний день я более убедительного не нашёл для себя ответа, что и Аллахьа Къуръан чохь боху: «إنك لعلى خلق عظيم». Хулукъ дош дуй, хулукъ. Цу тӀера хьаделлий те и гӀиллакх бохуш долу дош, и хулукъ бохург ду нрав. Наоборот делла. Наоборот делла. А, типа, Ӏарбо мотт нохчийн маттара хьабаьлла, да, типа? Да. Цхьа секунда, собар. Да, именно. Тоже теория имеет право на жизнь, только её надо доказать, брат. Собар де, шен хӀолла дац, аша делаш, цхьа секунда. Хулукъ кхай, цхьа кхин дешнаш ду, нохчаша Ӏарбошкара хьаэцна бохуш. Ӏарбо мотт кхолабелла, ша ма барра сформироваться тахана болу ши структурица, и это вообще недавний язык. Какие-то там символы они сделали там 1400 лет назад, и то там были разные диалекты, и одним этим, по-моему, одним каким-то исламом или вот этой, с возникновением империи они начали вот этот курайшитский диалект делать вот этим основным имперским диалектом и арабским языком, именно сформировать на основе курайшитского вот этого диалекта. Нохчийн мотт, масала, даже и дуьйцур дац вай, ша ма дарий. Помимо и гӀуллакхий, цхьацца долу кхидолу дешнаш дац. Ӏарбойн маттахь вайчаьрца тера догӀуш, нийса делла долу. И цуьнан бухе хьажа, и выяснить дан, бух ваха веза. То есть Ӏарбой муьлш бу? Ӏарбой семиташ бу, семитские племена. Семитская языковая группа племена. Это и жуьгтий бу уьш. Цхьа этнос ю, вай гӀалгӀай муха ду, нахский этнос, бацбийча там кхиберш, кхиберш. Иштта цхьа этнос ю иза. Иза и этнос, и мотт, и Египет тоже таким же образом. Вот, ши агӀо ю уьш цигахь, ши языковой. Шумерский, и после Шумера уже вот этот семитский, аккады, и там уже Ассирия и так далее, Иудея, там, Израиль и так далее, Египет. Вот, оцу хенахь дуьйна стаг даже, вот, история цхьаьна контактировать дина ма дуй вай, хурриташ, урарту, даже маттаца хьаьжча, это уже понятно. Даже динехь хьаьжча, цхьана Вавилонехь, короче, башнийн хьалдолуш иштта Аллахо знамение еш, иштта языкаш знамение. Тахана хьамал дар иштта, даржийна ду аьлла. Вавилонна, Месопотамия ю. Иза где-то, по-моему, Северный Ирак, вот эта местность, долина, вот это реки Евфрат, междуречье и Тигра. Вот, середине юкъе арабашний, Мекканий, вай Кавказаний юкъехь примерно, вайн юкъахь хир ю кху меттиг. Иштта примерно. Ткъа цигахь контактировать ду вай. И помимо из, гӀуллакх боху, гӀиллакхий из. Ас хьуна прямо и динера, и Аллах вац, лах. Египетера лах ву иза, бог Луны. Жуьгташа Яхве вина цунах. Ях. Хаймарс. Собар цхьана секунду. Лах хилла, оцу бог Луны, египетский бог ву иза, даже статуэткаш ю цуьнан полностью шен, иероглиф шен, описание йолуш. Ву иза бог Луны Яха ву и, Яха хилла цуьнан, Лаха хилла цуьнан. В общем, жуьгташа Яхве аьлла вахана иза. Кхара Ӏарбоша Аллах аьлла, лах тӀера хьаэцна. Аллах аьлла. Оцу дашца и лехь бац, лехь бац, лехь буй. Лехь. Вот оцу нохчийн лехь тӀера хьадогӀуш ду аьлла, этимология лур ю хьуна. Оцу Аллах название ю цуьнан, оцу бог египетский бога. Шумераши лехь. ХӀинца ас ала мегий шайн Деллаш аьлла цуьнга цхьа хӀума. Хьажа, Абу Мухьаммад. Ахь бахара Къуръан тӀехь яздина ду шайн сий ларде аьлла, цундела вай наха сий ларде ду бахара. Типа уьш Делах тӀехь, Делера деана Къуръан ду, собар де, дӀадийца валийта. Делера деана ду хӀара Къуръан аьлла тешо беза уьш, ахь тӀаккха Дала боху аьлла тешар бу уьш, тӀаккха цара и дийр ду бахара. Но на практике это не работает. Это вообще в мизерном количестве работает на какой-то там маленький процент. А другой процент как был, таким и остаётся. Но оцу дино вай гӀиллакх дӀадоккху. Чу веана, воккхачу стагана хьалагӀатта ца везий, салам дала дезий, ас тӀе а вахана воккхачунна хьехар дан дезий, кхидерг шадерг дага ца догӀу суна, вай полностью вайн, вай нохчий муха хуьлу, вайна Ӏарбойн истори йийцичахьана тоьаш хилча. Маьждиг чу а вахана Ӏарбойн истори, Ӏарбойн цхьа дина тӀемаший, пайхамар, хӀун яда, мин яда, уьш дуьйцуш Ӏаш, нохчий долчуьра дӀадогӀуш ду вай, кхидӀа шадерг дага ца догӀу суна. Цо влиять ца дой, ас дуьйцур ду хьуна иццехь. Къуръан тӀехь яздина дарий, нахе хьара Дела даийтиний аьлла. Во-первых, шаьш совца ца луш нах хуьлу. Уьш мел тешаш белахь а, ца совцалуш хуьлу уьш, но иштта чӀогӀа категори яц хьуна, сомненеш йолу нах хуьлу. Делахь бакъ ца хила мега хӀара олий, оцу хӀумано действовать ца деш ца дуьйцу цара, тӀаккха на всякий случай иштта латтор ду аса, но иштта момент яьлчахь сайн на всякий случай са а къуьйрар ду-кх аса олий, са а къуьйру цара. ТӀаккха показуха лелош нах хуьлу, уьш дукха бу хьуна. Цара то же самое до хьуна, теша ца тешаш берш бу хьуна, шадерг никогда в жизни дино вай нохчийн къам ларйина дац хьуна. Вай идентичность ларйина яц хьуна, мел гӀо йогӀийна ю хьуна. И шадерг хӀокху чеш чохь дукха дийцина, цо и муха йогӀу, хӀинца хӀокху коьрта чохь дац, и инзаре дукха Ӏийна, уже наб оьху суна. Кху чохь дукха дийцина хьуна цо, муха дохадо вай къам. Вай къам дохийна шен демарий дӀа а даьккхина, хӀинца дӀа а даьккхина долуш ду хьуна цо хӀума. А цо сохранять ца дой, ас кхунна разложить дина хьуна, кхин а подробно разложить дийр ду хьуна, цхьа жима свежий мозги йолуш хенахь кху чохь. КхидӀа дерг ду. Велар я, цара. Делахь, коьрта чуьра иккхах суна цхьа кхин, хӀа, со кхин ву ала гӀерташ вара. ХӀинца сан хьуна Къуръан чохь болу аьшпаш дӀагайта йиш ю. Прям сразу разложить. ХӀара аьшпаш бу хьан ала хӀума дан а дац. Ну, ала гӀертар ву хьо, цхьаъ эр ду ахь, важа эр ду ахь, важа эр ду ахь, в итоге хӀума доцуш висар ву хьо. Хьо а ца кхета цунах, аьшпаш буй, хьан цхьа ала хӀума ду моьтту хьуна цигахь, шен-шен этап ю цигахь. Ахь цхьаъ дуьйцу, ас кхин дуьйцу, ас в итоге иштта дуьсу. Хьайн кхетам хьагайта просто. Ас гойтур бу, ас гойтур бу, собар де, са чат чу а ваьлла гойтур бу, в общем, хӀокхуьнан дӀаяйа езар ю ас чат уже, ех хилла, наб йохуш хӀара хилла, со у следующий раз дийр ду, в общем, и къамел, короче. ЧӀогӀа дахлур ду и къамел, цундела са чат чохь хӀара са значок тӀетаӀе, значок тӀетаӀе са. ТӀетаӀе. Делахь, ца лаьа хьуна суна текст чохь, и хӀумаш. Не, не, хӀокху чохь сан канал ю, цу чохь чат латар гӀерташ вара со, канал ю вара сан. А. Со цхьа значок тӀетаӀе. Хьажа, со ахь бохучунна дуьхьал вац, со дӀаэл ца вела, делахь со дӀаэл валийта, со дӀаэл валийта. Ас доказать и дийр ду хьуна, Къуръан чохь аьшпаш буй дӀагойтур ду хьуна, шадерг дуьйцур ду хьуна, но хьуна лаахь в следующем эфире или в моём чате. Со хьоьга хатта гӀерташ дерг хӀун дара? Даима в позиции невозможной защиты и оправдания ду и дин, да? Хьан чу мел веанарг изворачиваться ца дан гӀерташ, и хьан тӀеетташ йолу ракеташ яц, царах дӀавода, дӀай-схьай ида гӀерташ дац, лартӀахь гӀуллакх ца хуьлуш цунах. Постоянно иштта ду и дин. Хьуна и хӀун дан оьшу? Хьо хӀунда гӀерта? И бакъдан хьо хӀунда гӀерта? Защищать ахь хӀун эл ду? Зачем тебе это надо, дийцахьа суна, хьайн Дела дуьхьа дийца. Дийцун цхьа хьажа хӀинца. Представь, пример яла, ахьа цхьа ракеташ яц, цхьа жима образно хӀумаш дийцира, цхьа жима воображение тхай дац, заинтриговать еш. Аса дийца цхьа жима воображение заинтриговать еш. Представь, что цхьаммо хьан маьркаш дӀакхалхина. Наб йогӀун дах ца деш дийца эцна буя. Хьожар вон. Представь, цхьаммо просто хьан коьрта тӀера, хьан бӀаьргаш тӀера цхьа хӀума хьаяьккхина, и ты себя находишь в каком-нибудь там, холцуна, персональный джет, цхьа кеман чохь ву, обслуживать деш чохь, даар ду, важа ду, и ты сидишь и наслаждаешься этой обстановкой, этим комфортом, люксом, да? Но ты на минуту задуматься дина, как я на этом самолёте оказался и куда я лечу, куда моё прибытие. Иштта ахь вопросом задаться дича, иштта цунах тера ду вай хьал окху дуьнен чохь. Вай окху дуьнен чу муха кхаьчча а, вай мича доьлхуш а ду, вайна хаттарш кхоллало. Барде, яро нохчи. Вай хаттарш кхоллало, и хаттарана жоп мичахь карор дара вай лехча, вайна го наха дин чохь лоьхуш ду и. Вай бусулба дин хилла ца Ӏаш, керист наха шен цхьа salvation ю бохуш цхьа. Ӏийса къиношахь велла ала. Собар де. Къиношахь велла алахь, тӀаккха хьо кхачаме хир ву, вукхара кхидерг боху, хьо избранный народ ду, вож, вож, вож. Аса хӀун боху тахана, бусулба дина пайхамар, алейхиссалату вассалам, Мухьаммад, саллаллаху алейхи ва саллам, еана йолу послание юй, цунна доссина долу Къуръан дуй, шун доссина и ца хетахь, суна и доссина со теша а волуш, цига чохь вайна хьакховдийна долу жоьпнаш дуй, и жоп бу кхачам бо, масалан, са йолу и хьогал юй, жоп лахар хьогал. И уггар лакха хьогал хӀун ю цигахь? Далла хьехар, Далла хьажа. 30 секунд. 30 секунд. Смысл жизни, да. Хьажа, антитер, ахь элар, Бог Луны элар ахь, Лаьхьа элар, то есть Бог, хӀун бохург ду и понять дан гӀерташ ма дуй вай. Тахана цхьа а дин дац, цхьа а идеологи яц, Даллан определение уггар дика луш ислам дин чохь. И дийцийта соьга, хьайн Делахь, хӀинца и дийцийта, со кхетта хьуна, хӀун боху дукха хан ю со кхетта. И ца дийца гӀерташ вара со, чат яхца, антитеррор дӀайойу вай, дӀадуьйцу ас. Дийца, но короткий, одним предложением, полностью исламский бог. А, не, не, иштта гӀуллакх хир дац, чӀогӀа дахлур ду, делахь, следующий дац. Самое, да. Полностью исламский бог, оно, цо представляет, да, шо хӀокхунна. Наилучшее представление яц хӀокхунна боху йина йолу исламо. Короче, одним словом, одним предложением, бог вечной оргии, бог сутенёр борделя Мухаммеда, где половина Корана, где половина Корана, собар де, секунду, хьалдаца. Где половина Корана это там споры, измены, интриги, драмы, Санта-Барбара, там в гареме Мухаммеда, там Аллах вступается за своего там обиженного Мухаммеда, посрамлённого, выкручивает его, говорит, что нет, ему Аиша не изменяла, это вы наговариваете. А ты вообще, он, кстати, нохчий, он защищать деш, он шариатехь, хьуна хаьа хьуна, хьайн хӀусамнана, масала, хьайн измена олу цунах гӀазкхийн маттахь, хьайна ямартло еш, хьо тӀенисвелча, хьан шариатехь виъ теш стаг вацахь, кхин цхьа законехь дан хӀума дац, кстати, цунна хьан лаахь ю ответить дийр ду ахь. Антитер, ахь чӀогӀа. Иштта ю и половина, ю и весь смысл жизни хӀун ю цунна кхин оцу боххе. Оцу Аллахе. Он, короче, требует, чтобы ты был его рабом и поклонялся ему. И взамен говорит, он такой торговец душами, так как Мухаммад торговец, говорит, цуьнан шайга торговля ма юй, МиӀраж йолуш хенахь, и ламаза мах бийцина цо Аллахе, цхьа луьйчу ван вогӀуш, короче. Ялсамани чохь рынкаш хир йолуш ю, ю Къуръан чохь баха цо, торговля ю Аллахьца еш, продал душу там Аллаху за наилучшую там, обмен на рай там, туда-сюда, в общем. И он требует, чтоб ты ему полностью, беспрекословно, без сомнений отдал твою душу взамен на то, что он тебе даст вечную оргию и вечный стояк. Вот одно предложение. Аллах — это Бог, Аллах — это Бог оргии и сутенёр гареме Мухаммеда. Антитер, вай, яр шамил дол ков, яр хьал, яр ков мичара даьлла хета хьуна? Сан чат чу вола, аз дуьйцу нохчо, сан чат чу вола, аз дуьйцу хьуна шадерг. Хаттар деш вара. Мичара даьлла моьтту хьуна, яр шамил долу, яр ков дац, яр халкъ дац, планета, мичара даьлла? Кхоьллинчу иштта ма кхоьллина. А? Кхоьллинарг вуй, кхоьллинарг. Кхоьллинчу кхоьллина. Суна ца хаьа, соьца пещери чу. Мила ву и кхоьллинарг? Мила ву и кхоьллинарг? И кхоьллинарг ву-кх и кхоьллинарг. Дела олахь цунах, я хӀун олахь цунах? Дела олу ас цунах, кхоьллинарг олу ас цунах. Цуьнан куцнаш дийца суна, Дела муха. Вселенная олу. Аса иштта куцнаш дийцалур долуш оццул иштта. Лахара. Ткъа вай вовза йиш йолуш вац, вайн и мила ву хаа йиш йолуш вац, вац. Собар дийр дацара, дацари. Со веста вала собар дан йиш яц, яц. Соьга хаттарш луш ву, жоп дала дезаш ду иша. Вайга вовзалур волуш ву, вуй ваций боху, вайн цунах лаьцна вовза оьшуш дерг а, вайн гонаха хьаьжча цунна мел ницкъ бу, цо кхоьллинчунна хьаьжча цунна ницкъ, цунна вайн и вовзалур воций, вайн и мел чӀогӀа ницкъ болуш, вайн вовзалур воцуш. ХӀунда аьлча вайн дойзарг мел хӀума доций хиъча, вайн ца дойзарг мел кхин а дукха ду хаало вайн. Оцунна царна вайн гонаха долчунна цхьа кхоьллинчунна, и вайн мел вовзар воцуш, мел вовзалур воцуш, мел сийлахь, мел лекхара, мел воккха хуур ду-кх вайн. Амма цхьа ваха виллина хьуна иштта вуй, ша тухуш вуй, цӀе тухуш вуй, цунна кӀант хилий, цунна шича хилий, цунна йоӀ хилий, бохуш цхьа иштта хьуна дийца хӀумаш дац, но хьуна лаахь иштта чисто для тебя, иштта сайн иштта леррина вон вон иштта. Цу хенахь цу меттигашкахь чӀогӀа известный волуш хеза суна. Мухьаммад волуш заман чохь торговли, и траваши, марихуанаши, гашиши, уьш яц. Блин, антитер, юха е ца яц, цхьа секунда, собар. Пещера чу вон. Диканиг кура баьккхина сайн, измена кхетта, иштта ван веана сайн. О, я Бог, я тебя выбрал, аьлла сайн, цхьа вон, цхьа Эйс Вентуран санна. Цхьа меттехь цо сайга цхьа дийцинарг хьуна, иштта хӀан дуьйцур ду ас хьуна. Хьажа, важа дон болуш. Хьо дӀасахьаьжча, ГӀазлан йиша ю сан, валлахӀи. За 10 секунд дай мне сказать одно, я там заметил у них. Антитер, цунна ницкъ болуш вуй, Дела уважать ца во аш шайн, Абу Мухьаммад. И чӀогӀа Дела уважать ца во аш шайн. Вот что печально, вот наблюдать за вами. Например, Мухьаммад пайхамар чӀогӀа уважать во-кх аш, чем Дела. Иза ма ду доккха хӀума. Сен леладо аш иза? Цу Мухьаммад пайхамар цӀе йоккхуш, салат, вассалат, масалат, там, цара ца дийцаш хӀума дац, а Аллах олуш хенахь так просто произносится, как будто так, да, это свой корефан. Ну, во-первых, субхьанаху ва таӀала олу Аллах хьахвича, шолгӀа далахь, Ӏелим нах хӀун боху, Аллахьан вайгара хӀума оьшуш дац, а пайхамаран оьшуш ду, хӀунда аьлча пайхамар адам. Пайхамаран хӀунда, пайхамар велла уже шен, получает у Дела, нет, они живы, они получают у Дела, у своего Господа. Ца боху пайхамару, какой смысл в чём? Ахь цунна мир тебе, посланник, салам, хӀунда салат, мир тебе, посланник, бохуш, цунна салават дахкар смысл хӀун ю, если он уже в мире, он уже у Бога, он уже получает свой удел. Хьажа, просто болтология ца хуьлу тӀаккха? Или вы не верите, что он уже в мире и что он получает удел, вы не верите в это, да? Поэтому ему мир желает. Антитер, салават даккхар боху хӀун ду? Ахь салават даккхар боху, Деле доьху ахь, цунна къинхетаме, цунна беркате ло ахь, цунна мелахь сов ваккха бохуш, цунна доьхар деш маьӀна ду цунна салават. Малаик салават дила, цунна Делан къинхетам бехар ду. Иштта доӀа санна маьӀна ду вай. Аллахьан доӀа деш ма дац оха. Оха доӀа пайхамаран ду, хӀунда аьлча пайхамар адам санна ма ду. Алейхиссалату вассалам. Да, бехк бац шу, Аллах ма вуй пайхамаран доӀа деш. Давай вай къовсам е, шу ца доьлхуш вай. Дика цхьа ма, да. Шу Аллах ша ма вуй пайхамаран доӀа деш, аша хӀунда ца деш ду? Нийса баха. Аллахьан хӀунда деш ду доӀа, шу Аллах ша ву Мухьаммадан доӀа деш? Аллах беркат деш ву, Аллах. Только ца хаьа, только хууш дац, сала маьӀна, кхоъ маьӀна ду. ХӀун маьӀна ду, сала бохучу? Сала бохуш долу кхо маьӀна ду. Аллахьигара хуьлуш долу сала беркат ду. Малаикашкара хуьлуш долу сала. ХӀун ду, хӀун ду, собади, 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 Аллах, собади. Аллахьера хуьлуш долу сала беркат ду, то есть, собади, цхьа Ӏарбо дош сала, важа Ӏарбо дош баракат ду. А вообще, а хӀун ю цо тӀехь эр? Сала цхьа дош ду, баракат ду, сала, хьажа, хьажа, сала Ӏарбо дош, а муха нохчийн матте дохуш, а хӀун дийца дийца? Беркат Ӏарбо дош дац? Ду, и боху со, салат Ӏарбо дош ду, беркат Ӏарбо дош. Хорошо, салат шен маьӀна ду, беркат шен маьӀна ду. Хьажа, салат бохуш долу. Салат. Салат, молитва боху ду, дӀавала, дийца ца дийца. Салат бохуш долу. Демагоги водить ца еш, дӀавала. Хьажа, сала бохуш долу. Слово от корневого слова силя ду, силя боху, связь боху ду. Хьажа, антитез, собарде, антитез, собарде. Силя, силятун бохуш долу связь боху ду и. Иттисал боху. Собарде, собарде, юха ладогӀа. Шок куда я? И связь дуй, и связь дац, и молитва дуй. Это не важно, просто кхузахь проблема хӀун ю? Суна хаьа салам, корень хаьа, шадерг хаьа, салат, ша долу хӀума цунна полный этимология хаьа суна. Кхузахь проблема хӀун ю? Хьуна ца хаьа просто молитва этимология. Со ца теша, антитер, хьуна шадерг хаьа боху, Къуръан хаьа боху, Ӏарбо маттахь дийца ца теша Къуръан. Цхьа секунда, собарде, вала цхьа хьалдаца. Хьуна ца хаьа просто молитва бохучун понимание хӀун ю. Шу Аллах ма вуй молиться деш аьлча, шу къийкхина ма вуй. Нет, вац, он просто он салам, цун корень ца, не, хаьа, хьуна ца хаьа молитва. Аллах благословляет, беркат олуш ву кху типа иштта. О, беркат хуьлда хьуна, Мухьаммад, иштта благословлять деш, юсаллуна ду-кх эц маьӀнехь ду-кх эц, типа, ламаз деш вац иза Мухьаммадан. Молиться деш вац и Мухьаммадан. Иштта, типа, иза дош салам кхечу аяташкахьа намаз аьлла перевод йина, а хӀоккхахьа благословляет дина, иштта маьӀна ду цуьнан баха, дика ду вай баха. Благословляет. Аллах вахьена Мухьаммадан салаваташ дохуш хуьлу, иштта кхин цхьа разница яц, ламазаш Аллахо Мухьаммадан дичи, вахьена цунна салаваташ дохуш Аллах Ӏийчи. Какая разница? Маликаша Аллахьа, хьайн Делахь, хьан микрофон дӀахьо вистхуьлуш волчу хенахь, хьо муха ву? И маликаша, и Аллахьа охьахиъна, цунна салаваташ дохуш Ӏаш ду. Благословляют. Иштта хилча, иштта хилча, цхьа а башхалла яц иза. Благословение, молитва ю, хьуна ца хаьа. ГӀаьскхи, благословение бохуш долу гӀаьскхи дош, это тоже такая же молитва. Ала мега, антитар, хьажа, Къуръан чохь аят, хьайн Къуръан хаа бахьа хьуна, хууш хир ду-кх и аят: «Инна Аллаха ва малаикатаху юсаллуна Ӏалан наби», аьлла. Баккъалла Аллахьа, цуьнан малаикаша юсаллуна боху. Салават. И дуьйцуш вац хьуна, и дуьйцуш ма ву хьуна. Да, дуьйцуш, согласен. Но кхуза маьӀна хӀун ду? Юсаллуна, цунна и корневой маьӀна связь боху ду иштта. У Аллаха связь с пророком, и у ангелов связь с пророком. И пусть у вас, у верующих, тоже будет связь с пророком. А эта связь, она выражается по-разному, боху, у каждого. Номер ю ахь цунна, брат. Сурат Али Имран чохь суна номер дага ца догӀу, начале шолгӀа, третий страница. Не, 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 цун телефон номер боху, связь лаца цунца. Ай, богохульство ца деш ву хьо юха. Со, кстати, связь лаца деза цунца? Свободен. В смысле, свободен, свободен, в смысле богохульство? А хӀун связь лаца боху соьга цунца тӀаккха? Хьажа, ахь боху, шадерг хьакхоьллина ву Дала вуй? Не, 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 свободен, свободен. Соьга Аллахо связь ю цунца латтош. Соьга связь латта. Ас хӀун связь латта езаш ю цунца? Алла, хьай, ахь бари мичара ду яра шадерг кхоьллина долу хӀума ахь боху, кхоьллинчу кхоьллина боху, ахь боху, ас боху, ахь хӀун олу, ас боху, ца боху, свободе, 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 ас боху, ца боху ас. Мухьаммадица связь латта еза. Муха латта еза ас цунца связь? ДоӀа деш цунна. Я Аллахь, А цунна цунца жоп луш ца хилча, связь муха хуьлу иза? Муха хуьлу, связь боху, взаимный хӀума дуй ца хаьа? А Аллахье доӀа дича, пайхамар, алейхиссалату вассалам, вала, я милла вала, а даглаьцча. А? Связи значок хини он, принимать, отдавать, отдача, принятие, шиъ хуьлу цуьнан значок. Связь и ю. Односторонний, просто цхьа мохь беттар, хьуна юкъе вон цунах. Связь ма ца ву. Связь муха лаца иза? Ну, шун яц, связь хӀун аьлча, шу пайхамаран тӀаьхьа доьзна ма дац шу, а бусалба саг тӀаьхьа ваьлла, шу масала, со иза, бу пайхамара хьан пайда ма бу. Со масала хӀинца Ӏама лууш ву, бусалба хила лууш ву, со масала хӀинца суна связь лаца еза баха ахь. Эца аято боху, связь боху ду баха ахь. Салаваташ дохуш боху дац, иза ламаз до боху дац, и шиъ маьӀна дац, Къуръан чохь долу кхечу меттехь, и дош долчохь. Цхьана ламаз, намаз аьлла перевод дина, вукхана кхин доӀа аьлла дина баха, молитва аьлла. ХӀинца хӀокхахь связь аьлла ду баха. ХӀинца со хьоьга хаттар ду, со Ӏама лууш ву. Мухьаммадица связь муха лаца еза сан? Муха хуьлу? Аллахь, ой, собадел, собадел, кстати, важный момент ю. Оцу аятехь хиларе терра, цундела Аллахьой маликаший санна связь лаца езаш ма вай со цаьрца. Цара лаьцна кху связь ю цуьнца, сан цара санна цуьнца лаца езаш кху связь ю. Хьажа, Ӏелим нах тафсир чохь, моттан чохь, Ӏарбо моттан чохь билгалдоккхуш долу маьӀнашкахьа, Аллахьигара салават боху, Аллахьера беркат, благословение. А беркати маьӀна хӀун ду? Аз-зиядату ва нуму. Хьажа, хӀинца, хӀинца, секунд, хьажа, хӀинца, хӀинца минот хьалха, хӀинца минот хьалха. Авала хьо просто хьай троллить веш вац. Хаттар дой, жоп ла ца духу. Свободи, свободи. ХӀума латахь вац. Хьай контент пилить, хьай кхаьн ладухи, кхаьн ладухи, хьо просто Ӏадвийр ву хьайх. Хьо мел Ӏовдал вац. Мудер, потому что шайга обрезать, хьай вероломно, хьай нохчалла дуьйцуш волу хӀума вероломно хӀума дийр ма дуй ахь тхан. Давай иши. Хьажа, свободи, цхьа ма, свободи, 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 свободи. Свободи, цхьа секунда. ХӀинца минот хьалха боху ахь, хьо муха стаг ву вообще тӀехь хӀуш? Минот хьалха боху ахь, связь бохург ду и. ХӀа, ду, дика ду, хьаваьлла тӀаккха. Связь бохург далахь, сан связь муха лаца еза, объяснить бе аьлча, ахь хӀун боху, хьажа, хьай просто жоп бе ладогӀа. Ӏелам наха тафсир дина, берекат бохург ду боху и. Вай хӀинца минот хьалха связь бохург ма дара и. ХӀинца хӀун бохург ду и? ХӀан, дика ду хӀинца. Ахь бохург ма гитонас. Ахь бохург ма гитонас хӀинца. Шуна хӀинца боху ду, иза хьадийца. Хьажа, тафсир чохь Ӏелим нах. Хьажа, антитер. Шадерг хьакхаваьлла. ХӀун боху ду, ала, юсаллуна Ӏала наби, хӀунда аьлча Аллаху малаикату юсаллуна Ӏала наби, о, я айюхал, хӀунда аьлча юъминуна, вы тоже юсаллуна наби. И хӀун бохург ду и хӀинца, ала, хӀун боху хӀинца? И хӀун боху, хӀун деш ву Аллахьий, маликаший, хӀун юсаллуна деш ду оцу Мухьаммада? Хьажа, и шадерг хьакхаваьллинарг вуй, ахь Дела олий цунех? Юха са коча ма воху хьо, накъост, хьо ма лар тӀе а вац. Ахь хотта ма боху соьга, хотта как, хӀун боху? Юсаллуна боху, хӀун ду бах, юсаллуна боху, хӀун ду? Юсаллуна боху, хӀун ду? Юсаллуна боху, хӀун ду? Ахь кхоьллинчунехь хӀун олу ала? Аллаху, Аллаху ва малаиката юсаллуна Ӏала наби. Юсаллуна боху, хӀун ду? Шадерг хьакхаваьллинарг вуй, шадерг хьакхаваьллинарг вуй. Юсаллуна боху, хӀун ду? Шадерг хьакхаваьллинарг вуй, ахь цуьнга я Дела аьлла, ахь кхайкхам бича, и ду-кх юсаллуна боху хьоьгара да. Ткъа оцу Дело хьуна беркат бича, цуьнгара да ду юсаллуна хьуна. Кхетий хьо? ХӀун дуьйцу ву? ХӀокху вайшимма дуьйцуш долу аятехь со хьоьга юсаллуна хӀун боху ду бохуш ву со хьоьга, со хьоьга абстрактный цхьа понятиш ма йийца, хӀокху аятехь баха: Аллаху ва малаиката юсаллуна Ӏала наби. Аллахьий, цуьнан маликаший Мухьаммадан, наби хӀу иза, Мухьаммадан, юсаллуна деш ду баха. Аша, я иман диллинарш, оцу Мухьаммадан иштта юсаллуна дойла баха. Оцу аятехь юсаллуна боху хӀун ду ала? Оцу Мухьаммад, оцу Аллахьсий, маликашсий, асий, оцу Мухьаммадан дан дезаш долу юсаллуна оцу аятехь бохучун кхо маьӀна ду элира оцу юсаллуна бохучун. Оцу шиъ аьлла вай, и кхин кхозлагӀнарг хӀун ду оцу аятехь дерг, хӀун ду именно? Оцу аятехь ахь цунна луш долу маьӀна хӀун маьӀна ду? Ас бохург Ӏелим наха юсаллуна кхоан гергахь хьахдина ду. Аллахьий гергахь хьахдина. Оцу аятехь дерг хӀун ду? Оцу аятехь дерг дуьйцуш ву со хьоьга. Оцу аятехь дуьйцуш ву со. Кхоъ ду оцу аятехь. Кхоъ. Аллахьий, малаикаший иман диллина нехан гергахь хьахдина ду дош, юсаллуна бохуш долу дош дуй. Аллахьий гергахь беркат маьӀна ду боху цара. Малаикаш гергахь доӀа маьӀна боху. Мичахь боху и хӀинца ахь локхуш, ахь хӀинца боху, мичахь бохуш? Локхуш хьо ву, гӀиллакх доцуш, къамел хир деш хьо ву. Дош ца лелаш хӀинца ахь боху, мичахь ду, а? Хьо гӀиллакх доцуш саг ву, антитер. Осал ца волуш ахь боху, мичахь ду, ала? Осал ваьлларг хьо ву. Дика ду, осал ца волуш ахь боху, мичахь ду, ала? Ас дика ду олу хьуна, собар де тӀаккха. Ас прямо вычитать до хьуна лаьа иштта. Айш кхайкхош долу хӀуманехьа ларам ма тийша ма дац шу, гӀиллакхашехь тийша ма дац шу. Дела, цхьа ябедни чит ца деш, цхьа къанел жирочо санна, мичара бохуш вала, я? Скулит ма де, Дела. Скулит деш ву хьо. Рационально къамел дан, выпадиши, Рационально иза, нагӀас тхо тхьавен ба, зуда, мара бо, зуда дӀанисбан, давай, марша ала, хьоьца къамел дар, хьоьца къамел дар, хьуна уже одолжение ма ю хьоьца къамел дар. Хьоьца цхьа матта ца йийцан, хьоьца цхьа хӀума ца йийцан, хьоьца адамийн матта къамел дина. Хьавен, хьавен, хӀума. Ба. Ба боху ду. Дела, дукха ца, суна ца. Оцу бетан дола ца долуш, беш. Хьавен, хӀума метта, мара бо зударий, нормально. Мила оправдывать деш, аш во. Хьо хӀу гӀиллакх дуьйцу? Оправдывать деш вац. Со шуьга боху, шу из контекста вырывать деш, эга дац, а хӀумаш дуьйцуш ду шу боху. Шин сахьтехь вахана, укха далилаш дало витта-кх хьо, хьай ма хуьлу, уж яц, зайл тӀе кхоьссина. Дика ду, ас уж дер ю хьо. И кӀелхьара даккха, иштта мегаш ма ду, микрофон, голос хьайла яьккхина, уж дер ю хьо. Хьажа? Хьагучу волуш. ДӀавала, хеза хьуна, дуккха къамел дина хьоьца. Олуш дерг дац. Юсаллуна хӀун ду хьаолу ахь, цхьа баракат ду аьлла, иштта маракат ду аьлла, бохуш, тоьнаш дуьйцуш, дукха лайна хьо. Хьоьга хӀума ца ала гӀерташ, хьоьга хӀума бохуш а вац, хьоьца гӀиллакхах а ца ваьлла, хьоьга хӀума ца аьлла, ахь бохуш дерг мичахь ду хьаала боху хьоьга, цхьа совнах долу хӀумаш ца леладеш. Цхьа шу иштта дуй, шу хӀара дуй, я цхьа кхоьруш дерг соответствовать тхьана ца елла, и дена ю-ю дуьйцу, ю-ю дуьйцу, жаловаться деш цхьа. Цхьа нормально отношение хилча, ларам хилча, оццул хьа а веана, и осал хӀумаш оправдывать деш, волуш хьоьга къамел деш ма дуй тхо, хьоьга дог лаздер. ТӀаккха цхьа жимма дуьхьал ларам хилахь, и цо хьоьга дӀаволалуш аьлла дагадогӀу хьуна, хьоьга кху чохь къамел дойтур дац хьуна. Ахь дуьйцуш долу хӀуманна, бусалба динехь хӀара а ду, чӀогӀа дика а ду, чӀогӀа хаза а ду, бохуш хьо дӀавоьдуш хуьлий? Ас хьоьга кху чохь къамел дойтур дац хьуна. Ас сан ца вина, муьлхачу хьадисехь дуй, муьлхачу аятехь хир дуй аьлла хьайга дагадогӀу хьуна? Даг ца дагӀахь ладугӀур ду ахь кхана. Вайга и аьлла хьо предупредить вина йиш яхьний, цкъа, шозза, кхузза, хӀан, суна аят примерно эр ду, суна хӀара эр ду, важа эр ду, бохуш, цхьа а хӀума олуш доцуш, хьан вохуш ву хьо, кхетий? Хьоьга цундела ас хьоьга къамел дойтур дац аьлла дера бохуш ду ас хьоьга, хӀинца хьуна дагадоуьйтуш. Сан ца саций, мича меттехь боху аьлла и. Ткъа хьуна хьайга аьлларг, хьо предупредить динарг хьуна дицделла. Хьо эмоцеш тӀе волуш ву. Шайн кхин ала хӀума ца хилча, они агрессию, хьал чисто они мне еговистов напоминают. Валлахи, мел чӀогӀа тар бу-кх уьш боху. Мичахь ду иза? Уьш мел чӀогӀа. Юсаллуна бохуш дерг дац. Еговистов дулийта болу, уьш чу кхийсаболий, агрессия, всё у них начинается. Колодец рай, свободнее, цхьалатина, мичахь ду, алите вай цунна. Юсаллуна боху, хӀун ду, цхьа тафсир дала дай тхуна, цхьа дала дехьа тхуна, и хӀун боху ду хӀинца. ХӀун дан дезаш ву со цунна, муха юсаллуна дан деза ас Мухьаммадан оцу аятехь? Набан ца кхетта, Абу Муавия. Алло, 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 алло. Алло, алло. Ухруж, ухруж. Хеш вац хьуна. Маршалла ду массаьрга. Марш войла, Клавиш. Здорово, чувак. Ас хьайга сообщение яхьийча, суна дуьхьал вист ца волуш, ма чӀогӀа кураваьлла хьо. Поднять ца дина моьтту суна, да? ХӀинца хези? А, хезо, хезо. Суна яздин гам ца гиндела. Хьай, БагӀави чохьа, тафсир чохь боху: «إن الله وملائكته يصلون على النبي». أراد إن الله يرحم النبي. АллахӀа къинхетам бо наби пайхамаран. АллахӀа يصلون маьӀна хӀун ду? АллахӀа къинхетам бо. والملائكة يدعون له. Ва малаикаша доӀа до боху цунна. أيضا Къуръан чохь яздина дуй? Къуръан чохь яздина дуй? Къуръан тафсир. Ду, ду, ду. وأيضا يصلون معهم يتبركون. Къуръан чохь яздина дуй? Хьажа, ас аьлла дага связь. Хьан пайхамар Куртуби вуй, Абу Мухьаммад? Хьан пайхамар Куртуби вуй? Ца хаьара хьуна, кстати. Хьажа, мило антитер. Давай, хьажа, сан мнение кхин а хилча, хьан мнение кхин а хилча, просто хьайн мнение дац, цхьа эмоциональный выпадаш ца еш, ахь олу, аса олу, иштта просто мнение олуш, цхьа дикон, цхьа нийсон тӀекхиа гӀерташ ма дуй, хьо а ву хьайн нийсо кховдош, хьайна хеташ йолу нийсо кховдош ву, со а сайна хеташ йолу нийсо кховдош ма вуй вайши вовшан. А вайши, масалан, со отдельно соьца согласиться деш царний со Ӏича, хьо хьайца согласиться деш царний хилча, цунехь эхо, камера хуьлу, только хьайн дезарг бен ца хезча хьуна, понимаешь? Хьо хьайн накъосташца кху чохь, кхечун точка зрения хьуна хезаш ца хилча, ты можешь, шеко яц, оцу тӀехь хьо нийса ву, цхьа шеко яц. Ты можешь упустить какую-то вещь. Ӏарбо маттахь олуш цхьа хӀума ду. أدركت شيئا وفاتتك الأشياء олуш цхьа хӀума ду-кх, цхьа хӀуманна тӀекхуьучигахьа массо хӀуманна тӀе ца кхуьуш нисло олу. Цхьа хӀуманна тӀаьхьакхиъна, бывают вещи, которые ты не уловил, не узнал о них. Я тоже от вас что-то узнаю, вы от меня что-то можете узнать. Например, хьо алвара, ярочи нохчи ахь боху, хӀинца и гӀиллакхаш бара. Со Ӏарбо махкахь, Ӏарбо нах юкъахь дуккха Ӏийна ву хьуна, суна сайн бӀаьргашна хьагина ду и, Ӏарбо махкашкахьа и гӀиллакх жайнаш чуьра Ӏамадеш долу вай цӀахьа из поколения в поколение вайна хьакхийдош, ахьа ма-аллара, воккхачун хьалха хьалха. Ва, Дела, оцунах лаьцна цхьа хӀума алийта, чӀогӀа дика затронуть йира хьайн тема. Хьажалахь, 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 собар делахь, Хаймас. Собар де, дах ца до, дах ца до, дах ца до, дах ца до. Собар де, собар де. ХӀара прохождение, там, вторую часть, целое приключение хир ю, собар де. Цхьа примераш ма яле, дӀавала. Хир яц, хир яц. Йоц фраза бен яц, дӀаялийта, Делла. Собар де, арбоши гӀиллакхаш догӀу меттехь дуьйцуш, церан хала болу хаза кӀентий, ша долу хӀумаш вай шорта хӀума ду дийца ю эфирехь. Арбоши гӀиллакх и да. Как раз целый тема. Цунах лаьцна ца волу. Вайх лаьцна цхьа йоцу фраза яра. Бакъдерг даре, брат, ца ваша, хьо цигахь лелаш хан, халат йолла леларе хьо, бакъдерг ала, царна юкъахь лелаш хан. Еха коч голаш тӀе ваьхьа коч лелира. Да, да, да. Машалла, машалла. Европехь, Европехь муха лело? Европехь Абу Мухьаммад. Европейский духар. Абу Мухьаммад. Кстати, хьан даш юкъе Абу Мухьаммад. Абу Мухьаммад. Абу Мухьаммад. Сабади, ваша, сабади ла. И пайхамари Ӏамадина, дин чуьра Ӏамадина хӀума ду хьуна, либасу шухра бохуш. Либасу шухра боху хӀун ду? Хьо цхьана къоман юкъе вахана, хьо цхьана къоман юкъе Ӏаш хилча, церан духарехь хьо лелара, аса хьикматехь ду боху, хьайн цхьа белая ворона санна выделяться деш. Например, дӀавала, дӀавала, цара тарлуш верг, цара ва цара хӀун яхь динарг мехк леладо аша, мехк дӀадохкийла. Ва цара хӀара до аша и дойла, ва кафирш и до аша иштта дойла, ва кафирш хӀун яхь динарг Ӏаьржинарг хьокху, аша Ӏаьржинарг доцург ша долу хӀуной хьокхийла маьждиг бо. ДӀавала, короче, тема, хьуна бусалба дин вообще. Абу Мухьаммад. Второй, второй, евронохчо, собади сацде, дӀаязде вай, сацде. Йо йири вай, да, ва на днях дистхуш айду. Цхьа фраза алита, ва, цхьа фраза алита. Да, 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 цхьа фраза алита. Доьрзур ду хьуна, кхидӀа вообще къамел дийр дац хьуна, цхьа фраза алита, дӀадоьрзур ду хьуна. Соьга алитлахь цхьа. Вай нохчи гӀиллакх сохранять деш дерг религи елахь, хӀинццалц вай и религи хилла ца хилча, хӀинца бен вайн лартӀахь цӀена йолу религи хьакхаьчча ца хилча, цо вай нохчи гӀиллакх сохранить муха дина, мичахь дина, ца дина, ва ца дина, ма дийца. Всё, со ваьлла шун баркалла. Айхьа хаттар дина, айхьа жоп деларе. Антитеррор, со тӀаьхьара хӀун ала волу хан, и шадерг хьакхоьллина волу и Дела вуй, цунах тешахь, ас кхин хьоьга хӀумма ца боху, хьайна Аллахьа ма ала, цунах тешахь. Сан чехка чу вала. Абу Мухьаммад. Сан чехка чу вала, ас гал чу вала. Евронохчо тысячу раз аьлла къа. Собар де, ма тамашийна такого. Абу Мухьаммад, вай кхетта оцунах, Дела вай юха тӀаккха элар, кхоьллинчуьнга ца кхоьллина, кхоьллинарг цхьаъ вала, итт вала, уьш маситта вала, вай цаьрга цхьа претензи яц, кхоьллинчо кхоьллина, вайна ца хӀуъу вай ца хаьа боху. Просто бусалбанийн проблема хӀун ю, шайна ца хӀуъу ца хуу, ца хаьа ца олуш, о, зудчун хӀара дан мегий, зудчун важа дан мегий, тӀадам охьабаьлча хӀара дан дезий, воздух даьлча хӀара дан дезий, хаттар даьлча и дан дезий бохуш. Суна ца хаьа, хьайн луъург де ца олуш, и ца хаьа ца алар, ца ала далар дац, шадерг хууш хила лаар, и проблема ю бусалбанийн, цундела иштта ярташ даьлла, хӀун ду ца хуу хилла оцу бусалба динах. Вай къам а иштта цунах дӀа а кхетта, тахана Ӏойхаза даьлла, йоккха проблема ю цигахь, иза паргӀатехь дуьйцуш Ӏийр ду вай, юха эфирш а ю, анонсийр ю вай, вай дуьйцур ду, тахана дукха дийцина часами уже, дика аргументаш ялийна хьуна, хьайна далинчунах аса масал оьцуш ойла еш, юхахула, ткъа мел моральный аспект яра вай тахана хьаэцарг. Следующий часть логический йийр ю вай хьуна, логика, царна цхьа критика, нарратив шу къийсарахь, Хьо бусалба саг ву, тебе вообще, ты должен был молчать вообще про критическое мышление, потому что тебе вообще запрещено пользоваться своими мозгами. Ты раб, ты Абдул, раб Аллаха. Аллах тебе говорит. Цундела боху аш. Суна дика довзу ас, цундела боху, дика довзар и тера. Второй суран чохь, Бакъарат чохь дӀадолуш ша бохуш ду хьоьга, цхьа шена чохь шеко йоцуш, тептар ду хьуна хӀара. Шеко шайтӀанера ю хьуна. Шеко, хӀара тептар хьан Делера ду хьуна, цундела шеко йолчара ма хилахь. Шеко яцахь, адама лай хуьлуш ду. Шеко яцахь, адама. Ца боху Къуръан чохь, дуккха меттигашкахь. Дела собар де, часами ладегӀа, и хуй я. Сбить ви ас хьоьга мысли. В общем, сомнение хуьлуш яцахь, хьуна любой гӀуртахь а веана, саго тӀехволуш олу хьоьга, ас иццахь китт ма лаьцна, Ӏаьржа Ӏам чохь болуш аьлла, хьан критический мышление яций, хьуна и бакъ ду. Критический мышление бохург ду, и шина декъе а волий, за и против суд йо бохург ду и хьан коьрто, хьан хьекъал, суд ю-кх хьан, кхетий, хьан коьрто еш, бакъ-харц къовса-кх, ши агӀо декъа а доькъий, ахь адвокат хуьлу хьох, прокурор хуьлу хьох, дуста а дустий, бакъ-харц хоржу-кх бакъдерг. Иштта жи, хьан коьрта. Суна хӀу хета хьан антитер. Цхьа дуккха шаршка хьалха, цхьа священник царна къамел хиллера сан. Цо и бах соьга, ша Къуръан дешша полностью, шена цигахь нийсо, бакъо шена кара ца йира боху Къуръан чохь. ЧӀогӀа цецваьллера со, субхьаналлахӀ, баккъал дешдийша цо и шадерг Къуръан. И муха хилла те, и иштта цхьа Къуръанехь цхьа асар ца хилла теша цунна аьлла, иштта цхьа ойла еш, чу ваха со, и Къуръан хьаэцна. Просто так, рандомно ас хьадиллина, и прямо на страницу я попал, и цецваьллера со иштта прямо оцу, цу тӀе цхьа сайн жоп санна нисделира. Оцу страница чохь хӀун дара, оцу Али Имран первый патар чохь ду-кх и дазина. Шо Аллахьо доссийна аят чохь ясный довоч ду, и неясный довоч ду. И дегнаш чохьа цхьа жимма шекон ши цхьа галдаьлларг дегнаш чохь кхолладелла нехан, они оцу шеконашкахь и интернет чохь. ХӀун хета хьан, антитер? Собар дайша, собар дайша, цхьа секунда. Собар де, ясно цхьа секунда. Къуръан чохь долу, ясно. Собар де. Дита-дитан, шу цхьа сомнительный хӀуманаш тӀаьхьа а лелаш санна хета суна шу. Алло, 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 хезий со? Цхьа секунда собар де, хьалдаца. Аят нийса дуьйцуш вац со, ясный довоч ду, неясный довоч ду аьлла дац цигахь. Третий суран чуьра, Ӏимран суран чуьра, седьмой аят дуьйцуш ву. Окху даийтина долу хӀокху тептар чохь, шина дегӀе, мы ниспослали Писание, в котором есть ясные аяты, ещё мать Писания, Уммуль Китаб, мать Писания. Ай, собар де, дуьйцуш со. Ясные. هو الذي أنزل عليكم آيات فيه، الكتاب فيه آيات محكمات هن أم الكتاب. Алло, алло, алло. وأخر متشابهات. Алло, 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 алло. Дог цхьа доӀанаш деш, цхьа суфиш, сон шок еш, шо гине он цхьа видео. Шок еш. Цхьа секунда, собар де. Шок еш. Хьалдаца, цхьа секунда, собар де. В общем, иштта ду, аят ду цигахь, довоч ца бах цигахь, аят нийса дуьйцуш вац, хьо бусалба стаг ма ву, аят нийса дийцахь Аллахьи. Мичахь нийса дуьйцу? ЛадугӀур ду а запись. В общем, аят ша ясный ду бах, неясный ду бах, туда-сюда аьлла. Мать Писания ду бах, в общем. Неясный аят ша дахкийтина Аллахьо. Юха ойла шу бах Аллахьо. Мы ниспослали Писание, в котором есть ясные аяты, составляющие мать Писания. А также, бах, есть другие иносказательные аяты, требующие толкования. Но толкование этого не знает никто, кроме Аллаха. А обладающие основательными знаниями говорят, всё это от Аллаха, мы в это уверовали, в общем. Представляете, Аллах ниспослал аяты, шифр людям, аяты людям, шифр которых знает только он сам. И блиц вопрос, ты представляешь, ты представляешь, я посылаю тебе письмо, Абу Мухаммад, шифр которого знаю только я. А почему? Вопрос, почему? Ответ есть у тебя? Знаешь почему? Подожди, чтобы это было ловушка для таких людей, как вы. Подожди на секунду. Подожди на секунду. Хьай, бусалба яхь гайта, таких, как вы, не вы, бохуш ву. В общем, помимо этого, и цхьа историш яц, хьо вообще, хьо цхьа, там уже кхуза-деза, да, санна, албанец вуй, со хӀун яа динарг бурак тӀехь, МиӀраж ван ери, со хӀун яа динарг гӀенах суна иштта гӀенашкин, хьан вообще, хьан переживанеш, хьан доттагӀаш, уьш ву динехь далилаш ду уьш. Вообще, стенна дуьйцуш ду ахь уьш? Хьан переживанеш, ахь цхьа аят хьадиллинера, ахь да, хьуна вообще цхьа христианский просвещение олу церан, хӀун олу церан, причастие олу цунах, типа, дине вар муха ду дуьйцуш, вообще церан и обряд йовза хьуна. Каждый новообращённый христианин рассказывает, как он пришёл к Богу. И у них у всех такие чудеса, как у тебя, понимаешь? Они христиане. А ты то, что я нашёл те же аргументы, те же аргументы используешь, свободнее? Те же аргументы используешь против ислама. Мы опять же возвращаемся к моему любимому аргументу. Будучи мусульманином, Абу Мухаммад, ты можешь автоматически перекреститься. На этой прекрасной ноте мы на сегодня завершим нашу тему. Всем до свидания, доброго вечера. Извините, что за эмоции, за войны, за битвы, за всплески, интриги, шоу и так далее. На следующем эфире мы сегодня коснулись темы морального аспекта. На следующем эфире, в любом случае, если будет интересно, коснёмся просмотр, монетизация, сон дакъалахь, юха вогӀур ву со. Лур ю хьуна сто пудов. Сан канал чу вала, хӀор, дӀаелий, сан канал чу вала. Сан просмотраш тӀера монетизация вообще яц, во-первых, хӀунда аьлча ас Свобода шайн делаш свобода, вистхуьлуш вист. Вайтиш иштта, дукха нервах Ӏаш ву, корта дика бац. Сан монетизация яц, во-первых, потому что монетизация включить динехь, гӀаскхиша с лёгкостью могут Роскомнадзор отправить, чтоб этот канал на территории России заблокировали. То же самое моему каналу когда-то сделали, как только я включил монетизацию, когда-то чат-рулетки, аш цхьа канал дара сан, монетизацию включить ма йина. А хӀара канала я уже хӀара деш долуш хьан, лелош долуш хьан уже дуккха а дуьйцу хууш ду. И монетизация яхь Россия ахь канал болх беш дац, а вайна коьртаниг самый чӀогӀа информационный блокада йолу точка вай цӀахь ю, самый чӀогӀа закрытый. Цига вай цель ю, цундела вай монетизация включить еш яц. Хьайна вала ахь, хьайна интересно дала вогӀур ву, на следующей части мы коснёмся с точки зрения логики, почему единобожие, в чём разница между многобожием или единобожием, кто кого предал, кто кому в спину ударил, кто кровожадный, кто хитрый, кто лис, кто там и так далее, и тому подобное. Все точки над «и» расставим с точки зрения логики на следующем эфире. Всем до свидания. Дерец ву, сатуворна, канал дарна.